G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ piˇ laˇ ve, teˇ haˉ maˇ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ htuˇ kehˬ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ceˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'awꞈ zuh Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Christmas liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ g'a jawˬ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ, ce yuˬ tawˇ yuˬ g'a puiˉ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e le, henˇ g'a taˍ ve hk'e le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ liꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ ve hk'aw teˇ geh chiˇ aꞈ baw lawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ henˇ tuˬ ve liꞈ hkawˇ ehˉ lehˬ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'uˉ hk'aw lo cawˬ taˍ ve liꞈ mehˆ hpfuhˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ hkawˇ naˍ baꞈ ngaˇ teˇ pfuhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve Christmas awˬ yanˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve Christmas awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le nyi ma sha ha lehˬ piˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ba taˇ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ chi hk'aw teˇ g'aˇ le ha lehˬ piˇ. Yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ nyi ma awˬ suhˍ k'awꞈ paˇ leh ha lehˬ piˇ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ngaˬ chi htaˇ k'awꞈ g'a kuiˬ awˬ, oˇ te a ve teˇ maˬ hpehꞈ baˬ taˆ le. Ha lehˬ ve Christmas awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le nyi ma sha ha lehˬ piˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ba taˇ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. G'a la chehˇ le, g'a la chehˇ le, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'a le. Ngaˬ teˇ geh k'a nyi le, liꞈ hkawehˇ chi k'a sha ve yoˬ, g'a vaˇ sha ve le. Ha lehˬ ve Christmas, Christmas awˬ yanˇ teˇ pawˆ awˬ gaˬ laˇ-oˆ teˇ g'aˇ le le, nyi ma sha ha lehˬ piˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, htaiˍ hkawˇ paˍ jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ chi hk'aw teˇ g'aˇ le ha lehˬ piˇ. Yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ nyi ma awˬ suhˍ k'awꞈ paˇ leh ha lehˬ piˇ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, htaiˍ hkawˇ paˍ jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Vaˇ vaˇ teˇ pawˆ taˍ k'ai le. Ha lehˬ ve Christmas awˬ yanˇ teˇ pawˆ awˬ gaˬ laˇ-oˆ teˇ g'aˇ le le, nyi ma sha ha lehˬ piˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, htaiˍ hkawˇ paˍ jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, htaiˍ hkawˇ paˍ jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Kehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a nyi shaˍ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ hkeh ca taˍ loꞈ la chehˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui yaˇ le le hk'a dehꞈ g'a piˇ le. Ha lehˬ ve Christmas, ha lehˬ ve Christmas, awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˆ teˇ g'aˇ le le, nyi ma sha ha lehˬ piˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, htaiˍ hkawˇ paˍ jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ chi hk'aw teˇ g'aˇ le ha lehˬ piˇ. Yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ ngaˬ ma awˬ shiˍ k'awꞈ paˇ leh ha lehˬ piˇ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, htaiˍ hkawˇ paˍ jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˆ teˇ g'aˇ le le, nyi ma shaˉ ha lehˬ piˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, htaiˍ hkawˇ paˍ jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, htaiˍ hkawˇ paˍ jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ ngaˬ hui maˇ k'aoˍ le. Ngaˬ hui iˉ cheˇ cawˬ chehˇ teˇ g'aˇ le le, hk'a peu-eˬ teˇ geh k'awꞈ k'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ nawˬ hui ceh k'a nyi le. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ g'a pa taw leh ngaˬ hui tiˇ peuˬ-a ve naˍ baˆ awˇ leh naˍ baˆ hkawꞈ. Saˍ laꞈ Htuˇ miˬ. Saˍ laꞈ Htuˇ miˬ. Ngaˬ hui henˇ peuˬ taˍ ve teˇ pawˆ k'awꞈ ka nyi le. Naˍ baꞈ awˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a le, teˇ pawˆ naˍ baꞈ awˇ. Aˉ nyi htaˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ k'a le. Teˇ geh ha lehˬ piˇ-a. A poˍ leh ehˉ htaꞈ bvuhꞈ leh, Hkriꞈ paw laˇ ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw to to-a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn to to-a yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a. A poˍ leh ehˉ htaꞈ bvuhꞈ leh, Hkriꞈ paw laˇ ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw to to-a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn to to-a yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve luˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ venˇbaˆ awˬ hk'aw bon laˇ tuˬ Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. Nawˇ jaˇ sheˍ law le, teˇ g'aˇ le le cheuˬ jaˇ law. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a. A poˍ leh ehˉ htaꞈ bvuhꞈ leh, Hkriꞈ paw laˇ ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw to to-a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn to to-a yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve luˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ venˇbaˆ awˬ hk'aw bon laˇ tuˬ Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve luˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ venˇbaˆ awˬ hk'aw bon laˇ tuˬ Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. G'a jaˇ-oˬ law le. Teˇ pawˆ k'a shaˍ laˇ. K'a shaˍ laˇ. K'a shaˍ le. Shaˍ laˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'a shaˍ ce le. Awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ taˍ k'a le. A poˍ leh ehˉ htaꞈ bvuhꞈ leh, Hkriꞈ paw laˇ ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw to to-a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn to to-a yoˬ. Teˇ pawˆ. A poˍ leh ehˉ htaꞈ bvuhꞈ leh, Hkriꞈ paw laˇ ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw to to-a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn to tawˇ a yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ bon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ, venˇbaˆ awˬ hk'aw bon laˇ tuˬ Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. Solo. A poˍ leh htaꞈ veuꞈ leh Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn teˇ geh ha lehˬ ve hk'awꞈ to tawˇ a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'a shuˍ, shu htawˇ ha lehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn to tawˇ a yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ bon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ, venˇbaˆ awˬ hk'aw bon laˇ tuˬ Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le awˬ bon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ, venˇbaˆ awˬ hk'aw bon laˇ tuˬ Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˍ baꞈ hkawꞈ teˇ maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai le. Naˍ baꞈ hkawꞈ, G'aˇ va kuiˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve. A nyi shawˉ htaˇ henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve le. Naˍ baꞈ hkawꞈ teˇ pawˆ, G'aˇ va kuiˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ bawˬ dawˇ ha tuˬ pehꞈ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ va kuiˬ htawꞈ ca maˇ mawˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ sha k'aoˍ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ. Nawˬ geh cawˬ ve dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ hto piˇ yawˇ bon laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ haˉ bawˬ yawˇ hpehꞈ ve, nyi ma hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ bon g'aˇ va kuiˬ Yeˍsuˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ. Nawˬ geh cawˬ ve dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ hto piˇ yawˇ bon laˇ. pawˆ k'a shaˍ laˇ chi ve. K'a shaˍ laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a shaˍ teˇ shaˍ laˇ. Yaꞈ nyi co-e miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ bawˬ dawˇ ha tuˬ pehˬ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ bon g'a vaˇ kuiˬ htawˇ ca maˇ mawˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui awˬ bon maˇ sha taˍ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ bon g'a vaˇ kuiˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ. Nawˬ geh cawˬ ve dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ htaꞈ htoˇ piˇ yawˇ ponˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve Htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ bon g'a vaˇ kuiˬ haˉ hawˉ yawˇ hpehꞈ ve, nyi ma hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ viˉ kaˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ bon g'a vaˇ kuiˬ Yeˍsuˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ bon g'a vaˇ kuiˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ. Nawˬ geh cawˬ ve dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ htaꞈ htoˇ piˇ yawˇ ponˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve Htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ bon g'a vaˇ kuiˬ haˉ hawˉ yawˇ hpehꞈ ve, nyi ma hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ viˉ kaˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ bon g'a vaˇ kuiˬ Yeˍsuˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve Htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ bon g'a vaˇ kuiˬ haˉ hawˉ yawˇ hpehꞈ ve, nyi ma hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ viˉ kaˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ bon g'a vaˇ kuiˬ Yeˍsuˆ. Naˍ baˆ ngaˇ yaꞈ shu htaˇ henˇ ve teˇ maˬ le, ha lehˬ ve Christmas awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a teˇ pawˆ k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yoˬ le. Chi teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ k'aˉ k'o, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ pa taw jehˇ taˍ tuˬ yoˬ le. Ha lehˬ ve Christmas awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˆ teˇ g'aˇ le le, nyi ma sha ha lehˬ piˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ ha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ chi hk'aw teˇ g'aˇ le ha lehˬ piˇ. Yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ ba leh ha lehˬ piˇ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, Htaiˍ hkawˇ paˍ jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le nyi ma sha ha lehˬ piˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, Htaiˍ hkawˇ paˍ jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ. Ha lehˬ ve Christmas, dawˇ sha ve Christmas, Htaiˍ hkawˇ paˍ jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. K'oˆ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le. Awˬ bon hkawˇ ciˇ yaw laˇ gaˇ leh le. Aˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo hpu tanˇ taˇ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu piˍ e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ teˇ shehˉ taˇ laˇ ve le. Peuˬ k'o ngaˬ hui saˍ laꞈ ma Esther teˇ awˬ e kaꞈ teˇ shehˉ taˇ laˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˇ hinˉ ceh hpu taˇ lawˬ yuˬ kaꞈ teˇ meunˍ kaˇ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a kaˇ taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ keu laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ taˇ kaˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ gaˇ ve le. A ciˍ maˇ peuˬ k'o chi hk'e le keu laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ca keu la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Paˍ vaiˇ Liꞈ hpu co yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu iˉ k'ai peuˬ ve, heˆ awˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve shaˍ ma lonˉ shaˍ lonˉ shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ hk'aˬ nehˬ chi nehˬ ve htaꞈ chi hk'e k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 2025 hk'awꞈ December pa gaˬ k'o, 75 hk'awꞈ biˇ ve cawˇ yehˬ lonˉ bon chiˇ mvuh pawehˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cuˇ kaˬ lo kaꞈ k'awꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ neˉ hk'awꞈ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ dawˇ law ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw piˍ awˬ moˍ kanˉ te k'ai tuˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ nehˬ le le chaw piˍ hpu tanˇ g'awˆ laˬ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, aˬ miˍ teˇ hkui ngaˬ hui hk'aˬ nehˬ chi nehˬ ve Paˍ vaiˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo LTH, CTH, BMA, MA leh ngaˬ hui M.Div hk'a gaˬ heˆ awˬ k'ai peuˬ ve teˇ hpaˍ chaw piˍ hpu tanˇ keu tuˬ cawˬ ve pa taw, chi hk'e k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ nehˬ le le a shu yawˇ ve taˍ awˬ hkanˍ geh ca keu piˇ a tuˬ kaꞈ chi hk'e k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ve a nyi hk'awꞈ, 24 hk'awꞈ tanˬ leh teˇ g'aˇ ve 15000 g'awˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, haꞈ shaˉ leh ngaˬ hui chaw piˍ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve aꞈ, peuˬ laˬ htaˇ teˇ shehˉ ga piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hk'awꞈ htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve chaw piˍ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ca cawˬ la puiˉ k'o, ngaˬ hui chaw piˍ awˬ moˍ ve hpu tanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve shehˆ shehˉ ga piˇ daꞈ k'ai tuˬ chi hk'e gu taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lo k'o, cawˇ yehˬ lonˉ loˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw piˍ awˬ moˍ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga daꞈ k'ai tuˬ chi hk'e gu chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, suhˍ chi ngaˇ hk'awꞈ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw, chaw piˍ awˬ moˍ kaꞈ kanˉ te cawˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi 10 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 1 naˍ riˍ hkawehˇ awˬ kaˬ lo chaw piˍ ve committee hpawnˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn, committee teˇ hpaˍ chi hk'e awˬ lawn k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ngaˬ hui Shaˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ paˇ oˇ kaˬ htaˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Shaˍ laꞈ Laˇ ve oˇ kaˬ htaˇ lonˉ nyiˇ, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ awˬ to, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Shaˍ ma Small le, ngaˬ hui meuˇ peˇ oˬ ve a tuˇ mvuhˇ nyiˇ, Shaˍ laꞈ Mawˇ laˇ KAB nehˬ taˍ awˬ hkanˍ, Shaˍ laꞈ Daˍviˆ Tachileˆ nehˬ taˍ awˬ hkanˍ, Shaˍ laꞈ Saˍ te, Shaˍ lonˉ Saˍ te, meuˇ shaꞈ nehˬ taˍ awˬ hkanˍ, Shaˍ lonˉ Saˍsonˍ, meuˇ peˇ nehˬ taˍ awˬ hkanˍ, Shaˍ laꞈ Henderson, meuˇ tuˉ nehˬ taˍ awˬ hkanˍ, Shaˍ laꞈ Liˇ Shiˉ Bon, meuˇ hpyaꞈ nehˬ taˍ awˬ hkanˍ, Shaˍ laꞈ Shawˉluꞈ Vanˍ Ceˇ nehˬ taˍ awˬ hkanˍ. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ tiˉ k'o chaw maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, piˇ cawˇ awˬ hk'aw lo Shaˍ Daˍviˆ laˬ nyi naˍ tiˉ maˇ shiˍ le. Shaˍ Daniel ngaˬ hui hpu caˇ laˇ chaˍ paˍ, Shaˍ laꞈ ma Tiˍ Daˍ Hkaiˍ hpu caˇ laˇ chaˍ paˍ nyiˇ, Shaˍ laꞈ ma Ruˇ htaˆ meuˇ pawꞈ nehˬ taˍ awˬ hkanˍ chi teˇ hpaˍ, aˬ meuˍ teˇ hkui k'o ngaˬ hui Shaˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw, 10 naˍ riˍ hkawehˇ leh 1 naˍ riˍ hkawehˇ awˬ kaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw piˍ awˬ moˍ awˬ liˇ te ve awˬ moˍ awˬ hk'aw loꞈ e taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ k'aw lo teˇ pawˆ tiˉ mawˬ daꞈ tuˬ chi hk'e k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. ATS ve caˇ oˇ lonˉ le, ATS ve caˇ oˇ lonˉ nyiˇ, ATS ve Academy Day, Shaˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ paˇ ngaˬ awˬ to, Shaˍ lonˉ Caˬ Shawˉ meuˇ hkaꞈ ve, meuˇ shaꞈ ve awˬ pa lonˉ, Shaˍ lonˉ Laˇ ve, Shaˍ laꞈ lonˉ Henry meuˇ peˇ ve, Shaˍ laꞈ Muˇ Diˍ meuˇ hpyaꞈ nehˬ ve kanˉ vawˆ paˍ, Shaˍ laꞈ Caˬ Htiˇ Bon meuˇ tuˉ nehˬ ve kanˉ vawˆ paˍ, Shaˍ laꞈ ma Laˇ leˇ meuˇ pawꞈ nehˬ, Shaˍ lonˉ Yaˍkoˆ htawˇ vaˬ ceˇ nehˬ, Shaˍ laꞈ Eˇlaˍzaˍ KAB ve kanˉ vawˆ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ mvuhˇ teˇ hkui hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw laˬ laˇ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw awˬ lawn k'awꞈ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. 36 hkawꞈ pawˆ LBC hk'awꞈ zuhˆ Liꞈ hpu henˇ ve ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ pawˆ lo ngaˬ hui bon lawˬ uˉ k'oˍ peu ve leh, Liꞈ hpu na nyi yaw hk'awꞈ ve henˇ ve htaꞈ g'a te pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui LBC ve tawˇ tcuhˆ mawˇ htoꞈ shehˆ pawˆ g'aw leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a geh teˇ geh tuˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ, nawˬ ve hk'aw lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ shu ngaˬ htaꞈ te a laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hpehˇ hk'a peu ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ piˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw shehˍ hpaˇ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la sheˍ. Hpu taˇ awˬ pon Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw shaˍ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 5, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 5, hpu htaꞈ sheˉ leh ve teˇ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ hui hk'a cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hpaˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ baˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hpu taˇ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tsuhˇ aꞈ piˇ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi shaˉ laˇ chehˇ mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ 30 hkawꞈ pawˆ biˇ ve hk'awꞈ zuhˇ chaw moˍ lo Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, shehˆ nyi mvuhˇ shawˉ hk'a gaˬ g'a te pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui Liꞈ hpu henˇ jawˬ ve g'a te laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to k'awˇ leh laˬ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ Awˬ pa G'uiˬsha geh teˇ geh hpu taˆ geh teˇ geh tanˇ tuˬ awˬ pon gu heh taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpu taˆ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ yuˬ leh yehˇ laˇ tuˬ, yehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, taˇ paˍ luˬ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ pehnˇ biˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a ve, taˇ paˍ luˬ ma teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hpu taˆ geh teˇ geh tsuhˇ a ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui hpu taˆ shaw chehˇ htaˇ, shaˍ ma aˉ mawehˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a mvuh hkawˇ te leh chiˇ mvuh k'ai ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve ခေါင်းစဉ် lehˬ, awˬ bon ceh tiˉ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi htaꞈ Saˍ lonˉ Fiˉliˇmonˍ paˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le na ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, g'a nuˇ jaˇ leh, nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ. Nawˬ ve laꞈ ka awˬ hkuiˉ puiˍ lo ngaˬ ve baˆ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo sho yaꞈ la ve, daꞈ kehˬ ve nawˬ awˬ suhˍ yuˬ pa taw, ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ponˬ ve, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon pa taw, ngaˬ ve naˆ kuiˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, g'a nuˇ jaˇ leh, nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ. Awˬ suhˍ g'uiˬ hk'e ngaˬ ve baˆ htaꞈ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ nawˬ tcuhˉ hpu peuˬ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo sho yaꞈ la ve, daꞈ kehˬ ve nawˬ awˬ suhˍ yuˬ pa taw, ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ponˬ ve, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon pa taw, ngaˬ ve naˆ kuiˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo sho yaꞈ la ve, daꞈ kehˬ ve nawˬ awˬ suhˍ yuˬ pa taw, ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ponˬ ve, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon pa taw, ngaˬ ve naˆ kuiˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ leh k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˬ, bon jaˇ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ, na sha jaˇ ve, chiˇ mvuh hkawˇ te chiˇ mvuh k'ai laˇ ve Saˍ laꞈ ma aˉ mawˇ htaꞈ kaꞈ bon jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ ceuˬ le le awˬ bon biˇ lawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui meuˇ piˇ nehˬ ve kanˉ vawˇ paˍ awˬ hoˉ lonˉ Saˍ laꞈ Reverend Yeˍraˍmiˆ bon lawˬ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve haꞈ pehnˇ biˇ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hiˆ hiˆ naˇ naˇ g'a te la chehˇ hpehꞈ ve pon awˬ lawˉ peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a ve 36 pawˆ biˇ ve committee lonˉ Liꞈ hpu henˇ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi hk'aw gaˬ la chehˇ taˍ peuˬ. Taˍ hpaw ve teˇ haˉ htaꞈ taˍ leh teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te la g'a taˍ peuˬ ve pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ na yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a biˇ hk'a sheˆ nawˬ meh awˬ suhˉ lo gaˬ la chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn peu-eˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ cawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. Chi ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui teˇ nyi ma lonˉ ka tiꞈ k'ai tuˬ ve a suhˍ sheˍ teˇ maˬ le le g'a nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui ca g'aw leh ca chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh Laˇ huˍ hpaweh chaw lonˉ teˇ maˬ piˇ laˇ ve geh teˇ geh, nehˬ suh ve hiˉ maˬ teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ nyi ma laꞈ sheh caˉ taˍ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ g'a hoꞈ te laˬ chehˇ hpehꞈ ve pon G'uiˬsha nawˬ bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. 36 pawˆ biˇ ve committee lonˉ kanˉ jeˬ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a g'a te taˍ peuˬ. Liꞈ hpu henˇ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ nyi ga la chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi hk'aw ngaˬ hui 36 pawˆ biˇ ve hk'awꞈ zuhˬ kanˉ jeˬ daꞈ ve Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ leh awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ hk'a leh gu laˇ chehˇ ve pa taw leh ngaˬ hui pon haˍ kuiˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te laˇ ve pfuhˍ cawˇ teˇ yehˬ k'a, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ji lo dawˆ laˇ ve pfuhˍ cawˇ yehˬ k'a hk'oˆ kaꞈ nawˬ caˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ. Chaw yaˇ piˇ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ caˉ leh k'awꞈ piˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ pon Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a dehꞈ te caˍ te taw laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve G'uiˬsha-oˬ, yawˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ dawˇ sha ve biˇ sheˆ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a sheˆ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ law piˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ nehˬ hiˉ nehˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, meuˇ shaꞈ meuˇ tuˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ lo k'ai ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo maꞈ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hpawnˬ daꞈ leh Liꞈ hpu henˇ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo shuꞈ shaꞈ la ve htaꞈ dawˇ hkiˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ miˬguiˬ lehˬ, shuꞈ shaꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti lo bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve biˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ teˇ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ sha gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve hk'e le, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ sheˍ ve hk'a shuˍ, chi beuꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ chehˇ ve hk'a shuˍ, shuꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw leh g'a hpaw g'a jawˇ dawˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh awˬ bon shiˉ k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, cawˬ kaˬ lo henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a henˇ g'a jawˬ g'a chehˇ ve htawˇ kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a pfuhˇ g'a taˆ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ taˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, g'a shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh lo nawˬ chehˇ leh bon naꞈ piˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ na-e la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ g'a te chehˇ ve naˆ tsuhˇ, g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ hawˉ lo vaiˉ chaweh na-e la g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ caˉ leh bon shiˉ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ law piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ la chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ a shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shu ve nehˬ suhˉ ve htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, chi teˇ kaˬ lo laˬ leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ naˉ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve hk'a shuˍ, ha lehˬ ha k'a a shu ve yehˬ hk'a hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e leh gaˬ leh nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, loˍ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a sheˆ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ law laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ, sheˆ laˇ peuˬ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le bon kaꞈ bon uiˍ jaˇ te te ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ caˉ leh k'awꞈ yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. G'uiˬ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui g'a taˍ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw ceuˬ awˬ pon nawˬ ve kanˉ awˬ pon hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ caˉ leh bon naꞈ piˇ-oˆ. Chi ve teˇ yanˇ htaꞈ g'a maˍ k'ai laˇ tuˬ ve nawˬ ve yaˇ miˇ shaꞈ ma lonˉ na dawˇ sha pawˇ geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh bon naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ coˇ caˇ leh henˇ yuˬ ve leh g'a taˍ ve cuˇ yiˍ geh teˇ geh G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ g'a taˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ pehˬ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ a shaˉ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui pon loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ law piˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ nawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui te k'ai tuˬ dawˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ pon, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laꞈ sheh hk'a dehꞈ sheh yuˬ haꞈ shaˉ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ pon leh, chiˇ mvuh lawˬ hkawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le htaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ kuiˬ Liꞈ hpu henˇ maˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve co ha tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ paˍ lehˬ, pa vaiˉ Liꞈ hpu cawˇ e lonˉ liꞈ maˍ chehˇ ve Shaˍ ma lonˉ Doctor Naˍ Dawˇ Sha Ponˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ kuiˬ Shaˍ laꞈ ma htaꞈ awˬ yanˇ hk'a biˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ chehˇ leh naˍ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Shehˆ nyi hk'a gaˬ chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ lo loˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh g'a k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ ve a hkaw-anˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ yoˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ aˉ nyi uˉ suhˍ teˇ nyi htaˇ choˬ kaˬ lo hk'a gaˬ peuˬ aˉ peuˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ. A ma k'awꞈ k'ai tuˬ ve le k'oˆ k'o, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh te cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te ve k'oˆ ve lehˬ le, nyi ma maˇ pfuhˇ k'o maˇ te g'a. A ma pa taw hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ henˇ peuˬ maˇ henˇ peuˬ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o Liꞈ hpu cawˇ yehˬ maˇ henˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve pa taw, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yaꞈ a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ ca keu leh te k'ai paˍ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, hk'a dehꞈ henˇ peuˬ-oˬ kaꞈ, nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ-ehˍ te leh te chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ mawˬ jaw ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ pfuhˇ k'o ciˉ taˇ te-a laˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, ceˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ. Nyi ma maˇ pfuhˇ k'o taˇ te laˇ. Ngaˬ hui chaw leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te naˍ tiˉ-oˬ, ngaˬ kaꞈ aˉ k'awꞈ hpfuhˇ jaw sheˍ leh le, chi teˇ maˬ tiˉ-oˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te-a yoˬ k'oˆ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te tuˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ loˍ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ loˍ ve, a shu te-a le k'oˆ ve aꞈ kehˉ le, a shu nyi ma pfuhˇ-a le, oˇ hk'e te na cawˇ hehˉ le. Nyi ma pfuhˇ htaˇ hehꞈ te ve maˇ heˆ k'o, uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ kaꞈ, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ kaꞈ, maˇ shiˍ g'a lawˬ. Chi ve pa taw, awˬ tehˬ nyi ma pfuhˇ leh te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law jaˇ mehˍ. Nyi ma pfuhˇ ve k'o, maˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ tiˉ oˇ te chehˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ tiˉ k'ai law k'oˆ ma le. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ tawˆ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ paˉ awˬ te leh chi nyiˇ maˬ pyaiˍ leh leuˆ yuˬ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˬ yiˍ kanˉ k'o teh-a leh, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve htaꞈ tiˉ k'awꞈ te k'ai law k'oˆ ma le. Chi ve kaꞈ g'a mawˬ chehˇ-oˬ. Peuˬ k'o, mui hk'awˇ le, mui hk'awˇ heuˆ gaˇ ve, mui hk'awˇ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu mui leh te tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, mui hk'awˇ htaꞈ pa taw te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ g'a kaˇ chehˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ ma pa taw chi hk'e k'oˆ g'a le k'oˆ k'o, ngaˬ oˇ teˇ nyi htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, nehˬ suhˍ nehˬ hk'aw hk'a gaˬ gaˬ-oˬ leh hk'a dehꞈ leˆ laˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ maˇ hto maˍ maˇ hpehꞈ. Chi ve awˬ g'aˇ hto maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ htaˇ hehꞈ kanˉ te laˆ mehˍ. Nyi ma pfuhˇ leh budget kaꞈ ciˉ shawˍ teh-a laˇ. Ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te tuˬ awˬ pon budget a yeˇ uiˍ jaˇ, hpu peuˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˇ kuiˬ maˇ jaˇ. Ceˇ caˬ teˇ maˬ hpehꞈ-a laˇ k'o, yehˇ kuiˬ maˇ jaˇ ve na g'a ve yoˬ. Yawˇ hui cawˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi k'o, committee awˬ pon yehˇ ve, committee laiˉ maˬ cawˬ ve leh naˉ le, ceˇ caˬ hk'aw kaꞈ committee laiˉ maˬ awˬ pon g'a yehˇ ve, yehˬ te ve maˇ k'oˆ, bon kanˉ te ve, awˬ kaˍ awˬ nu ha lehˬ bon hkawˇ te ve maˇ k'oˆ, te naˉ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a yehˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ shawˍ nyi ve teˇ maˬ chi, teˇ g'aˇ oˇ ve naˉ ceˇ caˬ teˇ maˬ teˇ maˬ taˆ la ve budget teˇ hpaˍ ngaˬ g'a mawˬ jaw le. Peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu nehˬ hk'aw kaꞈ yehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ g'a mawˬ jaw ve. Hk'aˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, ha lehˬ ha k'a te ve hti caˇ hti dawˬ ve yehˇ chehˇ ve hpu mehˍ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ yehˇ chehˇ ve hpu shehˆ awˇ pfuhˇ kaꞈ a cawˬ law k'oˆ ma. Tawˇ pa haˉ law k'o, hti caˇ hti dawˬ ve k'o, 33, 43, 53 kaꞈ yehˇ baˬ ve, yehˇ-a ve naˉ g'a caˇ tuˬ, caˇ tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'o hk'aˬ ma yehˇ chehˇ le k'o, yaꞈ hk'aiˍ nawˉ k'awꞈ shawˍ-a laˇ k'o, i jaˇ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ budget hk'a dehꞈ shawˍ teh leh, ngaˬ hui ve chi ve awˬ le, caˇ leh peu eˬ ve kanˉ kaꞈ maˇ heˆ leh naˉ le, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha uiˍ la tuˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hk'a peu eˬ ve co ha uiˍ la tuˬ, yehˇ chehˇ ve committee lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi, chi ve aꞈ k'o budget hk'a dehꞈ maˇ shawˍ teh teh te leh ha lehˬ ha k'aˉ hti caˇ hti dawˬ htaˇ k'o, awˬ ha shehˉ kaꞈ yuˬ tawˆ-a k'oˆ ve lehˬ, chi lehˬ maˇ cawˇ sheˍ mehˍ le. Aˉ nyi htaˇ, suhˉ nyi htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve, te g'a cawˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ te g'a ve le. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ hk'awꞈ, hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hk'awꞈ k'o maˇ g'a le. Ngaˬ hui budget hk'a dehꞈ shawˍ teh leh k'awꞈ te-a laˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hk'a peu eˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a kuiˬ g'a cawˇ ve bon cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law jaˇ mehˍ. Awˬ nawˉ teˇ maˬ k'o, shiˍ iˉ kanˉ htaꞈ committee nyi ma pfuhˇ leh ga piˇ cawˇ ve, shiˍ iˉ kanˉ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te yoˬ k'oˆ leh, aˬ ma aˬ ma te gaˇ k'oˆ leh, a siˉ weˇ hk'oˆ taˆ-e ve ceˇ. Chi training သင်တန်း teˇ hpaˍ te piˇ gaˇ ve, yaˇ ehˉ သင်တန်း, yaˇ nehˬ သင်တန်း, chaw mawˇ သင်တန်း, ceˇ cawˬ hk'aw lo te piˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, committee awˬ moˍ yaˇ teˇ g'uiˬ nyi ma maˇ pfuhˇ laˇ law ceˇ le. Yawˇ hui k'oˆ ve tawˇ hkawˇ aꞈ yaw ve mehˍ le. Taˇ te sheˍ k'oˆ laˇ ve ceˇ, hpu maˇ lawꞈ sheˍ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Teˇ hk'awꞈ te, neˉ hk'awehꞈ te, neˉ hk'awehꞈ te hk'e k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na k'o, maˇ k'awꞈ te piˇ g'a ceˇ. Yaˇ k'o uiˍ la chehˇ-oˬ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ uiˍ la chehˇ-oˬ. Yaˇ nehˬ kaꞈ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ uiˍ la chehˇ-oˬ. Hk'e kaꞈ, yawˇ awˬ hk'awꞈ leh yawˇ g'a cawˇ ve bon cuˇ yiˍ maˇ g'a law k'o, yaˇ nehˬ awˬ yanˇ gaˬ la k'o, ngaˬ hui yuˬ yehˇ gaˇ jaˇ ve le, bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw lo yuˬ yehˇ gaˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ loˍ kaꞈ yehˇ tuˬ chaw maˇ mawˬ hk'e k'ai la ve law. Le chi ve a pa taw, laꞈ sheh ga piˇ, hpu shi hk'a dehꞈ yuˬ tawˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, yaˇ nehˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ awˬ pon, chaw mawˇ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te chehˇ ve kanˉ hk'aˇ awˬ pon, laꞈ sheh hk'a dehꞈ ga laˆ mehˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ ga laˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le. Chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ keu laˇ ceˇ, nyi ma kaꞈ maˇ sha k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ law mehˍ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hk'a dehꞈ keu piˇ, dawˇ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ-a le. Chaw mawˇ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve အတွေ့အကြုံ le, Kenneth Cope, David Cope k'oˆ ve tawˇ hkawˇ aꞈ g'a yehˇ law k'o, အတွေ့အကြုံ chi chi le, naˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. အတွေ့အကြုံ chi ve chi htaꞈ chaw mawˇ geh tiˉ cawˬ ve, chaw kaˬ lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ mui-a ve pa taw, ciˉ k'oˆ a shaˍ. Ngaˬ hui awˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve yoˬ. Na dawˇ sha pawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve yoˬ. Awˬ leh teˇ hk'awꞈ peuˬ-a-oˬ ve yoˬ. K'awꞈ henˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ te taˉ ve အတွေ့အကြုံ g'a ve chi ve chi, chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh cawˬ ve maˇ gaˬ mehˍ ngaˬ hui. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh cawˬ ve အတွေ့အကြုံ chi maˇ gaˬ le. Chi ve pa taw, ngaˬ hui te chehˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh te cawˇ law. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ hk'e te k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve chi, chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi hpaˍ-oˬ ve leh yawˇ hui shiˍ jaˇ le. Yawˇ hui geh dawˇ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ leh, awˬ hk'aˇ gu k'ai tuˬ loˍ-a. Peuˬ k'o bon hk'a dehꞈ lawˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui committee awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve hk'aw ga piˇ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ suh iˉ kanˉ htaꞈ committee leh committee te chehˇ ve chi htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh ga laˇ tuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi kaꞈ chiˉ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chiˉ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Awˬ pa awˬ e nyi ma pfuhˇ leh ga piˇ cawˇ ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui committee awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ leh awˬ pa awˬ e laꞈ sheh caˉ leh kanˉ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ teˇ maˍ tiˉ teˇ shiˉ ve aꞈ, teˇ naˍ riˍ ceh maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ceh tiˉ te maˇ g'a, te maˇ biˇ taˍ, te maˇ lawꞈ taˍ. Chi ve pa taw, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ to kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ loꞈ e leh g'a ga piˇ tuˬ kaꞈ loˍ awˬ lawn, laꞈ sheh ga piˇ sheˍ. Yaˇ teˇ hpaˍ oˇ teˇ nyi k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ lehˬ, shu leh hk'a shuˍ ehˍ veuꞈ k'aˇ hk'a shuˍ ehˍ veuꞈ leh, liꞈ hkawˇ k'a gaˇ hk'e kaꞈ awˬ pa awˬ e maˇ vuiˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ coˇ caˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, shu leh aˉ poꞈ hk'a shuˍ ehˍ maˇ g'a veuꞈ ve pa taw, shu g'uˇ suhˍ tawˆ e leh liꞈ hkawˇ te tuˬ taˇ k'oˆ hk'awꞈ nawˉ k'o, အသင်းတော်ကျောင်း church school kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ laˬ-oˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ k'awꞈ k'ai la ve law. Chi ve htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ hpaˍ teˍ naˇ henˇ ve laˇ, ha k'ai tcuh camp te ve laˇ, nawˉ hpaˇ chi teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ camp te piˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ maˇ caˉ daꞈ daꞈ pa vaiˉ awˬ ve kaꞈ ca keu la ve, maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve awˬ ceˇ cawˬ teˇ g'aˇ teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Ngaˬ sheˉ lai jaˇ, sheˉ lai jaˇ ve htaꞈ pa taw, a nyi hk'awꞈ aꞈ taˍ keu laˇ ve ngaˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ le, camp te ve kuiˬ piˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a ga piˇ cawˇ mehˍ. Peuˬ law k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kuiˬ piˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kuiˬ piˇ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te a laˇ k'o, yaw yaw yehˆ yehˆ peh jaˇ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ chi le, chi k'o chi teˇ maˬ teˇ maˇ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Oˇ hk'e le ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ teˇ g'aˇ caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, teˍ danˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le tawˇ pa k'o, awˬ chiˇ g'a ga te piˇ ve laˇ le, loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ le, ga piˇ ve laˇ maˇ heˆ leh, a shu yawˇ awˬ to loꞈ e leh ga piˇ ve laˇ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ g'a te piˇ cawˇ. Peuˬ k'o a shehˍ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ hk'aˇ kaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hoˉ te chehˇ ve chaw leh maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh te cawˇ ve awˬ lawn k'o, pa tuˬ haˍ ve k'oˆ ma le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pa tuˬ kaꞈ haˍ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, yaˇ tawˇ yaw haˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ le, saˍ laꞈ ma ceh tiˉ maˍ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ e awˬ to kaꞈ le, pawˇ daꞈ leh g'a maˍ ve. Saˍ laꞈ ma awˬ to k'ai leh awˬ pa awˬ e aꞈ ca k'oˆ piˇ ve naˉ, tawˇ pa haˉ nawˬ yaˇ chi tawˇ ciˉ yaw haˍ law. Oˇ ve pa taw nawˬ aˉ hk'awꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ mehˍ, hk'a dehꞈ haꞈ piˇ. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ hk'a dehꞈ na piˇ. Peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaꞈ shaꞈ ma hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na k'oˆ leh hk'e g'a maˍ ve mehˍ k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e leh shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma awˬ kaˍ awˬ kaꞈ chi hk'e le ve tawˇ teˇ hpaˍ yaw daꞈ tuˬ loˍ ve. Peuˬ k'o, bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, kanˉ te ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ kaꞈ hkanˍ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh bon g'a ga lawˬ piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te htaˇ haꞈ ve nyi ma cawˬ cawˇ ve yoˬ. A shu htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shiˍ iˉ kanˉ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ maˇ haꞈ k'o lehˬ, te chehˇ kaꞈ a hk'e le yoˬ. Te chehˇ kaꞈ a hk'e le yoˬ. Yawˇ nyi ma maˇ pfuhˇ ve aˬ. Shu aꞈ ma ca k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ te gaˇ ve aˬ. Daꞈ ve awˬ hk'aˇ ca k'oˆ maˍ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ te gaˇ ve aˬ. Oˇ hk'e le teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ maˇ haꞈ k'o, cehˇ kaꞈ taˇ te le awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'e le ha pa hpfuhˇ g'a piˇ a ve hk'e le ceh k'ai ve, ceˇ caˬ awˬ hpawˇ lo Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te tuˬ k'oˆ leh hu tawˆ a ve htawˇ kaꞈ, ha pa hpfuhˇ teˇ haˍ pa le le piˇ chehˇ a ve htawˇ kaꞈ, yawˇ aˉ te laˇ k'o nawˬ piˇ chehˇ ve aꞈ ma hk'aˬ hk'e awˬ bon cawˬ le. Ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ chehˇ ve hpu ceh peu e ve, oˇ hk'e le ve teˇ htaiˍ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la la ve le. Chi ve htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ maˇ haꞈ ve chaw k'o, chiˉ taˇ tcuh a laˇ teꞈ chiˉ kanˉ hk'a te te tawˆ maˇ g'a ve hk'a gaˬ hpehꞈ tawˆ la ve law mehˍ. Peuˬ k'o Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te ve chaw chi le, chaw yaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ haꞈ ve, yaˇ ehˉ kaꞈ g'a haꞈ ve, yaˇ nehˬ kaꞈ g'a haꞈ ve, chaw mawˇ kaꞈ g'a haꞈ ve, chaw yaˇ maˇ haꞈ g'a law k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te ve kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ leh tiˉ kanˉ g'a te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi ve pa taw, choˬ kaˬ lo kaˇ laˇ ve learn le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a henˇ yuˬ chehˇ a ve, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi ve leuˉ leh shiˍ la tuˬ, leuˉ leh puiˉ la tuˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ oˬ ve le. Shu ve aˬ hpawehˇ choˆ hk'aˬ hk'e te chehˇ oˬ ve le. Shu ve nehˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ oˬ ve le. Shu ve ceˇ caˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ oˬ ve le. Cuˇ yiˍ hk'aˬ hk'e te henˇ chehˇ oˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o love g'a haꞈ piˇ ve, a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ k'awꞈ haꞈ peuˬ a laˇ k'o, live ngaˬ hui henˇ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ hk'a dehꞈ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ ve ce. Chi shehˆ ceuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, learn, love, live maˇ te g'a law k'o, awˬ lawn peuˬ teˇ nyi htaˇ ngaˬ maˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, theory ceh henˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Practical k'oˆ ve k'awꞈ te tawˆ htaˇ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve biˇ la ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ. A shu yawˇ ceˇ cawˬ uiˍ la mvuh la gaˇ dawˇ law k'o tiˉ k'o, chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ haꞈ ve chaw htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ laˇ tuˬ dawˇ law ve yoˬ mehˍ. Choˬ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve Laˇ huˍ ve g'aw a laˇ. Taw naˉ ve liꞈ 22 ehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yawˇ htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yawˇ htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ ce. Hk'e k'o ngaˬ hui Kaˇ laˇ ve hk'aw k'o children k'oˆ a law k'o ma le, children. Children k'oˆ a laˇ k'o tawˇ ha paˉ, tawˇ pa haˉ ngaˬ shaꞈ lonˉ bon niˍ taˇ Kaˇ laˇ hk'aw yaw a leh, shaꞈ lonˉ, how many children do you have? Nawˬ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le na ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hkui saˍ laꞈ lonˉ ve yaˇ chi, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ a hk'a peu-eˬ, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ law k'o yaˇ nehˬ le, yaˇ chaw mawˇ haiˉ hk'aw loꞈ e ve naˉ, chaw mawˇ awˬ kaˍ lo loꞈ e ve. Hk'e k'o, children k'oˆ ve Kaˇ laˇ hk'aw yehˇ a ve chi yaˇ ehˉ a tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ kaꞈ paˇ ve. Tawˇ pa law k'o ngaˬ k'o yehˬ k'a cawˬ leh yaˇ cawˬ k'o chaw mawˇ hk'aw kaꞈ paˇ oˬ ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ paˇ oˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ ce. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˍ piˇ shawˉ piˇ ve chi ve te ve chi le, a hk'e le maˇ hpehꞈ awˬ, teˇ shiˉ teˇ naˍ riˍ hk'a dehꞈ maˍ keu g'a k'o, yawˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve aꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi paˇ oˬ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ law k'o, Gaˍlaˍtiˆ 6 ehˉ 9 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ti ve hk'a le ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ ce. Awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Daꞈ ve te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ k'oˆ leh, Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-a laˇ lawˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Teˇ nyi k'o, ngaˬ hui ti-a ve awˬ shiˍ awˬ nu daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ le, hk'awꞈ nawˉ ngaˇ hk'awꞈ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ teˇ chi hk'awꞈ maˇ heˆ k'o le, ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ gaˬ k'o le, ha lehˬ jaˇ mehˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ 18 hk'awꞈ ngaˬ ve teꞈ naˉ te ve teˇ pawˆ le le chi teˇ maˬ keu ve, awˬ lawn k'o chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve yaˇ ehˉ, a shaꞈ htaˇ k'oˆ peuˬ le, children teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'ai tuˬ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ haˉ pui mawˬ lonˉ hpeh k'u leh, naˉ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ce peu ve k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ ce. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ-e te chehˇ ve teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˇ haꞈ haꞈ-e te chehˇ ve teˇ hpaˍ Liꞈ hpu taw ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'ai tuˬ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, k'awˍ peˍ htaꞈ haˉ pui chaw haˉ pui hpeh chiˇ-a leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ngaˬ geh laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ cawˬ ve le, naˍ bawˬ naˉ, naˍ bawˬ te taˍ. A shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ k'awˍ peˍ htaꞈ haˉ pui hpeh chiˇ-a leh naˍ bawˬ hk'oˆ pawˆ ce suh ve daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ chehˇ ve mehˍ chi. Le a lo taw yaw heh jaˇ lawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ-a ve heh jaˇ lawˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ-e, ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ haꞈ haꞈ-e, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ maˇ haꞈ haꞈ-e te leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ, a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ ca tiˇ pehˍ-oˬ loˍ k'oˆ chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e te-oˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ le chi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ ngaˬ hui maˇ haꞈ haꞈ-e te chehˇ ve, hpehꞈ lu diˬ-e te chehˇ ve teˇ hpaˍ, a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ ca tiˇ pehˍ-oˬ loˍ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve mehˍ. Naˍ dawˇ sha peuˇ k'oˆ-a ve maˇ heˆ-a. Awˬ leh meuˇ ခေါင်းစဉ် teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ teˇ naˍ riˍ k'a maˇ gaˬ sheˍ, awˬ leh meuˇ awˬ gaˬ-oˬ law le. Peˍ pa cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi beuꞈ ve awˬ co-e chi, oˇ teˇ nyi htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, peuˇ leˇ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ-oˬ. Aˬ ma kaꞈ faˉ maˇ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ-oˬ. Teˇ haˉ cawˬ zuhꞈ mehˍ jaˇ-e leh zuhꞈ-e ve ngaˬ teˇ naˍ riˍ nyiˇ naˍ riˍ hk'e htaˇ naˍ maˇ shiˍ. Oˇ teˇ hkui awˬ zuhꞈ mehˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui htaˇ chi miˬ ciˉ ciˉ ca hiˆ-a ve hk'aw k'oˆ ma le. Miˬ hiˆ-a ve mvuhˇ shawˉ nawˇ la leh bon lawˬ peuˬ leh, a lo miˬ hiˆ ve aˉ nyi haˉ yaꞈ shawˉ hk'a gaˬ kaꞈ miˬ hiˆ maˇ peuˬ sheˍ. Le teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ taˆ la ve miˬ hiˆ chehˇ sheˍ. Miˬ hiˆ ve awˬ phone aˉ nyi haˉ awˬ peuˬ-a-oˬ, yaꞈ hk'aˇ Facebook hk'oˆ maˇ peuˬ sheˍ law. Aˬ ma teˇ ceuˬ ca te kaꞈ faˉ maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hkui ngaˬ PhD taˆ ve peˍ pa ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ htaꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ taˍ uiˍ leh k'oˆ ve tiˉ-oˬ maˇ heˆ. Maˇ mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ ve baˬ taˍ yaˇ leh peuˬ-a ve ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ tiˉ cawˬ sheˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu စနေအသင်း k'oˆ ve hk'aw, a viˉ ma saˍ laꞈ ma, chiˇ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ cawˬ. Hk'e k'o, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ chi hkui chi ve leh peuˬ-a ve nyiˇ g'aˇ tiˉ cawˬ sheˍ. Oˇ ve pa taw, chi ve henˇ ve peuˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh, MBC leh ngaˬ hui အသင်းချုပ် kaꞈ သင်တန်း maˍ htaˇ k'o kuˬ laˇ-oˬ. Hk'e te leh, aˉ nyi htaˇ nawˬ hui chi hkui yehˇ chehˇ ve Super Book k'oˆ ve awˬ moˍ, oˇ ve kaꞈ chi ve leh caˉ daꞈ leh shu chi nyi ma pfuhˇ jaˇ law le. Aˉ nyi mvuhˇ shawˉ paˉ 9 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ htaˇ line hk'oˆ awˬ te leh maˍ ve aˉ nyi teˇ pawˆ. Hk'e k'o, peˍ pa ve awˬ ceuˬ chi shu chi hkui nyi ma pfuhˇ jaˇ la-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law. Aˬ ma kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa k'o maˇ hpehꞈ-o law k'oˆ leh, shu dawˇ leh chi hkui g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'aˬ kaꞈ kuˬ leh သင်တန်း maˍ tcuh laˇ chehˇ ve, chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, peˍ pa ve awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o, chi ve chi haˍ jaˇ mehˍ. Peˬ pa tuˬ ve chi haˍ jaˇ law le. Mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ ve le, shu k'oˆ ve g'a hkanˍ ve, shu deˇ ve g'a hkanˍ ve, shu laiˉ ceuˬ k'oˆ ve g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, peˬ pa e laˇ k'o teˇ ha lehˬ ve naˉ, maˇ peˬ, chi hk'e g'a k'oˆ g'a hkanˍ g'a maˇ peˬ maˇ pa pa e chi hk'e hpehꞈ chehˇ a laˇ k'o, chi maˇ hpfuhˇ k'oˆ maˬ le. Hk'a hpfuhˇ e g'a te tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve naˉ le. Chi ve pa taw, peˬ pa cawˇ ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ lehˬ caˉ daꞈ leh maˇ jaˇ law mehˍ le. Ngaˬ hk'a peu-eˬ chi ve a ngaˬ lehˬ chaꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˉ peˬ pa tuˬ maˇ jaˇ law ngaˬ g'a nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o, peuˬ taˉ ve teˇ haˍ pa htaˇ ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ lo Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ nyiˬ laˬ hkanˍ te ve laiˉ hk'oˆ awˬ te leh te ve, oˇ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ g'a maˍ ve, maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ le, a teˇ chawˇ awˬ ve director le, CE director, yawˇ maˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ choˬ kaˬ lo kaꞈ ciˉ k'awꞈ keu a ve, yawˇ awˬ to nehˉ awˬ maˇ faˉ faˉ ehˍ hk'a peu-eˬ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ htoꞈ ma te ngaˬ maˇ maˍ piˇ g'a-oˬ. Maˇ heˆ laˇ le. Oˇ ve aꞈ pa taw, k'awꞈ caˉ leh aˬ ma k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ le k'o, a teˇ chawˇ lo te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ naˇ kaˉ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Peuˬ k'o, aˬ hpawehˇ chawˇ awˬ htaiˍ aˬ htoꞈ ma g'a te ve le cawˬ ve, nehˬ awˬ htaiˍ aˬ ma g'a te tuˬ ve le cawˬ ve, ceˇ caˬ awˬ htaiˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ. Co ha hpawˇ uiˍ la ve i jaˇ chehˇ sheˍ ceˇ. Chi ve chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ moˍ k'oˆ aꞈ laˇ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peˬ pa gaˇ jaˇ, peˬ pa tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ ve aˬ cheꞈ neˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve le. Co ha hpawˇ uiˍ la ve i jaˇ chehˇ sheˍ ceˇ yoˬ leh a. Aˬ ma pa taw le, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ law le. Hk'a dehꞈ maˇ maˍ ve pa taw ceˇ, co ha hpawˇ lo uiˍ la ve i jaˇ chehˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ teˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ law le, co ha hpawˇ lo. Bon jaˇ mehˍ saˍ ma. Saˍ ma lonˉ Doˇraˍ paw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ chi Laˇ huˍ aˬ hpawehˇ chawˇ lo Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ naˇ lo awˬ hk'awꞈ mawˇ chaweh te yaˇ ve saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ maˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, le, co ha hpawˇ lo uiˍ la chehˇ-aw ceˇ. Hk'a dehꞈ maˇ maˍ law k'o maˇ uiˍ la k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi tuˆ teˍ taˍ naˆ te-a ve chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ moˍ kaꞈ chi hk'e k'oˆ-a ve yoˬ. Co ha hpawˇ uiˍ la ve i jaˇ chehˇ sheˍ law ceˇ. 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ le, bon kanˉ shiˉ kanˉ nyi ma pfuhˇ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ nyi ma pfuhˇ leh te gaˇ ve kaꞈ i jaˇ chehˇ sheˍ ceˇ. A ma pa taw leh naˍ, Hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a chi nyi chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ-a ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve kaꞈ, oˇ kaˬ lo ci teh-a ve kaꞈ cawˬ ve, oˇ hk'e te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw g'a mawˬ le. Ngaˬ hui ve a chi nyi teˇ hpaˍ chi hpehꞈ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw leh, laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ le. Chiˇ e ve naˉ, maˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a teh taˍ, g'a teh taˉ ve law le. Hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ suh yawˇ tuˬ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ haˍ chehˇ ve, bon k'awꞈ lawˬ la tuˬ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ laˬ laˬ k'oˆ leh g'a k'awꞈ k'oˆ chehˇ, bawˬ e ve law k'oˆ ve chaw chi bon yehˬ maˇ taˆ leh, Covid kaꞈ laˇ k'o ngaˬ hui hpawnˬ daꞈ ve chi hk'e bon lawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ-a ve a. Chi ve a, co ha hpawˇ uiˍ la ve i jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ naˉ le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ nyi ma pfuhˇ leh te gaˇ ve k'o, nyi ma i jaˇ chehˇ sheˍ law ceˇ. Chi ve k'o aˬ htoꞈ ma pa taw leh naˍ, bawˬ e ve g'a k'oˆ tuˬ laˇ. Awˬ kaˬ lo saˍ laꞈ ma k'oˆ ve hk'a, saˍ ma lonˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ kaˬ lo aˉ hk'aw ceh chehˇ ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo bawˬ e ve g'a k'oˆ tuˬ laˇ. Awˬ suhˉ taˆ la tuˬ teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ ve g'a k'oˆ tuˬ laˇ. Chi ve a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ dawˇ nyi hk'a nyi le. Maˇ k'oˆ naˉ, a shu yawˇ nehˬ yawˇ shiˍ jaˇ-oˬ ve leh, peuˬ k'o, a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ hk'aw maˇ chehˇ gaˇ-oˬ ve maˇ chehˇ sheˍ ce. Chi ve law k'o, a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ hk'aw maˇ chehˇ gaˇ-oˬ ve maˇ chehˇ sheˍ. Bon yaˇ tiˉ oˇ te laˬ-oˬ ve mawˬ-oˬ ve yoˬ. Te kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ moˍ hk'aw g'aꞈ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ chehˇ sheˍ k'oˆ gaˇ ve le. Chi ve awˬ tehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shu hk'aˬ leh chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ ceuˬ chi maˇ, chi hk'aˬ le ve awˬ ceuˬ chi maˇ k'oˆ maˍ leh maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ maˍ ve le. Chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ moˍ. Chi ve aꞈ caˉ taˍ leh, saˍ lonˉ Reverend Enoch Pong k'oˆ ve le chi, taꞈ chi le nehˬ taˍ le, awˬ ve Beˍtaˍniˆ awˬ ve cehˇ caoˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve Reverend Moody ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Reverend Enoch Pong, ngaˬ pa ve awˬ viˉ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hehˉ le ce yawˇ k'oˆ taˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi oˇ htaˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ aˉ-oˬ ve mehˍ le. Teꞈ la nawˇ la tuˬ te hk'aˇ maˇ shiˍ ve ce. Teꞈ la nawˇ la tuˬ te hk'aˇ maˇ shiˍ ve aꞈ pa taw, co ha hpawˇ lo uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh maˇ te puiˉ ve law ce. Awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ tuˬ loˍ ve law le. Nyiˇ law teˇ law awˬ htaꞈ hpawˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ca ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ, religious externalism k'oˆ ve le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca tawˇ pa haˉ law k'o, bon tiˉ lawˬ e ve naˉ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ yoˬ. Shu kaꞈ bon lawˬ e ve pa taw, awˬ moˍ lonˉ bon lawˬ e pa taw k'ai ve yoˬ naˉ. Awˬ htaꞈ hpawˇ tiˉ te ve k'oˆ gaˇ ve aꞈ ma kaꞈ le. Hk'e k'o, hk'a dehꞈ yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ, rationality and belief ce. Hk'a dehꞈ yonˍ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ law ce. Chi a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ cawˬ gaˬ-oˬ leh naˍ le. Peuˬ k'o, daꞈ kehˬ ve maˇ cawˬ, impurity, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ ce le. Oˇ ve cehˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le. Chi ve daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, aˉ nyi htaˇ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ le. Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve laˇ le, saˍ laꞈ ma naˍ htawˇ la. Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ heˆ ve caˇ tuˬ caˇ ve mawˬ leh kuˬ maˍ piˇ ve, aˬ ma pa taw chi hk'e te ve le k'oˆ k'o, nawˬ saˍ laꞈ nehˉ te chehˇ mawˬ ve awˬ k'oˆ laˇ ve ce. Aˉ nyi htaˇ k'oˆ aˉ ve taw naˉ. Oˇ ve pa taw, ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˍ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ sheˍ law mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ to g'a pa ve law le. Yonˍ hk'aˇ yaꞈ ve doctrinal issues, chi ve chi ပြဿနာ lonˉ chi hk'aoˍ kaꞈ taˍ ve le k'o k'o le, shu awˬ moˍ geh k'ai leh Liꞈ hpu ca henˇ k'awꞈ la ve teˇ moˍ geh taˍ tawˆ la ve le. Chi ve chi shu ve awˬ moˍ, ngaˬ hui awˬ Laˇ huˍ yaˇ k'o maˇ shiˍ le, Liꞈ hpu henˇ gaˇ k'o henˇ gaˇ ve ceh shiˍ ve pa taw k'ai ve naˉ, hk'aoꞈ ga ve ceˇ k'o k'o k'ai ve, k'ai laˇ k'o oˇ ve cawˇ yehˬ oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ moˍ hk'aw chehˇ leh maˍ chehˇ ve le k'oˆ ve aꞈ chi yawˇ hui maˇ hk'a dehꞈ maˇ leˆ laˬ, hk'a dehꞈ maˇ na daꞈ naˉ. Oˇ hk'e te k'o, mawˇ henˇ leh k'awꞈ la k'o oˇ te aˉ ve hk'a shuˍ, yawˇ kaꞈ yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve yonˍ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ tiˉ maˍ keu laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ la k'awꞈ la k'o, ceˇ cawˬ hk'aw oˇ hk'e le tiˉ te k'ai ve naˉ. Hk'e k'o, yonˍ hk'aˇ yaꞈ e ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve le. Chi ve aꞈ pa taw, Liꞈ hpu henˇ yoˬ te k'o, shaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi, hk'aˬ ve cawˇ yehˬ le, hk'aˬ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hawˉ ve le k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ k'o, saˍ laꞈ leh ceˇ cawˬ yaˇ shiˍ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve, chi hkui chi ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ hk'aw kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi ma ma tawˆ la-oˬ. Teˇ law le, nyiˇ law teˇ law chi phone htaꞈ cuˇ ve htaꞈ pa taw aˬ ma kaꞈ shiˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la-oˬ. Yaˇ nehˬ chaw mawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ cawˬ la-oˬ ve. Oˇ ve pa taw, saˍ laꞈ leh ceˇ cawˬ yaˇ shiˍ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ le, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ shiˍ cawˇ law k'oˆ ma le. Yawˇ bon maˍ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ mawˇ hawˉ ve hk'a peu-eˬ shiˍ poˬ ve hk'a le teˇ oˇ maˇ hpehꞈ cawˇ ve naˉ le. Chi ve pa taw, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hui awˬ to kaꞈ Now stomp faster. Stomp, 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 stomp. Stomp even faster. Stomp, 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 stomp. Stomp, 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 stomp. Stomp real slow. Stomp. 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 Shake like this. Shake, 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 shake. Now shake faster. Shake, shake. Clap, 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 clap. Now clap faster. Clap, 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 clap. Clap even faster. Clap, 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 clap. Clap real slow. Clap. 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 Get ready. Stomp like this. Stomp, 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 stomp. Now stomp faster. Stomp, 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 stomp. Stomp even faster. Stomp, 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 stomp. Stomp real slow. Stomp. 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 Shake like this. Shake, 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 shake. Now shake faster. Shake, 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 shake. Shake even faster. Shake, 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 shake. Shake real slow. Shake. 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 Clap like this. Clap, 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 clap. Now clap faster. Clap, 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 clap. Clap even faster. Clap, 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 clap. Clap real slow. Clap. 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 Get ready. Stomp like this. Stomp, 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 stomp. Now stomp faster. Stomp, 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 stomp. Stomp even faster. Stomp, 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 stomp. Stomp real slow. Stomp. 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 Shake like this. Shake, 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 shake. Now shake faster. Shake, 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 shake. Shake even faster. Shake, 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 shake. Shake real slow. Shake, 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 shake. Le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ shehˆ moˍ hk'a g'a te-a. Hk'awꞈ nawˉ neˇ hk'awꞈ law k'o, yaˇ nehˬ g'aꞈ shehˆ moˍ hk'a g'a te-a. Oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu leh te k'ai puiˉ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ loˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Peˍ pa cawˇ ve chi 13 ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ, awˉ lawˉ pui te lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍ hk'aˇ cheuˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma g'a hpehꞈ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ cheuˬ tuˬ loˍ-a law. Oˇ htaˇ hk'a le maˍ chehˇ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ te chehˇ law k'o, hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve naˉ le. Chi hk'e ceh k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ awˬ co-e chi maˍ hk'aˇ kaꞈ peˍ pa ve maˍ hk'aˇ tiˉ te-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'aꞈ yuˬ leh maˇ hpehꞈ-o law. Aˬ ma pa taw le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ-oˬ hk'e le ve aꞈ, maˇ pa leh maˇ hpehꞈ-o ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, awˬ moˍ pehˬ leh maˍ puiˉ sheˆ puiˉ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ-a law. Chi ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo Eric yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ aꞈ g'a k'oˆ law k'o, awˬ moˍ hk'a dehꞈ pehˬ leh maˇ maˍ laˇ k'o, uiˍ kuiˬ uiˍ cawˇ ve lehˬ, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ kuiˬ daꞈ ve hk'e yawˇ hui maˇ g'a ceˇ le. Chi ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ moˍ hk'a dehꞈ pehˬ leh maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ leh, Eric yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ peˍ pa k'ai cawˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ shehˆ ma ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo te cawˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Christian education k'oˆ ve le, Kaˇlaˇ hk'aw k'o Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi is the heart of the church. Ceˇ caˬ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ hui pa vaiˉ Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa vaiˉ Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lehˬ, Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma shiˍ kaꞈ lehˬ hui-e k'ai ve le. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi ve kaꞈ ceˇ caˬ teˇ maˬ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve ceˇ. Ceˇ caˬ chi teˇ maˬ nyi ma shiˍ hk'a dehꞈ pawˆ chehˇ a laˇ ceh ceh, nyi ma shiˍ hk'aw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te chehˇ ve awˬ suhˍ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ sha la ve, ceˇ caˬ kaꞈ chehˇ sha la ve, k'ai gaˬ laˬ gaˬ la ve, te gaˬ la ve, ha lehˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ g'a la ve, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi ceˇ caˬ teˇ maˬ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma shiˍ hk'a dehꞈ maˇ pawˆ gaˬ laˇ ceh ceh leh ceˇ cawˬ oˇ teˇ maˬ lehˬ, hpuˇ nehˆ hpuˇ nehˆ te leh suh kaꞈ maˇ suh le. Suh kaꞈ maˇ suh, teꞈ k'o laˇ k'oˆ k'o teꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ. Oˇ ve naˉ awˬ to suh teh ve hk'a le hpehꞈ la ve. Chi ve pa taw Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi maˇ te k'o maˇ hpehꞈ meh. Awˬ lawn teˇ nyi htaˇ kaꞈ k'oˆ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'a dehꞈ hu tawˆ gaˇ dawˇ law k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ awˬ pa awˬ e hkawˇ na ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hkawˇ na ve, cheuˬ ve co ha hpawˇ uiˍ la ve heuˆ gaˇ law k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, caˇ ve dawˬ ve maˇ k'ai leh awˬ tehˬ awˬ na bon yehˬ hk'aw lo ha lehˬ la puiˉ tuˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bawˬ jaˇ e leh maˇ k'ai k'oˆ mawˬ le, saˍ laꞈ ma lonˉ k'oˆ law k'o, bon yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ gaˬ ve chi teˇ hpaˍ chi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te chehˇ a ve pa taw, a diˇ kaˇ oˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hk'a dehꞈ te a laˇ k'o, ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ k'ai aˬ. Chi teˇ maˬ k'awꞈ htehˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Hk'e k'o, a sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve awˬ lawn chi ve hpehꞈ ve yoˬ. ပထမအကြိမ် မြန်မာနိုင်ငံလုံးဆိုင်ရာ ခရစ်ယာန်ဓမ္မညီလာခံ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ nyi laˬ hkanˍ te ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ ve awˉ lawˉ puiˉ teˇ pawˆ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ awˬ to kaꞈ loꞈ e leh chi peˍ pa ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ caˉ daꞈ leh oˇ awˬ kaꞈ ngaˬ maˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, a sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chi aˬ ma kaꞈ ပွင့်လင်း jaˇ oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ တာဝန်ခံ teˇ g'aˇ အသင်းချုပ် lo mui taˍ leh yawˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ ve le oˇ ve teˇ maˬ nawˬ hui aꞈ k'awꞈ caˉ leh maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui aꞈ shiˍ cawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la. Aˬ ma pa taw ngaˬ chi ve keu ve le k'oˆ k'o le, maˇ oˬ ve ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ lo ngaˬ gaˬ leh chaˬ nyi tehˆ nyi ve te a ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te chehˇ ve chi ve aꞈ meh le. Ceˇ caoˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, committee teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ceˇ kaꞈ maˇ ca jaˆ nyi law k'oˆ ma. Hk'e te leh, maˇ shiˍ ve kaꞈ hpehꞈ la puiˉ aˆ le. Yawˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hoˉ te leh maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te ve le k'oˆ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ hui kanˉ te aˉ te kaꞈ yawˇ hui a shiˍ ve aˬ. Oˇ hk'e le k'o, teˇ hpaˍ kaꞈ le, maˇ oˇ ngaˬ maˇ te kaꞈ maˇ keh-oˬ, ceˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ law. Oˇ hk'e dawˇ ve, chi hk'e ပွင့်လင်း ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu aˬ ma te chehˇ ve le ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ shiˍ cawˇ ve naˉ leh shiˍ cawˇ ve. Shu kanˉ maˇ te a laˇ k'o kaꞈ, nawˬ kanˉ maˇ te law vaˬ k'oˆ leh k'oˆ g'a lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui chi g'a shiˍ cawˇ ve yoˬ meh le. Hk'e k'o, အသင်းချုပ် Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ awˬ moˍ awˬ hoˉ lonˉ naˉ leh yawˇ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ director တာဝန်ခံ teˇ g'aˇ mui a ve, yawˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve kanˉ te chawˇ awˬ hoˉ ve kanˉ yawˇ အုပ်ချုပ်ရေးပိုင်း yawˇ te ve naˉ. Peuˬ law k'o, awˬ hoˉ leh laꞈ sheh caˉ leh kanˉ te chawˇ kaꞈ loˍ ve, အသင်းချုပ် lo meh le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ တာဝန်ခံ teˇ g'aˇ cawˬ a law k'o, yawˇ leh kanˉ te chawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui shiˍ a tuˬ loˍ ve. Peuˬ law k'o, maˍ ve sheˆ ve kanˉ awˬ vuiˬ yuˬ paˍ kaꞈ taˇ taˆ k'awꞈ teh a ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ taˇ taˆ k'awꞈ teh a ve. Peuˬ law k'o, teˇ pawˆ teˇ hpaw teh laˇ yoˬ. Shaˉ naˉ kanˉ ga piˇ paˍ, shaˉ naˉ kanˉ mui paˍ kaꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ ve. Tawˇ pa haˉ law k'o, na dawˇ sha teˍ naˉ te tuˬ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ naˉ kanˉ mui paˍ chi ngaˬ liꞈ g'a bvuhꞈ laˇ ve, email leh liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve, taˇ aw laˇ maˇ taˇ laˇ ဖုန်းဆက် paˍ teˇ hpaˍ le, chi hk'e le ve shaˉ naˉ kanˉ te paˍ kaꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Peuˬ k'o, hpu caˇ naˇ haꞈ shaˉ paˍ kaꞈ taˇ taˆ teh a ve, တာဝန်ခံ teˇ g'aˇ oˇ ve chi hpu maˇ g'awˇ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ တာဝန်ခံ teˇ g'aˇ chi hpu maˇ g'awˇ, shaˉ naˉ kanˉ yawˇ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, awˬ moˍ awˬ tcuhˍ oˇ ve htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ leh nyi chehˇ ve, lehˬ maꞈ hto ve kanˉ te ve dawˇ hk'aˇ piˇ ve hpawˇ k'ai leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, အသင်းချုပ် lo hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Yawˇ ve maˇ jaˇ le. အသင်းချုပ် ngaˬ hui ve MBC k'oˆ ve ရန်ကုန် lo cawˬ ve, mvuhˇ k'aˍ lo chehˇ leh te chehˇ ve awˬ moˍ lonˉ chi, yawˇ chi awˬ hoˉ lonˉ kanˉ စီမံခန့်ခွဲ ve tiˉ te ve law. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ တာဝန်ခံ te ve teˇ g'aˇ chi, ခရစ်ယာန်ဓမ္မပညာရေး ve စီမံခန့်ခွဲရေး pawˆ yawˇ g'a g'awˇ ve administration k'oˆ ve oˇ paˆ awˬ ceh tiˉ yawˇ g'awˇ ve, yawˇ g'awˇ ve awˬ hawˉ lo chi paˆ oˇ paˆ awˬ leh meuˇ awˬ hawˉ lo nyi nyi k'o, အသင်းတော်ကျောင်းလုပ်ငန်း awˬ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve. အသင်းတော်ကျောင်းလုပ်ငန်း chi aˬ htoꞈ ma te ve le k'oˆ k'o, teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui te tawˆ laˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ chaw mawˇ maˍ hk'aˇ liꞈ k'oˆ te tawˆ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Maˍ hk'aˇ liꞈ k'oˆ te tawˆ paˍ kaꞈ taˇ taˆ cawˬ ve, hk'a dehꞈ awˬ moˍ pehˍ a leh kanˉ te chehˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve le. Peuˬ k'o, chi ve nyiˇ roˇ teˇ roˇ cawˬ ve law le. Aˬ teˇ nawˬ caˇ loˆ ngaˇ leh caˉ daꞈ leh yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ church school hk'a dehꞈ henˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu ve. Chi paˆ k'o သင်ရိုးညွှန်းတမ်း le, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chi သင်ရိုးညွှန်းတမ်း law le. Liꞈ k'oˆ te toˆ te tawˆ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve. Peuˬ k'o, yawˇ ve awˬ moˍ hk'aw kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, yawˇ hui chi loˍ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, စာကြည့်တိုက် teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ laiˉ ceuˬ leh hawˍ daꞈ ve le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui awˬ moˍ taˇ taˆ teˇ moˍ teh leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, hk'awꞈ nawˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, သင်တန်း laiˉ maˬ g'a te ve. အသင်းချုပ် သင်တန်း te a yoˬ ceˇ k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui ဒေသန္တရအဖွဲ့ချုပ် lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ တာဝန်ခံ teˇ hpaˍ k'ai leh, အဖွဲ့ချုပ် lo, အသင်းချုပ် lo သင်တန်း g'a ca henˇ ve. Yawˇ mawˇ သင်တန်း henˇ leh k'awꞈ la laˇ k'o, အဖွဲ့ချုပ် awˬ htaiˍ သင်တန်း teˇ hpaˍ maˇ maˇ g'a k'awꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. ဆရာဖြစ်သင်တန်း kaꞈ cawˬ law le. ဆရာဖြစ်သင်တန်း k'oˆ ve aˬ, aˉ nyi haˉ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve oˇ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ maˇ henˇ jaw, yaꞈ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon k'oˆ leh, အသင်းတော် caˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hu tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, ကော်မတီဝင်များ သင်တန်း k'oˆ ve awˬ chi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, a shu ve awˬ moˍ k'o aˬ htoꞈ ma g'a te ve k'oˆ ve aꞈ maˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. ခေါင်းဆောင်သင်တန်း awˬ hoˉ naˍ သင်တန်း ပြိုင်ပွဲ teˇ အထူးနေ့ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, အလုပ်ရုံဆွေးနွေးပွဲ hk'a peu-eˬ သင်တန်း maˇ maˇ te ve law le. အသင်းချုပ် lo chi shehˆ law teˇ law awˬ hk'aw lo သင်တန်း te ve, awˇ law teˇ law, awˇ maˬ teˇ maˬ hk'aw lo k'o, နွေဦးတု ရက်တိုသင်တန်း ceˇ, mvuhˇ goˇ yaˇ ရက်တို k'oˆ laˇ k'o teˇ shiˉ yoˬ naˉ, teˇ shiˉ maˍ tuˬ ve, oˇ ve kaꞈ awˬ moˍ taˇ taˆ k'awꞈ te a leh k'awꞈ te chehˇ ve law. Peuˬ k'o, ခရစ်ယာန်အိမ်ထောင် အစီအစဉ်များ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a leh caˉ daꞈ leh awˬ moˍ teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ teh a sheˍ. Yawˇ hui geh awˬ moˍ teˇ moˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ teh a leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ pon taˇ taˆ chi hk'e te leh maˍ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ g'a k'awꞈ cawˬ piˇ law. Taˇ k'ai laˇ sheˍ ni. Ngaˬ maˇ nyiˇ nyiˇ ve yawˇ hk'aw nawˬ k'ai laˇ ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ k'o aˬ ma le k'oˆ k'o, ကလေးသူငယ်လုပ်ငန်း chi hkui nawˬ hui ceˇ caoˬ teˇ maˬ le le lo te chehˇ ve, aˬ ma na mehˆ Cupid Fossey le, yaˇ ehˉ kanˉ chi ve kaꞈ yawˇ awˬ moˍ yawˇ g'a te ve le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ တာဝန်ခံ maˇ te mawˬ le. Yawˇ awˬ moˍ yawˇ taˇ taˆ hu tawˆ leh te ve, chi ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yawˇ ve donor k'oˆ ve yawˇ htaꞈ ga piˇ paˍ yawˇ budget leh yawˇ laˬ ve, maˍ yawˇ awˬ moˍ aꞈ hpu aˉ nyi ngaˬ teꞈ chaꞈ awˬ ဖုန်းဆက် nyi leh, yawˇ hui aꞈ ha pa hpfuhˇ piˇ paˍ chi donor ceh piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ရုံးပိုင်း စာရွက်စာတမ်းများ hk'e k'o, ရုံးခန်း taˇ taˆ teˇ maˬ k'awꞈ teh leh k'awꞈ te sheˍ. Awˬ leh meuˇ စာကြည့်တိုက် leh စာအုပ်ဆိုင် hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ဌာန အသင်းချုပ် meuˇ a ve awˬ hoˉ awˬ naˍ teˇ g'aˇ တာဝန်ခံ teˇ g'aˇ chi စီမံခန့်ခွဲမှု ceh te leh, awˬ hawˉ ve awˬ moˍ teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hk'awꞈ suhˍ hiˉ, awˬ moˍ hiˉ moˍ chi yawˇ kanˉ yawˇ te k'ai ve. Oˇ hk'e te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e leˇ ve kanˉ hk'a biˇ te tawˆ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ loˍ ve, အသင်းချုပ် chi chi hk'e te chehˇ ve law mehˍ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ aꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ lu diˬ te chehˇ ve law maˇ heˆ law. Yawˇ awˬ moˍ yawˇ hk'a dehꞈ pehˍ leh le, စည်းစနစ်ကျကျ hk'a dehꞈ te chehˇ ve awˬ moˍ lonˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve law mehˍ. Chi awˬ အသင်းချုပ် te chehˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui hk'aw အဖွဲ့ချုပ် aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ leh bvuhꞈ a ve yawˇ ve မူဝါဒ cawˬ ve, အပိုဒ် 9, 79 ceˇ chi yawˇ awˬ to k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ. နှစ်ချင်း အသင်းချုပ် ခရစ်ယာန်ဓမ္မပညာလုပ်ငန်းဆိုင်ရာ စည်းမျဉ်းစည်းကမ်း မူဝါဒများနှင့် လုပ်ဆောင်မှုများ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui အဖွဲ့ချုပ် awˬ htaiˍ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le k'oˆ ve စည်းမျဉ်းစည်းကမ်း teˇ g'uiˬ cawˬ ceˇ. Nawˬ hui chi teˇ g'uiˬ g'a te aw law mehˍ k'oˆ a ve, အဖွဲ့ချုပ် awˬ htaiˍ gaˬ laˇ k'o chi teˇ hpaˍ g'a te aw law mehˍ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ အသင်းတော်ရှိ ceˇ cawˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ leh aˉ teˇ launch အစီအစဉ် ceˇ, chi kaꞈ သင်တန်း yoˬ. Ngaˬ hui အဖွဲ့ချုပ် hk'aw lo nehˬ hk'aw cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh အဖွဲ့ချုပ် lo သင်တန်း te ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kuˬ teh a leh အဖွဲ့ချုပ် သင်တန်း te ve teˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, အသင်းတော် ဓမ္မဆရာကျောင်းဖြစ် သင်တန်း kaꞈ g'a k'awꞈ cawˬ piˇ ve ceˇ. Chi yawˇ အသင်းချုပ် teh laˇ ve စည်းမျဉ်းစည်းကမ်း hpehꞈ ve mehˍ le. Yawˇ awˬ to k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu maˇ henˇ jaw ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh kanˉ te gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ အဖွဲ့ချုပ် lo kuˬ teh a leh, nehˬ suhˍ nehˬ hk'aw ve teˇ hpaˍ kuˬ teh a leh, သင်တန်း g'a te piˇ awˬ lawn ceˇ. အဖွဲ့ချုပ် awˬ htaiˍ hk'aw lo le, peuˬ k'o, နွေဦးတုကျမ်းစာကျောင်း, နွေဦးတု hk'aˬ hk'e te g'a, mvuhˇ goˇ yaˇ neˉ hk'awꞈ mvuhˇ goˇ yaˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ, aˬ htoꞈ ma g'a maˍ tuˬ ve le aꞈ taˍ taˍ leh, hk'aˬ hk'e g'a maˍ tuˬ ve aꞈ taˍ leh k'awꞈ kuˬ teh a leh, teˇ pawˆ သင်တန်း g'a k'awꞈ te ve ceˇ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ECCD le chi ve kaꞈ သင်တန်း g'a te ve. Hk'e k'o, သင်တန်း te tuˬ maˇ jaˇ law အဖွဲ့ချုပ် awˬ htaiˍ kaꞈ le. ခရစ်ယာန်အိမ်ထောင်နှင့် ပတ်သက်တဲ့ သင်တန်းများ အလုပ်ရုံဆွေးနွေးပွဲများနှင့် ပြုလုပ်ပေးခြင်း ceˇ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a leh caˉ daꞈ leh အဖွဲ့ချုပ် awˬ htaiˍ kaꞈ, kehˬ nehˬ suhˍ nehˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ hpaˍ အဖွဲ့ချုပ် laˬ oꞈ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hoˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ laˬ oꞈ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a leh caˉ daꞈ leh သင်တန်း g'a te awˬ lawn mehˍ k'oˆ leh yawˇ awˬ to g'a k'awꞈ maˍ ve ceˇ. သင်တန်း te ve teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ ve. Peuˬ k'o, အလုပ်ရုံဆွေးနွေးပွဲ k'o, cuˇ yiˍ pehˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ g'a te ve. Awˬ leh meuˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a leh အိမ်ထောင် naˉ Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ ve yehˬ k'a shinˉ nyi awˬ shinˉ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo အစီအစဉ် hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ hpaˍ le, cuˇ yiˍ piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te tawˆ piˇ aw ceˇ. Chi ve awˬ အဖွဲ့ချုပ် awˬ htaiˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, အဖွဲ့ချုပ် lo mui taˍ leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te a laˇ k'o, chi ve awˇ ceuˬ maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te ve k'oˆ a ve awˬ lawn k'o, အောက်ပါ သင်တန်း သို့မဟုတ် အစီအစဉ်များကို လုပ်ဆောင်ရမည် k'oˆ leh, အပိုဒ် 9, 79 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu a laˇ ve yawˇ hui ve mvuhˬ စည်းကမ်း teˇ hpaˍ g'a te awˬ lawn k'oˆ leh keu a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve awˇ ceuˬ chi အဖွဲ့ချုပ် lo maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, teˇ maˬ k'awꞈ k'ai a, maˇ zuhꞈ meuˇ maˇ geuꞈ sheˍ ne a. Hk'a dehꞈ na mehˍ chi nawˬ hui shiˍ cawˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve le, nawˬ hui shiˍ cawˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o, nehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Choˬ kaˬ lo nehˬ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ တာဝန်ခံ teˇ hpaˍ kaꞈ mui a tuˬ yoˬ le. Nehˬ ve teˇ hpaˍ chi aˬ ma g'a te le k'oˆ k'o, church school k'oˆ ve, ngaˬ hui tawˇ pa haˉ k'o mvuhˇ ciˇ toˍ nehˬ le, saˍ laꞈ ma na byuˇ laˬ hui ve nehˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ ciˇ toˍ nehˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ awˬ moˍ maˇ maˇ pehˬ tawˆ la g'a tuˬ pon chi yawˇ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'a gu ve, hk'a dehꞈ g'a te piˇ ve le. Chi ve teˇ maˬ cawˬ ve. Peuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, maˍ hk'aˇ liꞈ k'oˆ cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ g'a gu ve, g'a k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ g'aˇ g'a gu. Awˬ lawn k'o, အဖွဲ့ချုပ် teˇ htaiˍ chi le, အဖွဲ့ချုပ် teˇ htaiˍ mui a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˇ pa haˉ oˇ htaˇ ngaˬ hui a nyi hk'awꞈ htaˇ ကယ်ဂျီ liꞈ k'oˆ te tawˆ ve law k'o naˉ le, ကယ်ဂျီ liꞈ k'oˆ tawˆ la oˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ အဖွဲ့ချုပ် lo mui taˍ ve တာဝန်ခံ teˇ hpaˍ chi nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve စည်အင်း Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ တာဝန်ခံ teˇ hpaˍ kuˬ hpoˆ a leh, liꞈ k'oˆ chi ve htaꞈ yehˇ puiˉ tuˬ သင်တန်း awˉ lawˉ g'a te ve. Chi ve maˍ hk'aˇ liꞈ k'oˆ chi ve htaꞈ yehˇ puiˉ tuˬ awˉ lawˉ သင်တန်း g'a te ve. Hk'e k'o, nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ တာဝန်ခံ teˇ hpaˍ liꞈ k'oˆ chi ve maˍ hk'aˇ g'a laˇ k'o, yawˇ hui awˬ to k'ai leh, yawˇ hui ve nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ တာဝန်ခံ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui teˇ caˉ g'a k'awꞈ maˍ piˇ ve g'a te ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve htaˇ hehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ တာဝန်ခံ teˇ hpaˍ nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ cawˬ တာဝန်ခံ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ uiˍ la ve, shiˍ la ve, puiˉ la ve, awˬ hk'aˇ gu ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma awˬ pon သင်တန်း g'a cawˬ piˇ ve nehˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e tiˉ te chehˇ a, teˇ hk'awꞈ le te chehˇ ve mawˬ, a nyi hk'awꞈ kaꞈ kuˬ laˇ mawˬ le. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ nehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ kuˬ leh, မွမ်းမံသင်တန်း k'oˆ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, nehˬ awˬ hk'aw lo k'o tiˉ te chehˇ a law. Nehˬ awˬ hk'aw lo k'o tiˉ te chehˇ a law. Yaˇ ehˉ kanˉ chi hkui yawˇ hui g'aˇ hteꞈ co caˇ leh te chehˇ ve Cupid Hkuiˉ pehˇ hpfuhˇ shiˍ le chi ve leh te chehˇ ve yaˇ ehˉ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ loꞈ e maˇ hpehꞈ leh g'a loꞈ e ve awˬ lawn k'o, a teˇ choˆ kaꞈ te ve pa taw, a hpawehˇ choˆ kaꞈ g'a te leh nehˬ hk'oˆ kaꞈ g'a te ve naˉ. Chi ve yaˇ ehˉ kanˉ mvuhˇ co cawˬ ve, yaˇ ehˉ a hkuiˉ yeˇ leh caˉ daꞈ leh maˍ piˇ shawˉ piˇ ve cawˬ ve, peuˬ k'o yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ coˇ caˇ leh nehˬ awˬ hk'aw lo g'a te piˇ ve yoˬ. Hk'e htaˇ hehꞈ yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'uiˬ law sha law hk'aw uiˍ la shiˍ la puiˉ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a leh caˉ daꞈ leh aˬ ma g'a te cawˇ le k'oˆ k'o, pre-marriage k'oˆ ve le. Yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a leh caˉ daꞈ leh teˍ danˇ g'a maˍ piˇ ve, teˍ danˇ g'a maˍ ve g'a te ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ chi yehˬ k'a ca yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ meuˇ hpyaꞈ chaw hpehꞈ ve, hk'e k'o, ngaˬ lawˇ pfuhˍ vaꞈ ceˇ awˬ chehˇ ve pa taw, saˍ laꞈ lonˉ hui kuˬ laˇ ve k'oˆ leh le, ngaˬ dawˇ ve chi hk'e le ve, yehˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn maˍ laˇ naˍ dawˇ naˉ le, a te leh k'ai ve, yawˇ k'o teˇ kaˬ kuˬ mawˬ le, ngaˬ teˇ kaˬ kuˬ leh k'ai leh, aˬ ma na laˇ, aˬ ma maˍ laˇ le naˍ dawˇ k'o, maˇ heˆ law le oˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ maˇ kuiˬ ve htaꞈ na laˇ ve law le. Awˬ tehˬ awˬ na law k'o, ngaˬ hui taˇ k'ai laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˇ ca sheˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ hu la geh ve yehˬ k'a, oˇ, aˉ nyi htaˇ oˇ teˇ nyi htaˇ k'oˆ laˇ ve, yaˇ hu laˇ-oˬ, yawˇ hk'aˬ hk'e te oˉ peˍ hk'aw yaˇ g'a maˍ tuˬ k'oˆ ve awˬ maˇ heˆ awˬ le, awˬ pa awˬ e aꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve, yaˇ hu la geh ve yehˬ k'a cawˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ taˍ oˍ hkanˍ te chehˇ ve teˇ g'aˇ k'ai leh g'a maˍ piˇ ve single parenting oˇ a shu kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ le. Maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma g'a hpaˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te piˇ cawˇ peuˬ k'o, grandparenting k'oˆ k'o awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la-oˬ le. Ngaˬ kaꞈ a pi ehˉ hpehꞈ-oˬ law, ngaˬ shaˍ paˍ ngaˬ shaˍ ma teˇ kaꞈ yaˇ cawˬ law k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ a pi ehˉ hpehꞈ-oˬ ve naˉ, ngaˬ kaꞈ a pi awˬ hk'aw gaˬ-oˬ ve le. Oˇ ve pa taw, chi hk'e le ve awˬ pi aꞈ lawˇ lawˇ laˇ laˇ awˬ pi hpehꞈ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ hawehˬ hk'aˬ hk'e te g'a maˍ tuˬ ve le k'oˆ ve yawˇ hui shiˍ paˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, shiˍ ve g'aˇ nuˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi te ve kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ-aw law ceˇ. Peuˬ k'o parenting k'oˆ ve awˬ pa awˬ e te ve kanˉ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve. Teenagers parenting k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ naꞈ teˇ suhˆ yehˬ k'a ca ve law k'oˆ ma le. Teˇ naꞈ teˇ suhˆ yehˬ k'a ca laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ awˬ i jaˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ awˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ geh k'awꞈ loꞈ e leh henˇ tuˬ kaꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ aꞈ oˇ hk'e caw caw maˇ k'awꞈ cawˬ. Yaˇ nehˬ geh k'awꞈ henˇ tcuh k'o, yaˇ k'awꞈ taˆ taˍ-oˬ le. Oˇ hk'e le hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ tiˇ taˆ ngaˬ hui teˍ nanˇ teˇ hpaˍ g'a te piˇ-aw. Yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ ve chaw haˉ mawˇ yaˇ miˇ haˉ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ law le. Oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˍ nanˇ hk'a dehꞈ g'a te piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ geh k'ai k'o yawˇ yaꞈ taw ve awˬ lawn k'o, yawˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ law, yaˇ maˇ cawˬ law le. Oˇ hk'e le ve awˬ htaiꞈ kaꞈ cawˬ law. Chi ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hoˉ ve kanˉ nehˬ awˬ hk'aw lo te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le ve teˍ nanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maˇ g'a te tuˬ law k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ nehˬ hk'aw lo te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ hk'a gaˬ na nyi tuˬ cawˬ leh naˍ. Te tuˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Nehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ha k'aˉ jaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ kaꞈ yawˇ g'aˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kaꞈ yawˇ k'awꞈ g'aˇ sheˍ. Aˬ ma te g'a naˍ maˇ shiˍ le. Nyiˇ maˬ maˬ yawˇ g'aˇ leh, aˬ ma te tawˆ g'a leh naˍ maˇ shiˍ. Yaˇ miˇ awˬ hoˉ kaꞈ yawˇ yoˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hoˉ kaꞈ yawˇ yoˬ ceˇ. Le ha pa hpfuhˇ k'o teˇ maˬ k'awꞈ piˇ a sheˍ. Aˬ ma te tawˆ g'a chehˇ leh naˍ, nehˬ awˬ hk'aw lo kaˍ jaˇ, ngaˬ teˇ oˇ kaˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e g'a kaˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ hk'e caw caw kanˉ te tuˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ, yaˇ miˇ awˬ moˍ aꞈ k'awꞈ g'aˇ taˍ ve k'oˆ ve, cehˇ maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na nyi hkawˇ cawˬ leh naˍ hk'a dehꞈ na laˇ sheˍ. Taˇ yaꞈ taw mehˍ le. Nawˬ hui hk'a dehꞈ na laˇ htaˇ e leh ngaˬ g'aw ve liꞈ k'oˆ laiˉ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve naˉ. Chi ve awˬ chi hk'e chi ve aꞈ ceh k'ai chehˇ a ve pa taw, budget piˇ maˇ g'a ve pa taw naˉ le. Budget piˇ g'a tuˬ g'a coˇ caˇ ve naˉ le hk'e k'o. Awˬ kaˍ nuˇ na laˇ sheˍ. Chi hk'a lehˬ ve na nyi yaw hk'awꞈ ve chi te cawˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ leh nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ hk'a dehꞈ k'oˆ daꞈ g'a ve naˉ le. Ngaˬ hui te lo te g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui cuˇ leh g'a te k'ai ve naˉ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ niˇ Laˇ huˍ haˍ le. Ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ hk'e g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ oˇ hk'e dawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ shu ve ngaˬ hui ve caˉ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ lonˉ chi a, chi hk'e chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a hk'a peu-eˬ te maˇ g'a law le. Ngaˬ hui ve nehˬ miˬ a cheˍ neˬ, ngaˬ hui ve chaw, ngaˬ hui ve အင်အား teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi k'o, chi ve hk'a shuˍ lehˬ te maˇ g'a naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hoˉ hpehꞈ ve chaw teˇ g'uiˬ chi a, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ ve nehˬ a hawˍ daꞈ ve hk'e le le, ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve le. Oˇ shu hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ca g'awˆ te maˇ g'a. Ngaˬ hui te g'a ve ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ ve awˬ htaiꞈ nyi leh ngaˬ hui hk'awˍ ve aꞈ yuˬ leh ngaˬ hui cuˇ caˇ leh g'a te k'ai tuˬ ve naˉ, oˇ ve teˇ maˬ te g'a ve awˬ htaiˍ hk'a gaˬ coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ ceˇ. အဖွဲ့ချုပ် hk'awꞈ naˉ le. Chi hk'e le yawˇ chi အဖွဲ့ချုပ် အသင်းချုပ် lo te tawˆ a laˇ ve အဖွဲ့ချုပ် gaˬ laˇ k'o, chi hk'e le ve awˬ htaiˍ awˇ maˬ k'o awˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a te ve k'oˆ a ve kaꞈ, ngaˬ hui hpehꞈ g'a ve hk'e le te g'a ve hk'e le coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi shehˆ awˇ cawˬ ve naˉ leh chi ve awˇ maˬ. Teˇ maˬ shaꞈ maˬ, ngaˬ hui teˇ hkui maˇ chaweh k'o naˉ leh bon yehˬ ceˇ caˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ bon lawˬ ve cawˬ ve naˉ leh, teˇ hkui yaˇ ehˉ bon lawˬ ve k'o maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ bon lawˬ ve aꞈ, bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aw e te ku piˇ cawˇ leh pa naˉ leh chi teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ hkui piˍ pa kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Sunday school maˍ laˬ ve kaꞈ hk'aw htaˇ kaꞈ suhˉ nyi teˇ nyi ceh g'a maˍ ve naˉ leh, suhˉ nyi maˍ k'o kaꞈ maˇ chaweh maˍ k'o teˇ naˍ riˍ yaꞈ myaˇ suh ngaˬ hui g'a maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui piˍ pa ve awˬ hk'aw lo chi maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo Sunday school maˍ ve kaꞈ suhˉ nyi teˇ nyi maˇ heˆ leh awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aw hk'e te te leh maˍ piˇ cawˇ leh naˉ leh shaꞈ maˬ chi ve kaꞈ teˇ maˬ chi nyiˇ maˬ na gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Shu mvuhˇmiˬ awˬ ngaˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ cawˇ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve chaw ngaˬ hui geh maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ ha teˇ maˇ keu nawˇ awˬ tehˬ k'o awˬ ha htawnˍ ve kaꞈ cawˬ ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ leh, chi hk'a leh ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'o chi awˬ na teˇ htaiˍ le, maˍ lonˍ hkanˇ te keu-a ve law k'oˆ ma. Maˍ lonˍ hkanˇ te keu-a leh yaˇ ehˉ chi awˬ hk'a yehˇ maˇ mui puiˉ le, hk'a yehˇ maˇ mui puiˉ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui chi maˍ lonˍ hkanˇ hk'aw ceh chehˇ tcuh leh, awˬ moˍ lonˉ geh bon lawˬ tcuh ve te ve law. Hk'e k'o yawˇ hui hk'aˬ hk'e cawˇ kuˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e cawˇ leˬ guiˉ kaꞈ chaw hawˉ gawehˬ hk'a dehꞈ bon g'a lawˬ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chi hk'e le ve teh-a piˇ leh, awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ hpaw teh leh chaw mawˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ teˇ geh bon lawˬ tcuh ve awˬ ceuˬ te-a law. Chi teˇ maˬ te-a nyi shaˍ lonˉ-a, ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ chi teˇ maˬ. Taꞈ chi le ceh cawˬ le te-a nyi. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ law. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ cawˇ ve aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te hk'awꞈ nawˉ te law chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui chi yehˬ naˉ chi hk'e le ve yehˬ chi ngaˬ hui maˇ te g'a ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'o, ngaˬ hui chi hk'e le mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ taˇ taˆ pehˍ leh bon lawˬ tcuh ve awˬ ceuˬ g'a te piˇ-aˬ. Hk'e k'o, bon maˍ law k'o kaꞈ le a poˍ hk'ai ve yoˬ. A poˍ hk'ai ve hk'e le ceh te leh, 10 miˬniꞈ laˇ, 15 miˬniꞈ awˬ leuˉ tiˉ-oˬ maˇ g'a k'ai tcuh naˉ, i jaˇ-oˬ ve lehˬ 10 miˬniꞈ lehˬ daꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ chi hiˉ ve shehˆ hk'awꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ ve pa taw naˉ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ la ve pa taw, yaˇ na g'a lawꞈ lawꞈ ve a poˍ yehˉ teˇ hpaˍ ceh hk'ai maˍ piˇ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ to oˇ ve naˉ mui hk'awˇ mui ve a taˍ leh hk'a peu-eˬ chi yaˇ tiˉ tcuh leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o a poˍ hk'ai ve kaꞈ yaˇ tcuh piˇ leh chi hk'e te awˬ hk'aˇ gu leh te piˇ g'a ve yoˬ. Chi ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ geh maˇ shoꞈ shaꞈ tcuh gaˇ k'o, le mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ yaˇ ehˉ taˇ taˇ pehˍ leh chi hk'e le ve bon maˍ piˇ ve le, bon lawˬ tcuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te piˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ meh g'a k'oˆ tawˆ e leh gaˬ kaꞈ hk'aiˇ k'ai na. Ngaˬ hui Tachileik Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ toˉ k'o, chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ saˍ laˍ, saˍ laˍ Yawˇsheˆ laˬ taˍ ve le. Chehˇ k'o ciˉ tuˬ maˍ leh nyi shu a yaˇ ehˉ saˍ laˍ shiˍ piˇ le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ saˍ laˍ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ saˍ laˍ. Saˍ laˍ mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ htaˇ ngaˬ hui hkaˉ maˇ suhˍ bon yehˬ awˬ piˍ teˇ maˬ cawˬ. Oˇ ve hk'aw ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ hk'e mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ ve, oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ pa e shiˍ laˬ ve yaˇ ehˉ i jaˇ ve teˇ moˍ naˉ, maˍ luˬ hk'a nuˇ mehˆ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ toˇ cawˬ naˉ le. Hkaˉ maˇ suhˍ lonˉ hk'aw dawˇ huˉ a leh, chi hk'e le ve maˍ biˬ doˬ awˬ hk'aw lo TV teˇ maˬ hk'a dehꞈ keu a ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo sheh shaꞈ ma k'oˆ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, Super Bowl le. Super Bowl a caˉ daꞈ ve yawˇ CD hk'e video hk'e teˇ hpaˍ cawˬ. Oˇ ve ngaˬ hui teˇ daˇ kaꞈ henˇ leh a hpawehˇ g'uiˬ kaꞈ te a leh, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e maˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve. Hk'e k'o, shi tawˇ hkawˇ maˍ ve naˉ, liꞈ hkawˇ maˍ ve, pawehˇ maˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ k'o chi teˇ ceuˬ tiˉ maˇ g'a naˉ. Yawˇ ve a yoˬ chi teˇ chi miˬniꞈ ngaˇ miˬniꞈ tiˉ g'a pa taw, teˇ hkui teˇ ceuˬ nyiˇ hkui nyiˇ ceuˬ te leh, hk'e g'a te haꞈ shaˉ piˇ a ve. Hk'e k'o, awˬ bon cawˬ jaˇ law. Awˬ pa e bon lawˬ ve kaꞈ a naˆ shehˆ maˇ hpehꞈ naˉ. Awˬ pa e kaꞈ bon hk'a g'a lawˬ ve, hk'e k'o yaˇ k'o yaˇ hk'a leh cuˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Biˇ tuˬ maˇ heˆ a. Daꞈ jaˇ ve system maˬ hpehꞈ a tehꞈ le. Hk'e k'o, chi cawˬ chi hk'e te g'a tuˬ tuˬ k'o, teˇ htawˆ kuˬ loˍ ve yoˬ. TV loˍ ve yoˬ le. TV teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ bvuhˬ tuˬ caꞈ shawˉ bawˆ taˍ leh yawˇ ve teˇ htawˆ kuˬ k'oˆ mawˇ chi a, awˬ ha shawehˇ tuˬ ve, yanˍ suˍ chehˇ tuˬ ve, laiˉ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, a sheh k'oˆ shaˍ ma k'oˆ le, peˍ maˍ ve kaꞈ peˍ pa yaˇ gawˬ k'oˆ pa taw, shi tawˇ hkawˇ ceh ca maˍ ve chi teˇ shiˉ laˬ nyiˇ shiˉ laˬ hk'e te yaˇ ceuˬ yuˬ ve. Hk'e hk'e hpehꞈ tuˬ, teˇ htawˆ kuˬ leh yanˍ suˍ chehˇ ve, a pehˍ ehˉ ha ehˉ yuˇ shehˉ laꞈ kaꞈ awˬ ha yawˬ ehˉ teˇ ceuˬ ve oˇ hk'e g'a vuiˬ ve. Hk'e k'o, awˬ hpu a ciˉ maˇ peuˬ tuˬ k'o, g'uˇ suhˍ tuˬ tcuhˉ tcuhˬ k'ai maˇ gaˬ naˉ. Hk'e hpu peuˬ a k'oˆ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hpu maˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ gaˇ k'o, oˇ kaˬ lo yaˇ ehˉ awˬ k'oꞈ g'a jehˇ ve. Hk'e k'o, peˍ pa yaˇ gawˬ ve hk'aw lo a sheh budget hk'a shawehˆ k'o co le. Budget maˇ shawehˆ k'o, yaˇ ehˉ hawˉ tuˬ ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ la ve, leh yanˍ suˍ hpfuhˇ ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ la ve, liꞈ k'oˉ hpfuhˇ ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ la ve, oˇ hk'e maˇ k'awꞈ yehˇ k'o, peˍ pa ve awˬ k'ai maˇ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ nyi shaꞈ ma maˍ laˇ hk'e le, k'oꞈ e leh chaw mawˇ kaꞈ peˍ pa leh, chaw mawˇ aꞈ kehˉ k'o yaˇ ehˉ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ peˍ pa piˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ ve teˇ caꞈ naꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pon dawˇ law kuiˬ awˬ g'euˆ daꞈ k'oˆ ve shaꞈ leh ngaˬ hui te chehˇ awˬ lawn cehˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Awˬ bon jaˇ shaˍ lonˉ, shaˍ lonˉ hui cehˇ cawˬ bon lawˬ chehˇ ve shaˍ shaˍ shiˍ chehˇ a ve yoˬ. Te g'a jaˇ ve kaꞈ shiˍ chehˇ. Ngaˬ a shu htaˇ ngaˬ k'oˆ ve awˬ chi maˍ loˍ hkanˇ lonˉ teꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Maˍ loˍ oˇ ve naˉ bon yehˬ ve nyiˇ htaiꞈ teˇ htaiꞈ lo maˍ loˍ hkanˇ lonˉ teꞈ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh chaw mawˇ teˇ geh bon lawˬ g'a ve awˬ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law saˍ laꞈ na ve awˬ ceuˬ chi yoˬ mehˍ. Church school k'oˆ leh ngaˬ hui chi pa leh yehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, shinˉ nyi teˇ nyi maˇ oˬ ve teˇ shinˉ nyi tiˉ henˇ ve yoˬ naˉ le. Shinˉ nyi teˇ naˍ riˍ henˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ ve leh yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ k'ai ve chi, yawˇ hui tanˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui jehˬ a leh yaˇ leh teˇ geh jehˬ daꞈ a leh, tawˇ pa hkawꞈ nyi teˇ nyi laˇ le, ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ laˇ, hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ laˇ, oˇ hk'e le kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shinˉ nyi teˇ nyi tiˉ maˇ heˆ naˉ, oˇ hk'e le k'o, hkawꞈ nyi hk'e le ca te a law k'o, teˇ oˇ lehˬ teˇ naˍ riˍ tiˉ kaꞈ oˇ ve naˉ awˬ yanˇ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ gaˇ, teˇ naˍ riˍ tiˉ maˇ heˆ, nyiˇ naˍ riˍ kaꞈ te g'a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Chi teˇ maˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Bon jaˇ saˍ laꞈ yawˇ a. Mvuhˇ shawˉ k'o Sunday school maˍ ve leh, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ k'o, a k'o, shinˉ nyi taˇ vaˇ bon lawˬ k'o, Sunday school hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ tanˇ yawˇ shiˍ la ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma chi bon yehˬ awˬ le. Hk'e te k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ piˇ ve, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ tanˇ peuˬ teˇ tanˇ, yawˇ hui henˇ a ve yaꞈ shawˉ hk'a peu-eˬ chi choˬ kaꞈ te maˍ ve mehˍ. Teˇ tanˇ peuˬ teˇ tanˇ le, yaˇ nehˬ taˍ leh yaˇ ehˉ hk'a peuˬ teˇ tanˇ peuˬ teˇ tanˇ te peuˬ k'o, yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ haꞈ chaw k'awꞈ g'uˇ suhˍ hpoˆ huˉ a leh yaˇ nehˬ kaꞈ hpoˆ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. teˇ g'aˇ bon lawˬ tuˬ hk'a dehꞈ leuˆ piˇ a ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ bon lawˬ. Chi ve peuˬ a laˇ-oˬ k'oˆ k'o lehˬ, yaˇ ehˉ lehˬ maˇ chehˇ-oˬ mehˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ e peuˬ ve yoˬ. Lehˬ, yawˇ ve hk'e k'o bon yehˬ hk'aw maˇ laˬ-oˬ, yawˇ awˬ baˬ pawˆ tawˆ e leh k'oꞈ e ve k'oꞈ e leh liꞈ guiˇ kaꞈ liꞈ guiˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ shuˍ shaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ aꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui aꞈ chi hk'e bon yehˬ awˬ shiˍ laˬ leh chi bon lawˬ piˇ ve chi teˇ maˬ daꞈ le. Bon hk'a dehꞈ lawˬ, bon lawˬ hkanˍ ve naˉ yawˇ hui le. Chi hk'e te piˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ le. Nawˉ yawˇ taˆ taˆ hk'a dehꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ co cawˇ yehˬ awˬ hk'aw awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh maˍ piˇ chehˇ ve, nawˉ hpaˇ chaw chi yaˇ ehˉ chaw maˇ ca shuˍ shaꞈ tcuh laˇ le. Yawˇ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ chehˇ ve oˇ hk'e te g'a mawˬ naˉ le. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ dawˇ a ve hk'e le te g'a k'o k'o le, a shu yawˇ chi hk'e te k'ai chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn naˉ ne le, k'awꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ le. Bon jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma lonˉ, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ k'oˆ kuiˬ a laˇ k'o nyi cuˇ yiˍ hk'a biˇ tawˆ la lawˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le ve, yaˇ teˇ hpaˍ chi g'uˇ suhˍ lo tawˆ la leh te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, shu g'uˇ suhˍ tawˆ e leh te haˆ ve le, te haˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Hk'e te leh Bless your child every day k'oˆ ve Kaˇlaˇ liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ hk'aw ngaˬ g'a g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ nyi leh bon g'a naꞈ piˇ awˬ lawn ceˇ. Bon g'a naꞈ piˇ a sheh htaˇ saˍ laꞈ ma k'oˆ ve bon naꞈ ve aꞈ ca dawˇ nawˇ e laˇ leh, liꞈ k'oˆ g'aw ve teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ a laˇ leh, k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ law k'o le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o k'o, mvuhˇ shawˉ tu la leh kaꞈ bon naꞈ hkawˇ maˇ tawˆ mawˬ k'oˆ ma le. A ma hkawˇ tawˆ la le. Shaˍ le k'oˆ tuˬ maˇ loˍ law chi a. Mvuhˇ shawˉ nawˇ la k'o maˇ tuˇ ce laˇ, g'aˇ te de ve naˉ ce. Awˬ tehˬ k'o nawˇ la htaˇ kaꞈ taˍ leh, God bless you, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ k'oˆ leh taˍ ve chi ve chi te cawˇ ve yoˬ. Bon jaˇ mehˍ saˍ ma lonˉ, awˬ kaˍ awˬ nu k'oˆ tuˬ cawˬ sheˍ leh naˍ. Hello, hello, teˇ ceuˬ na gaˇ ve yoˬ. Shu htaˇ saˍ laꞈ ma k'oˆ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ ehˉ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, C E kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma pfuhˇ tuˬ loˍ ve naˉ ne le. Nyi ma pfuhˇ tuˬ loˍ ve, nyi ma pfuhˇ jaˇ htawˇ kaꞈ awˬ hk'e, saˍ laꞈ ma oˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, yawˇ geh lo Liꞈ hpu henˇ ve, Liꞈ hpu maˇ henˇ ve chaw hpehꞈ puiˉ k'o kaꞈ awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo mehˍ, ngaˬ hui te tcuh k'o daꞈ naˍ naˉ ne le. Maˇ heˆ k'o kaꞈ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le naˍ naˉ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui vaꞈ ceˇ nehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˇ henˇ ve te leh awˬ hk'e nyi ma pfuhˇ leh laˇ, nyi ma maˇ pfuhˇ kaꞈ awˬ hk'e yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ paˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, maˍ tcuhˆ maˍ tcuhˆ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ tcuhˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve naˉ ne le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e Liꞈ hpu maˇ henˇ a, yaꞈ hk'aˇ nyi ma pfuhˇ k'o hk'e te tcuh k'o hk'aˬ hk'e le naˍ naˉ ne le saˍ ma. Ngaˬ meuˇ hpyaꞈ ceˇ caˬ lo chehˇ leh, church school taˍ maˍ htaˇ chi saˍ laꞈ ma awˬ ngaˬ chi ngaˇ taˇ hk'awꞈ taˇ tiˉ sheˍ hehˉ, nyi ma pfuhˇ jaˇ. Oˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ chi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ maˍ laˇ mehˍ maˇ k'oˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ a loˇ bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh, leˬ guiˇ jaˇ na bawˬ jaˇ te laˇ hk'a peu-eˬ shiˍ tawˆ e ve, ngaˬ hk'a peu-eˬ shiˍ tawˆ e leh Sunday school, church school maˍ e ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ maˍ puiˉ ve chi shweˍ canˇ chehˇ maˍ g'a ve le, liꞈ hkawˇ yehˉ maˍ g'a leh a poˍ yehˉ ceh hk'ai g'a ve, peuˬ k'o teˇ geh leˬ guiˇ ve yoˬ le. Ngaˇ taˇ hk'awꞈ taˇ k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ leˬ guiˇ ve awˬ yanˇ leh, yaˇ ehˉ awˬ hoˉ te leh teˇ geh leˬ guiˇ ve bon yehˬ hpehˇ htaˇ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu maˇ henˇ a kaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ k'o tcuh piˇ a k'oˆ maˇ g'a teˇ nyi k'o yawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la naˍ le. Ngaˬ hui hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la naˍ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ aꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ leh te ve teˇ hpaˍ maˇ maˇ tawˆ la naˍ. Kehˬ chi kuiˬ teˇ oˇ yaˇ nehˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, 18 hk'awꞈ kaꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ la k'o, pa vaiˉ haˆ peuˬ a saˍ laꞈ ma-oˬ. Pa vaiˉ haˆ peuˬ a, mvuhˇ goˇ yaˇ ngaˇ haꞈ pa k'o taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ gu chehˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ k'aw law k'o kaꞈ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ te g'a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi g'a laˇ leh dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ teˇ cawˬ a laˇ k'o kaꞈ, pa vaiˉ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a teˇ nyi k'o, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aˇ le BCE teˇ g'uiˬ le, BTHCE k'oˆ a laˇ k'o, oˇ ve naˉ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ aꞈ ceh tiˉ taˆ maˍ ve oˇ hk'aˇ le ve tawˆ la naˍ. MACE k'oˆ ve มหาดาน มหาดาน Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ceh tiˉ taˆ hk'e te tawˆ la naˍ k'oˆ maˇ g'a. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e a loˍ cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw tiˉ cawˬ a taˍ-oˬ ve BACE teˇ le, MACE teˇ ngaˬ hui nawˬ nehˆ hk'aw cawˬ a ve yoˬ le. Te tuˬ awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ tawˆ la k'o, laiˉ ceuˬ te laˇ tuˬ ve yoˬ le. Cawˬ sheˍ leh naˍ. Teaching training nehˬ hk'aw tiˉ oˇ te piˇ g'a chehˇ-oˬ, saˍ laꞈ ma nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te g'a. Nehˬ hk'aw ve သင်တန်း teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ tcuhˉ ce, saˍ laꞈ ma lonˉ k'oˆ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'awꞈ hpyeˆ laˇ ve. Cawˬ sheˍ leh naˍ, a loˉ cawˬ kaꞈ hk'e te a laˇ-oˬ law k'oˆ ma le. Saˍ laꞈ teˇ htuˇ uˇ teˇ poꞈ k'awꞈ hpehˇ a la cawˇ hk'aw le. Saˍ laꞈ teˇ htuˇ uˇ-oˬ, hk'awꞈ nawˉ teˇ poꞈ ciˉ k'awꞈ te a laˇ. Chi teˇ poꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve le. Te a nyi k'o te Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, tiˉ k'o awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ lawn caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ g'a henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ-oˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ na nyi gaˇ ve teˇ maˬ chaw, yaꞈ nyi le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a mawˬ naˉ. Hk'e k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh cawˬ la tuˬ awˬ pon te piˇ cawˇ naˉ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ henˇ ve maˇ mawˬ sheˍ ve pa taw leh, Ngaˬ ceˇ cawˬ teˇ maˬ lo k'ai leh mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'e te leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve aˬ ma le k'oˆ k'o, chi ve k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ hk'aw lo chi, ceˇ cawˬ hk'aw lo chi, yaˇ miˇ teˇ moˍ k'o heuˆ jaˇ le, G'uiˬsha bon naꞈ jaˇ law. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi bon hkawˇ ha lehˬ puiˉ jaˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon naꞈ laˇ law k'oˆ ma le. Awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ kaꞈ tawˆ la maˇ jaˇ-oˬ naˉ. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'a paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ laˬ tuˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ leh, yawˇ awˬ hk'aˇ gu a ve chi ceˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ aꞈ kuˬ leh shaˍ bawˆ e ve ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ chi teˇ maˬ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ aꞈ le kuˬ veu leh, teˇ yaˇ kawˆ k'o oˇ ve naˉ te shiˉ la hk'a te shiˍ k'ai leh, oˇ ve shaˍ bawˆ bawˆ leh mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ laˇ k'o bon hkawˇ maˍ ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ oˇ ve naˉ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ awˬ hoˉ te g'uiˬ chehˇ a naˍ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e kaꞈ te cawˇ law le. Shaˍ bawˆ bawˆ a leh, nawˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ cawˬ a ve shiˍ a laˇ teˇ g'uiˬ naˉ ne, peuˬ k'o bon g'a lawˬ la ve teˇ g'uiˬ mawˇ k'awꞈ taˍ leh chi hk'e te စည်းရုံးရေး oˇ teˇ maˬ te ve ceˇ. Chi kaꞈ daꞈ law. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ kaꞈ ngaˇ tawˍ e cawˇ naˍ le. Chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve ca yuˬ mehˉ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e caw caw ca yuˬ mehˉ maˇ g'a le k'oˆ k'o, Aˍmeˍriˆkaꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ shu k'o, to nuˇ to shaˆ teˇ beˇ mehˆ piˇ a ve maˇ g'a te. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi k'ai k'o bawˆ caˇ ve, a poˍ k'o a hkawˍ awˬ hkawˍ k'awꞈ keu piˇ ve ceˇ. Maˇ bawˆ k'o maˇ chehˇ g'a leh naˉ, lawˬ k'aˉ k'o ngaˇ yaˇ miˇ yehˇ te k'o lawˬ k'aˉ ngaˇ hk'aˆ e ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ k'o shu beˇ mehˆ piˇ a ve shaꞈ ca bawˆ to chehˇ ve le. Chi Laˇ huˍ yaˇ ve nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ k'o chi teˇ ceuˬ g'a te k'o daꞈ naˍ le. Saˍ lonˉ tiˉ-oˬ, yawˇ te chehˇ ve ngaˬ mawˬ k'o bawˇ shiˍ hteˆ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ k'o bawˇ shiˍ hteˆ tuˬ awˬ pon kuˬ a kuˬ a leh, စည်းရုံးရေး te ve laiˉ ceuˬ loꞈ e leh te chehˇ law le. Hk'e k'o chaw mawˇ leh caˉ daꞈ leh teˇ hkui k'o, k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui chi ve kaꞈ teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ a le. Chaw mawˇ teˇ kaꞈ Sunday school g'a henˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu leh te chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Chi teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ, teˇ hkui k'o k'oˆ k'ai tuˬ ve naˉ chi. Saˍ ma lonˉ ciˉ k'oˆ a shaˍ ceˇ. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ chi hk'e le taˇ chehˇ baˬ mehˍ le. Shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ k'o, uˉ baˬ maˬ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ k'o k'o, chi ve teˇ shiˉ k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ piˇ g'a ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo uˉ paˍ maˍ teˇ g'uiˬ tehꞈ ve teˇ g'uiˬ le. Chi Sunday school maˍ ve hk'e le yoˬ. Oˇ ve ngaˬ hui chi awˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ maˍ k'ai g'a ve mehˍ le. A shu yawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e ceh te a ve k'oˆ ma, teˇ chiˉ maˇ shiˍ shehˍ te leh, yawˇ hui kaꞈ Sunday school maˇ g'a hiˇ hiˇ te leh taˆ la ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ jaˇ law. Hk'e k'o awˬ lawn maˇ shiˍ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ Bible study hk'e le ve yoˬ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ leh na g'a tuˬ le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ teˇ g'uiˬ le, henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw. Hk'e pa taw leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ haꞈ mvuhˇ shawˉ k'o bon lawˬ ve bon kaꞈ lawˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e chi hk'e ve teˇ law teˇ law teˇ law teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ ngaˬ hui. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ k'o leh htaˇ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ k'awꞈ teh a sheˍ ve law le. Hk'e pa taw leh ceuˇ caˬ saˍ laꞈ maˇ maˍ kaꞈ leh htaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˍ g'a tuˬ g'a liˇ laˬ ve yoˬ ngaˬ hui. G'aw leh maˍ piˇ le, a shu yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, chaw nyi, chaw mawˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ chehˇ-oˬ le. Heuˆ gaˇ ve yoˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ceuˇ caˬ saˍ laꞈ te ve k'oˆ ve, hk'e le te guiˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ chi ngaˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve, te tuˬ loˍ ve mehˍ le. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi mawꞈ k'aw ceh haꞈ pehnˇ ve taˇ k'oˆ chehˇ loˬ. Ka naˉ uiˍ ka naˉ ehˉ tiˉ taˇ g'aw chehˇ leh, tiˉ le, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ka naˉ uiˍ tiˉ g'aw hpehˇ chehˇ teˇ shiˉ teˇ shiˉ le. A shaꞈ teꞈ leh maˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve le. Chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ le. Saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ maw maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ ngaˬ hui hiˉ yuˬ leh, kanˉ g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Biˇ biˇ lawꞈ lawꞈ k'oˆ k'ai laˇ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ ceˇ caˬ teˇ maˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ te chehˇ ve aˬ ma le k'oˆ k'o, bon tawˇ pa haˉ k'o bon 10 naˍ riˍ lawˬ k'o le, ceˇ caˬ saˍ laꞈ chi yawˇ awˬ to taˇ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o yawˇ maˍ ve, yawˇ maˇ taˇ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o ceˇ caˬ hk'aw ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh leh, 9 naˍ riˍ hkawehˇ leh 10 naˍ riˍ awˬ kaˍ lo Liꞈ hpu maˍ piˇ ve te chehˇ ve g'a mawˬ aˉ jaw ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ cawˬ lawˬ. Bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ teˇ htuˆ. Teˇ pawˆ k'oˆ a, g'a le awˬ yanˇ g'a mehˍ saˍ laꞈ g'a mehˍ. Ngaˬ a shaꞈ suhˍ chehˇ k'awꞈ hpaˇ oˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ Sunday school henˇ chehˇ te chaw, ngaˬ hui huiˍ hkanˇ le. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ maˍ laˇ leh awˬ chi k'awꞈ hpaˆ gaˬ laˇ-oˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ ve pa taw leh, mvuhˇ shawˉ k'o hk'aˬ hk'e te le k'o ngaˬ hui a, mvuhˇ nyi, mvuhˇ shawˉ hpawˇ k'o hk'e mvuhˇ hpeuꞈ, teˇ naꞈ htaˇ mvuhˇ nyi a ciˉ zuhˬ htaˇ k'o mvuhˇ shawˉ 6 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve, 5 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ ve naˉ, mvuhˇ shawˉ 5 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ ve, chi beuꞈ hk'e mvuhˇ nyi a ciˉ ngeh la htaˇ gaˬ k'o 6 naˍ riˍ hk'e htaˇ k'awꞈ taˍ ve. Teˇ shawˉ le le te chehˇ a le. Oˇ hk'e te a ve pa taw leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ shawˉ 5 naˍ riˍ gaˬ law k'o lehˬ, zuhꞈ maˇ g'aw law le. 4 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ kaꞈ tu leh hehnˇ a ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e 5 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o, 5 naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ laˇ k'o lehˬ, iˉ kaˆ tsaˉ leh k'ai-oˬ. Chi teˇ hkui teˇ k'o 6 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve naˉ le. Teˇ shiˉ le le mvuhˇ shawˉ naꞈ oˇ hk'e te chehˇ a law. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ nyi leh, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ g'a henˇ yuˬ chehˇ law. Awˬ bon jaˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, ceˇ cawˬ te chehˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve, cuˇ yiˍ g'a jaˇ mehˍ. Bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Cawˬ sheˍ leh naˍ, maˇ cawˬ law k'o saˍ laꞈ teˇ htuˆ-oˬ, ciˉ te a laˇ nyi le. Spin, spin. Leg, leg. Arms, arms. Spin, spin. Freeze. Shoulder, shoulder. Down, up, down, up. Shake, shake. Freeze. Twist, twist. Twist, twist. Freeze. Twist, freeze. Jump, jump. Freeze. Fast, fast. Fast, fast. Freeze. Fast, freeze. Slow, slow. Freeze. Spin, spin, spin. Goodbye. Slide show. Chi ve awˬ nehˬ hpawˇ lo te cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ teˇ maˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ceˇ cawˬ hpawˇ k'ai, ceˇ cawˬ hpawˇ k'awꞈ k'ai. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˇ la tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ g'a te tuˬ ve, k'awꞈ gu k'awˍ cawˇ ve, gu k'awˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ leh yehˬ k'a awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi yaˇ ehˉ kanˉ maˇ heˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ a laˇ k'o, awˇ maˬ chi maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ceˇ caˬ awˬ hk'aw g'a te cawˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ lawn peuˬ k'o k'ai gaˇ ve yoˬ. Church school ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve Sunday school chi awˬ moˍ hk'aˬ nyiˇ moˍ g'a pehˍ tuˬ ve le k'oˆ k'o, ngaˇ moˍ g'a pehˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ yaˇ ehˉ ngaˇ moˍ g'a pehˍ ve, Cradle cawˬ ve, Nursery cawˬ ve, shehˆ nyiˇ hk'awꞈ, shehˆ hk'awꞈ, shehˆ hk'awꞈ, ngaˇ hk'awꞈ, hk'awꞈ hk'awꞈ, hiˉ hk'awꞈ, k'awˇ hk'awꞈ, 12 hk'awꞈ hk'a peu-eˬ pawˇ law k'o, ngaˇ moˍ g'a pehˍ leh, yaˇ teˇ hpaˍ Sunday school henˇ g'a tuˬ, church school henˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ g'a gu piˇ awˬ lawn ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve k'o, shehˆ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ aꞈ taˍ ve leh shehˆ moˍ naˉ le, shehˆ moˍ. Hk'e k'o, a sheh htaˇ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hoˉ te paˍ teˇ g'aˇ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, church school awˬ hoˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ loˍ ve law. Hk'e k'o, church school awˬ hawˉ kaꞈ maˍ paˍ kaꞈ chi ma ma k'awꞈ loˍ ve law le. Chaw loˍ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, chi hk'e le ve awˬ moˍ pehˍ leh maˍ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve, oˇ ve maˇ cawˬ a laˇ k'o, kanˉ chi ve te k'ai maˇ g'a. Aˬ ma le k'oˆ k'o, lesson plan maˍ hk'aˇ liꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍ hk'aˇ liꞈ k'oˆ maˇ cawˬ a laˇ k'o, chi hk'e le ve awˬ moˍ pehˍ leh te k'ai tuˬ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve aꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ a nyi hk'awꞈ htaˇ, coˇ caˇ leh bvuhꞈ aˉ ve liꞈ k'oˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ primary liꞈ k'oˆ ca ca la toˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ te tawˆ a g'a ve chi hk'awꞈ le, a nyi hk'awꞈ htaˇ ceh tiˉ te tawˆ g'a ve awˬ ceuˬ liꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ k'oˆ chi teˇ k'oˆ te tawˆ htaˇ, awˬ hkawˇ shaˉ hkawˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, chi ve kaꞈ a ciˉ maˇ k'oˆ k'o maˇ shinˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ hehˉ le. Chi ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ tuˬ loˍ hehˉ. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'o, na dawˇ sha pon a nyi hk'awꞈ htaˇ PhD taˆ leh shu mvuhˇmiˬ lo k'ai leh bawehˆ ca yuˬ e tuˬ hpu loˍ ve pa taw, k'ai ve yaꞈ k'aw hpu loˍ ve pa taw, liꞈ k'oˆ chi te tawˆ ve hehˉ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ laˇ paˍ hk'a biˇ cawˬ le. Taˇ tiˉ taˇ liꞈ k'oˆ chi ve a pa taw maˇ heˆ. Ngaˬ bawehˆ ca yuˬ e htaˇ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh nyiˇ g'aˇ nyiˇ laꞈ sheh laꞈ sheh caˉ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve le, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ k'oˆ chi teˇ k'oˆ te tawˆ ve chi ceˇ, a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ te tawˆ ve hk'e le k'oˆ chehˇ ve law le. A shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ te tawˆ ve kaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e k'o, shu te cawˇ ve kanˉ nawˬ ca loꞈ te laˇ ve k'oˆ leh deˇ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ aꞈ. Shu te cawˇ ve kanˉ nawˬ ca loꞈ te ve law k'oˆ leh deˇ laˇ law le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ le, k'oˆ poˬ ve leh, liꞈ k'oˆ te tawˆ g'a tuˬ a hkaw aˬ lawˬ ve, liꞈ k'oˆ chi teˇ k'oˆ te tawˆ g'a tuˬ a hkaw aˬ awˉ lawˉ lawˬ ve yoˬ. Meˬ ha pa 28 nyi nyiˇ 23 mvuhˇ hpeuꞈ paˇ htaˇ ngaˬ ဖုန်းဆက် ve yoˬ. ဌာနတာဝန်ခံ kehꞈ, liꞈ k'oˆ chi teˇ k'oˆ te tawˆ gaˇ jaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve pa taw k'oˆ leh, EC le Standing Committee leh BM kaꞈ hpaˍ leh te tawˆ aˉ ve, a nyi hk'awꞈ te tawˆ aˉ ve, a hkaw aˬ g'a taˍ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw, teˇ yanˇ maˇ g'uiˬ k'oˆ laˇ naˍ maˇ shiˍ le. BM kaꞈ hpaˍ oˬ ve kaꞈ teˇ yanˇ maˇ g'uiˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ law le. K'oˆ paˍ awˬ k'oˆ ve leh hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ. Peuˬ k'o, ngaˬ hui liꞈ k'oˆ chi teˇ maˬ te tawˆ ve chi budget maˇ cawˬ. Budget maˇ cawˬ, caˇ tuˬ a hkaw aˬ kaꞈ maˇ g'a taˍ. Budget maˇ cawˬ ve pa taw hk'aˬ aˬ ma te le k'o k'o, na dawˇ sha pon le, yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve le, yawˇ ve awˬ pa awˬ ngaˬ na dawˇ sha pon ve awˬ e aꞈ taˍ leh awˬ viˉ paˍ taˍ leh awˬ chawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ aꞈ teˇ aˉ daꞈ maˆ a ciˉ keu a laˇ mehˍ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, ngaˬ te gaˇ jaˇ mehˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ga hpoˆ taˇ laˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ liꞈ hk'awˇ te tawˆ htaˇ memory stick te tuˬ hpu maˇ lawꞈ leh le, uˉ shiˉ moˍ leh dawˬ Esther k'oˆ meuˇ shaˍ ve, Ziˉ oˬ hawˍ tehˬ ve le, Ziˉ oˬ company awˬ ve, aˬ viˉ ma Esther chi ngaˬ hui awˬ chawˇ kaꞈ hpehꞈ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Indonesia teˇ geh k'ai htaˇ le, stick te tuˬ hpu maˇ lawꞈ-o law mehˍ, a ciˉ te-o mehˍ k'oˆ piˇ-a leh yawˇ kaꞈ 13 k'awꞈ feu laˇ leh hk'a dehꞈ sha hk'a sha sha te tawˆ g'a taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve maˇ paˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ. K'ai ve laˬ ve na dawˇ sha pon k'ai ve laˬ ve caˇ ve le laiˉ ceuˬ chi a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ teˇ g'a yuˬ tawˆ-a ve yoˬ. Edit liꞈ k'oˆ chi teˇ k'oˆ te tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon edit g'a te ve shehˆ nyi shehˆ haˉ, saˍ laꞈ ma na htawˇ laˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ saˍ ma na lawˇ ca kaꞈ saˍ laꞈ ma lonˉ doˉ raˬ paw kaꞈ aˉ hk'awꞈ chehˇ-a leh, shehˆ nyi shehˆ haˉ te ve, teˇ nyi shehˆ taˍ hk'a dehꞈ te caˍ laˇ ve ngaˬ e le. A shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ ceh yuˬ tawˆ leh te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, yawˇ hui chi ve bvuhꞈ laˇ ve bvuhꞈ laˇ paˍ chi teˇ moˍ teˇ g'aˇ kaꞈ bvuhꞈ hpfuhˇ maˇ piˇ g'a ve mehˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ te tanˇ laˇ ve teˇ tiˉ yoˬ. Bvuhꞈ ve kaꞈ te tanˇ laˇ ve. Peuˬ k'o, chi liꞈ k'oˆ ve awˬ hoˆ le, liꞈ k'oˆ awˬ hoˆ keu-a laˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, Laˇ huˍ yaˇ aˉ poꞈ yehˉ kaꞈ feuˉ piˇ gaˇ leh, saˍ laꞈ teˇ htuˇ mawˇ nyi mawˇ meuˇ-a ve, saˍ laꞈ teˇ htuˇ uˉ-a design te tcuh leh, yawˇ k'aꞈ hpfuhˇ haˉ heuˆ laˇ. Saˍ laꞈ-oˬ, hk'aˬ hk'e g'a taˇ laˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e g'a te laˇ tuˬ le k'oˆ leh, te laˇ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ hui awˬ maˇ cawˬ cawˬ-e ve awˬ k'oˆ laˇ ve cawˇ kaꞈ cawˇ-a ve yoˬ. Maˇ cawˬ-a ve yoˬ leh cawˇ-a ve yoˬ, yawˇ k'oˆ kaꞈ te taˇ laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o, liꞈ hk'awˇ k'a ve, liꞈ hk'awˇ bvuhꞈ ve aꞈ taˍ leh yaˇ teˇ hpaˍ, pa vehˉ laˇ-oˬ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ leh, TLBBS ve yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hk'awˇ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ le, liꞈ hk'awˇ teˇ poꞈ k'o nawˬ htaiˇ hpu 1000 g'a piˇ ve vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˇ ngaˇ poꞈ hk'a biˇ bvuhꞈ laˇ kaꞈ le, ngaˬ hui deˬ taˍ hpfuhˇ k'oˆ leh laiˉ hk'oˆ tiˉ te daꞈ ve pa taw, oˇ ve naˉ teˇ g'aˇ teˇ meunˍ-ehˍ g'a piˇ-a ve, oˇ ve kaꞈ yawˇ hui pehꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui haꞈ k'aˉ leh le, Liꞈ hpu yaˇ haꞈ k'aˉ leh te piˇ-a ve. Chi ve Hk'e k'o, liꞈ k'oˆ chi te tawˆ la tuˬ le, liꞈ k'oˆ hk'aw liꞈ te uiˍ keu ve design te ve laiˉ ceuˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ chi saˍ laꞈ maˍ maˍ htuˇ yawˇ te laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ ma g'a te laˇ tuˬ le k'oˆ leh, nawˬ hui kaꞈ a cawˬ caweh k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yawˇ kaꞈ. Oˇ hk'e te teˇ g'aˇ kaꞈ hpu shi aꞈ nyi leh te ve kanˉ maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ chi nyi ma pfuhˇ jaˇ leh, Dawˇ law kuiˬ chi ve chi slide sha laˬ-oˬ. Maˍ hk'aˇ liꞈ k'oˆ te tawˆ, teˇ hk'awꞈ le tawˆ k'ai tuˬ 11 k'oˆ naˉ le. Oˇ hk'e te awˬ hk'aˇ gu taˉ ve yoˬ. Chi hk'e te g'a laˇ k'o, ceˇ caˬ hk'aw awˬ tanˇ pehˍ leh maˍ k'ai g'a tuˬ. Hk'e te leh chi ve leh caˉ daꞈ leh maˍ hk'aˇ leh caˉ daꞈ leh paˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve le. Ma ve hk'aw awˬ lawn k'o, footstep k'ai ve yoˬ. MBC ve footstep k'ai ve peuˬ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ te tawˆ a ve kaꞈ maˍ hk'aˇ kaꞈ hk'a shuˍ e ve yoˬ k'oˆ ma le. Ma ve hk'aw g'aw leh Laˇ huˍ ve hk'aw g'aw nyi le hk'a shuˍ e ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e te ve kanˉ teˇ maˬ, awˬ pa awˬ e te ve kanˉ teˇ maˬ awˬ leuˉ keu a ve, oˇ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, aˬ ma te leh maˍ hk'aˇ chi maˇ shuˍ ve le k'oˆ leh hk'e te na laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ na gaˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ kaˍ awˬ nu shu chaw hk'e le shuˍ a leh a, shuˍ a leh naˍ, shu hk'e le shuˍ, shu hk'e le shuˍ leh te g'a k'o teˇ ceuˬ yoˬ naˉ le. Aˬ ma pa taw ngaˬ chi hk'e k'oˆ g'a le k'oˆ k'o, MBC liꞈ k'oˆ te tawˆ kuiˬ kaꞈ ngaˬ awˬ to bvuhꞈ jaw ve, MBC aˬ, chi liꞈ k'oˆ te tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ bvuhꞈ htaˇ chi, ngaˬ hui awˬ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ shawˍ leh maˍ hk'aˇ bvuhꞈ piˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui edit k'awꞈ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ ve chi awˬ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ laˇ ve, aˬ ma pa taw le ngaˬ hui kaꞈ coˇ caˇ leh bvuhꞈ a ve yoˬ. Nawˬ hui chi hk'e MBC awˬ lo te tawˆ ve maˍ hk'aˇ liꞈ k'oˆ le ngaˬ hui bvuhꞈ jaw ve, aˬ ma te leh maˇ hpehꞈ ve le k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a ciˉ yuˬ mvuh a laˇ sheˍ k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui bvuhꞈ a ve liꞈ k'oˆ chi mvuhˇ oˇ ve naˉ venˇ lonˉ hk'awꞈ leh tehˆ leh g'a bvuhꞈ ve aꞈ hpehꞈ ve pa taw, maˍ hk'aˇ liꞈ k'oˆ chi ve chi aꞈ a ciˉ yuˬ mvuh a laˇ sheˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ shiˍ-oˬ ve le. Liꞈ k'oˆ chi ve lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ geh yehˇ maˇ g'a tehꞈ oˇ htaˇ kaꞈ shiˍ-oˬ ve, peuˬ taˉ ve 14 hk'awꞈ htaˇ mehˍ oˇ ve. Oˇ ve aꞈ ceh k'awꞈ te k'ai law k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ piˇ maˇ g'a taˍ le. Oˇ ve aꞈ pa taw, a ciˉ ciˉ tiˉ oˬ g'a pa ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ na g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ pa k'o maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o, chi hk'e le ve liꞈ k'oˆ te tawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw shiˍ iˉ kaˉ hk'a dehꞈ maˇ te g'a ve le k'oˆ ve aꞈ ngaˬ hui ca kaꞈ miˇ e ve, ca hawˍ daꞈ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˇ lawꞈ ve aꞈ kaꞈ te piˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ tawˆ la ve awˬ lawn k'o, liꞈ k'oˆ tawˆ la-oˬ k'o, awˬ moˍ maˇ pehˬ leh maˇ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma loꞈ la laˇ k'o, yawˇ hui cuˇ yiˍ henˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˍ paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kaꞈ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve. Peuˬ k'o, maˇ te puiˉ ve maˇ shiˍ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, te puiˉ la shiˍ la tuˬ ve yoˬ. Liꞈ k'oˆ chi te tawˆ a laˇ k'o, oˇ hk'e te ngaˬ hui na g'a ve. Peuˬ k'o, awˬ pa awˬ e te ve, liꞈ k'oˆ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e te ve kaꞈ teˇ maˬ keu a ve le. Oˇ teˇ nyi htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e awˬ to kaꞈ loꞈ e leh kanˉ g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, yaˇ teˇ hpaˍ henˇ leh k'awꞈ la laˇ k'o, aˬ ma henˇ aˉ-oˬ le k'oˆ ve chi awˬ pa awˬ e g'a na ve. Hk'e k'o, awˬ pa awˬ e leh teˇ geh leh taweh leh kanˉ g'a te ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ shiˉ le le keu a ve pa taw, awˬ pa awˬ e cuˇ yiˍ piˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ e a ve chaw hk'aw le. Chi hk'e te a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui aˬ ma pa taw maˇ peˍ maˇ pa g'a tuˬ le. Le chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ te leh te a laˇ k'o lehˬ, maˇ peˍ maˇ pa tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Maˇ heˆ leh, oˇ teˇ nyi htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, maˇ loˆ maˇ shoˆ maˇ pyawˆ hk'e ceh chehˇ tuˬ ve laˇ. Chi a shu yawˇ hk'aw nawˬ yawˇ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ သင်တန်း teˇ hpaˍ g'a te piˇ awˬ le. A sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ mvuhˇ goˇ yaˇ camp te piˇ ve, ngaˬ hui g'a te piˇ awˬ. Peuˬ k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ awˬ pon g'a k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui, ngaˬ yaˇ awˬ to kaꞈ aˬ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, COVID-19 hpehꞈ a laˇ leh chaw teˇ g'uiˬ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ meh dawˇ haˍ jaˇ law k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le meh e a. COVID pa taw shu suh jaˇ ve ceˇ, naˬ jaˇ ve ceˇ, hk'aˬ hk'e le. Oˇ hk'e k'oˆ leh yawˇ hui chi dawˇ haˍ jaˇ leh teˇ nyi hk'a dehꞈ mui a leh yawˇ hui ngaˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve COVID-19 awˬ lawn caˉ daꞈ leh, yaˇ paˍ-oˬ, kawˆ tuˬ tiˉ oˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'e caw caw kawˆ tuˬ maˇ loˍ aˬ. Nawˬ hui g'a gu faˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui chi hk'a te k'oˆ maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ nyi ma shai piˇ law. Oˇ ve pa taw, chi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ သင်တန်း teˇ hpaˍ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ leh caˉ daꞈ leh သင်တန်း kaꞈ g'a te piˇ awˬ. Peuˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn kaꞈ g'a maˍ piˇ awˬ. Aˉ nyi htaˇ teˇ g'aˇ na piˇ ve, ngaˬ kaˇ-oˬ le, ve saꞈ ma na lawˉ caꞈ na piˇ ve tawˇ hkawˇ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceˇ, yehˬ k'a ca hpiˆ ca yaꞈ ve teˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ leh, saꞈ ma na lawˉ caꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. သင်တန်း g'a te piˇ awˬ ceˇ, yawˇ kaꞈ hk'e k'oˆ ve. Hk'e k'o, ngaˬ teˇ maˬ k'awꞈ na laˇ gaˇ nawˬ hui aꞈ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ k'a awˬ lawn maˍ yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ hk'aˬ htaˆ taˍ maˍ ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ maˍ chehˇ-aw k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le, a shaꞈ hk'aˬ htaˆ taˍ maˍ yoˬ mehˍ. 12 shehˆ hk'awꞈ k'o heuˆ-oˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ law k'o tiˉ k'o, ngaˬ hui aꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ ma lonˉ ဒေါက်တာ maˍ shiˉ htaꞈ te le. Yawˇ maˍ laˇ htaˇ k'o tiˉ-oˬ, k'awˇ hk'awꞈ te leh 12 hk'awꞈ chi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'oˆ leh, k'oˆ aˉ la jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ chi k'awˇ hk'awꞈ 12 hk'awꞈ k'o, ciˉ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ leh-oˬ leh naˍ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, ngaˬ yaˇ paˍ chi keu hiˉ hk'awꞈ k'awˇ hk'awꞈ, k'awˇ hk'awꞈ hk'awꞈ naˉ hiˉ hk'awꞈ tiˉ sheˍ naˉ, a lo ba daꞈ puiˉ jaˇ-oˬ law. Nawˬ oˇ teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ ve heˆ laˇ teˇ g'uiˬ le. Yaˇ ehˉ chi oˇ hk'e k'oˆ puiˉ-oˬ law k'oˆ ve hiˉ hk'awꞈ tiˉ sheˍ kaꞈ. Hk'e k'o lehˬ, ngaˬ hui chi k'awˇ hk'awꞈ teˇ chi nyiˇ hk'awꞈ awˬ kaˍ awˬ ve yaˇ, yaˇ haiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ k'a awˬ lawn maˍ piˇ ve chi hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ law mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ pa-oˬ ve leh hkawˇ le saˍ maˍ lonˉ-a. Hk'e k'o, hk'awꞈ hk'awꞈ te leh hiˉ hk'awꞈ chi hk'a dehꞈ maˍ keu cawˇ law. Hk'awꞈ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ keu cawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ-oˬ ve law. Hk'e k'o, shehˆ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, aˬ ma g'a k'awꞈ maˍ tuˬ le k'oˆ a laˇ k'o, yawˇ hui geh cawˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a maˍ piˇ-oˬ. Yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ awˬ hk'eun, hawˉ hk'a k'o hawˉ hk'a awˬ hk'eun aꞈ taˍ leh le, shehˆ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'eun awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ peuˬ a laˇ k'o, hk'awꞈ hk'awꞈ te leh hiˉ hk'awꞈ awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn taˍ maˍ-oˬ loˍ mehˍ. Oˇ hk'e le maˇ heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi yehˬ k'a ca vaiˇ jaˇ law le. Shu chaw haˉ paˍ cawˬ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ cawˬ htaˇ awˬ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn ca maˍ keu hk'awꞈ nawˉ leh jaˇ-oˬ law. Aˉ nyi htaˇ k'o hk'a le shiˍ k'ai loˍ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ k'ai la ve law le. Oˇ ve pa taw, hk'awꞈ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ awˬ yanˇ htaˇ chi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ tehꞈ chi k'awꞈ htehꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ k'o hot issues awˬ lawn teˇ hpaˍ ce le. Chi hkui awˬ niˇ piˍ nyaˍ awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw fouˇ yehˇ ve laˇ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ kaꞈ yaˇ kaꞈ g'a k'oˆ maˍ ve law le. Awˬ lawn k'o, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu yehˇ puiˉ la-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ aˬ ma te tcuh le k'oˆ k'o, laˬ tawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o laˬ hpeuˆ tcuh ve, ngaˬ awˬ maˇ hpeuˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ awˬ maˇ hpeuˆ. Awˬ lawn k'o gaˬ chi mvuhˇ cha chiˆ jaˇ k'o oˉ k'oˍ naˍ jaˇ leh le, oˉ k'oˍ teˇ paˉ naˍ puiˉ leh, hk'e te leh yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ-a ve le. Shu laˬ ca hpeuˆ la k'o hk'awꞈ lawˉ yehˉ pfuhˍ piˇ-a leh laˬ haˉ hpeuˆ mehˍ k'oˆ piˇ-a ve, laˬ hpeuˆ leh g'a laˇ htaˇ leh hkaoˍmonˇ hpfuhˇ piˇ ve, oˇ hk'e te maˍ ve yoˬ. Laˇ laiˉ hpfuhˍ maˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, aˉ hk'aw tanˇ shiˉ yehˇ te leh aˬ maˇ g'awˆ tcuh ve oˇ hk'e te htaˇ leh hkaoˍmonˇ hpfuhˇ g'a ve yawˇ hui. Hk'e le, g'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ hk'e le maˇ g'a k'oˆ ve aꞈ maˍ piˇ ve chi aˉ hk'aw htaꞈ taˍ leh maˍ piˇ g'a ve yoˬ. Peuˬ k'o, mvuhˇmiˬ awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ piˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ k'oˆ laˇ ve, a lo, ngaˬ e-oˬ maꞈ ca bawˆ la yoˬ laˇ. A lo, yawˇ dawˇ haˍ jaˇ, yawˇ kawˆ jaˇ law k'oˆ ma, maꞈ bawˆ ve awˬ lawn tiˉ k'oˆ daꞈ leh le, chi teˇ nyi hk'awꞈ chi hk'e te leh, maꞈ bawˆ ve awˬ lawn tiˉ k'oˆ daꞈ k'o, yawˇ kaꞈ yawˇ kawˆ jaˇ leh teˇ hkui teˇ hkui ca na la ve hk'e te ngaˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, chi ve awˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, hk'e caw caw taˇ kawˆ, nawˬ ve venˇbaˆ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ yawˇ kawˆ jaˇ ve pa taw oˇ hk'e te g'a k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le mvuhˇmiˬ awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ awˬ lawn ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh hawˍ daꞈ ve cuˇ yiˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ henˇ tcuh tuˬ loˍ awˬ lawn chi hkui ve, chi hkui k'o computer awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ computer kaꞈ yehˇ puiˉ jaˇ law mehˍ le. Yaˇ teˇ hpaˍ chi maˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, yehˇ puiˉ jaˇ law. Hk'e te leh computer leh caˉ daꞈ k'o coding k'oˆ ve science le chi hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ henˇ tcuh ve, oˇ ve naˉ game teˇ g'uiˬ te tawˆ puiˉ lawꞈ lawꞈ htaˇ hk'a gaˬ henˇ tcuh ve teˇ hpaˍ le chi ve chi hpu g'a ve le. Peuˬ k'o tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui henˇ yaˇ gaˬ-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍlaˍ hkawˇ, Htaiˇ hkawˇ, Hehˆ paˍ hkawˇ, Koˍriˍyaˇ hkawˇ laˇ le, laiˉ ceuˬ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh maˍ piˇ cawˇ. Peuˬ k'o kaˇ naˉ le, kaˇ naˉ te ve kaꞈ abacus k'oˆ ve, jiˆ taˆ jiˆ yaꞈ te ve awˬ shiˍ yehˇ leh oˇ htaˇ Hehˆ paˍ teˇ g'uiˬ te ve le. Jiˆ taˆ jiˆ yaꞈ shawˍ ve oˇ ve teˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ henˇ tcuh cawˇ. Peuˬ k'o music k'oˆ ve le, piano hteˆ tcuh ve laˇ, maˇ heˆ leh keyboard laˇ, tiˍ hteˆ ve laˇ, drum hteˆ ve laˇ, laiˉ ceuˬ yaˇ te g'a ve awˬ ceuˬ music leh caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hpawˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ gu leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ 12 hk'awꞈ ve awˬ hawˉ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi ve teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve g'a te piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ehˉ awˬ pon hpehꞈ ve, peuˬ k'o chi awˬ သင်တန်း leh caˉ daꞈ ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve law k'o, shinˉ nyi yaˇ ehˉ bon lawˬ ve g'a cawˬ ve, yaꞈ sheh htaˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ Yoˇhanˬ k'oˆ ve hk'a le le, teˇ shiˉ le le yaˇ ehˉ yawˇ ve awˬ moˍ leh yawˇ bon lawˬ ve ngaˬ hui g'a te piˇ cawˇ. Peuˬ k'o, ceˇ caˬ ve bon lawˬ yanˇ htaˇ awˬ vuiˬ piˇ leh te tcuh cawˇ k'oˆ ve chi yaꞈ sheh htaˇ saˍ laꞈ ma lonˉ yawˇ k'oˆ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawˉ loꞈ la leh yawˇ hui htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ leh te tcuh ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te piˇ tcuh-aw ceˇ. Peuˬ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ k'ai tcuh ceˇ, 12 hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ k'ai tcuh ceˇ. Hk'e k'o, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ nyi ma pfuhˇ la ve naˉ, hk'e yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh g'a te yuˬ ve law le, chi ve teˇ hpaˍ chi g'a te piˇ ve. Peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ceˇ caoˬ leh pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve kaꞈ g'a te piˇ-aw ceˇ. Tawˇ pa haˉ k'o, ho hpai ceˇ caoˬ leh, vaꞈ ceˇ ceˇ caoˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh pawˇ daꞈ leh bon lawˬ piˇ ve, oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a te piˇ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ k'o, awˬ moˍ pehˬ leh ceˇ caoˬ kanˉ ga tcuh ve, yaˇ ehˉ chi ma ma 12 hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ moˍ hk'a dehꞈ pehˬ piˇ, awˇ moˍ laˇ ngaˇ moˍ laˇ awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ tcuh yoˬ te k'o, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ a ciˉ ehˍ kaꞈ taˇ tcuh, yawˇ hui nyi ma maˇ pfuhˇ. Awˬ moˍ leh kanˉ te tcuh htaˇ nyi ma pfuhˇ ve chi teˇ moˍ le. Chi ve pa taw, yawˇ awˬ moˍ yawˇ pehˬ leh tawˇ pa haˉ k'o, chi teˇ moˍ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, nawˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve nawˬ hui awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve mehˬ, maˇ heˆ law k'o kaꞈ ceˇ caoˬ hk'aw taˇ shinˉ yeˇ te ve teˇ hpaˍ g'a te ve mehˬ k'oˆ leh laiˉ ceuˬ, oˇ hk'e le ve awˬ moˍ pehˬ leh ceˇ caoˬ kanˉ kaꞈ ga tuˬ awˬ pon yawˇ hui aꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a te piˇ-aw law ceˇ. Peuˬ law k'o, liꞈ henˇ tcuh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, yaˇ teˇ hpaˍ 12 hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ tcuh ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ henˇ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve pa taw, liꞈ lehˬ maˇ henˇ tcuh leh maˇ hpehꞈ. Chi ve chi teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ chi hk'e le, caˉ nawꞈ daꞈ ve law mehˍ le. Yaˇ ehˉ maˇ te k'ai g'a law k'o, yaˇ nehˬ taˆ e tuˬ awˬ pon chi haˍ jaˇ. Yaˇ ehˉ aꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu kawˍ g'a peuˬ la laˇ k'o, yaˇ nehˬ teˇ htaiˍ taˆ e tuˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Kehˬ chi hkui ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te piˇ poˬ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ awˬ htaiˍ gaˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ le. Yaˇ nehˬ ngaˬ hui church school ceh yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ moˍ g'a cawˬ piˇ le k'o k'o, shehˆ moˍ g'a cawˬ piˇ ve ceˇ. Ceˇ caoˬ hk'aw lo Sunday school maˍ ve yaˇ nehˬ awˬ moˍ shehˆ moˍ hk'a dehꞈ pehˬ leh g'a maˍ piˇ ve yoˬ. 12, 14 teˇ moˍ, 15, 17 teˇ moˍ, 18, 25 teˇ moˍ le, shehˆ moˍ hk'a dehꞈ pehˬ leh g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e le shehˆ moˍ pehˬ leh maˍ g'a tuˬ awˬ pon maˍ hk'aˇ liꞈ k'oˆ g'a cawˬ ve le. Chi ve pa taw ngaˬ hui awˬ moˍ kaꞈ dawˇ law jaˇ leh, maˍ hk'aˇ liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ peuˬ teˇ k'oˆ, 11 k'oˆ hk'a gaˬ te tawˆ a k'oˆ leh dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ teh leh te a ve yoˬ le. Chi hkui yaˇ nehˬ shehˆ moˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ pehˬ leh g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma te g'a chehˇ le k'oˆ k'o, maˇ oˬ ve yaˇ nehˬ k'oˆ a laˇ k'o, teˇ moˍ ehˍ tiˉ yoˬ laˇ. Yaˇ nehˬ k'oˆ a laˇ k'o, teˇ moˍ ehˍ tiˉ te g'a ve. Awˬ tehˬ law k'o, 12, 14 leh 18, 25 ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi maˇ shuˍ daꞈ. Na g'a daꞈ ve kaꞈ maˇ shuˍ, shiˍ ve kaꞈ maˇ shuˍ ve htaꞈ pa taw, hpehꞈ g'a law k'o, chi hk'e le ve awˬ moˍ hk'a dehꞈ pehˬ a leh, maˍ ve shawˉ ve kanˉ hk'a dehꞈ te piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ k'o, သင်တန်း g'a te piˇ-aw ce, hk'a peu-eˬ hpeuꞈ teh a laˇ. Chi hk'a peu-eˬ nyiˉ teh a laˇ. Mvuhˇ goˇ yaˇ camp g'a te ve ce, yaˇ nehˬ kaꞈ camp hk'a dehꞈ g'a te piˇ ve yoˬ. Ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ goˇ yaˇ teˇ shiˉ bon yehˬ awˬ ceh chehˇ leh bon yehˬ awˬ ceh caˇ leh, hk'e le ve camp te piˇ ve teˇ maˬ g'a te piˇ-aw. Peuˬ leh, yawˇ kaꞈ sheh htaˇ yaˇ ehˉ hk'a shuˍ yoˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh maˍ k'ai piˇ tuˬ loˍ sheˍ. G'uˇ suhˍ htaˇ awˬ k'o, teˇ naꞈ yehˬ k'a maˇ ca tuˬ maˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi ve teˇ htaiˍ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a ca law k'o hk'aˬ hk'e le ve te htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve k'oˆ ve k'awꞈ caˉ leh teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e leh k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve. Peuˬ k'o, hot issues hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, computer laˇ, IT teˇ hpaˍ laˇ, peuˬ k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a te ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve pa taw yoˬ. Peuˬ k'o, mvuhˇmiˬ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te naˇ te leh maˍ piˇ tuˬ loˍ law le, chi ve teˇ hpaˍ. Peuˬ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh hawˍ daꞈ ve computer tawˇ hkawˇ music te ti caˇ hk'a caˇ ve aꞈ taˍ leh, hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ ve သင်တန်း hk'a dehꞈ g'a te piˇ tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ awˬ yanˇ htaˇ te peuˬ k'o, yaˇ nehˬ awˬ yanˇ htaˇ hpehˇ k'ehˆ a laˇ k'o kaꞈ, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ yuˬ yehˇ g'a lawꞈ lawꞈ maˇ k'awꞈ tawˆ la le. Chi ve aꞈ pa taw, သင်တန်း chi ngaˬ saˍ laꞈ ma lonˉ aꞈ na piˇ ve, saˍ laꞈ ma lonˉ aꞈ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te k'o uiˍ la daꞈ la g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh peˬ pa la g'a tuˬ le k'oˆ leh ngaˬ meˇ hkoˇ na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve ceh tiˉ k'oˆ ve yoˬ. သင်တန်း, Te daˇ maˇ maˇ te, te daˇ maˇ maˇ te, te hk'awꞈ ve nyiˇ shehˆ pawˆ kaꞈ te, oˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ law k'oˆ ma, te daˇ maˇ maˇ te htaˇ hehꞈ, yawˇ hui ve chi shiˍ la puiˉ la ve chi te te leh maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Peu daꞈ jaˇ. Aˬ ma pa taw ngaˬ hk'e k'oˆ g'a le k'oˆ k'o, ngaˬ te daˇ ca te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te daˇ te chehˇ ve ceˇ cawˬ teˇ maˬ leh, te daˇ maˇ te te teˇ pawˆ maˇ nyiˇ shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ te chehˇ ve ceˇ cawˬ nyiˇ maˬ ngaˬ shiˍ daꞈ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ peu daꞈ jaˇ law. Te daˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ meh le, na piˇ a k'o kaꞈ hk'awꞈ laˇ puiˉ jaˇ. Liꞈ hpu awˬ lawn na piˇ a laˇ k'o kaꞈ hk'awꞈ laˇ puiˉ jaˇ, tawˇ kaꞈ yaw laˇ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ te daˇ maˇ te ve ceˇ cawˬ oˇ teˇ hpaˍ ve ceˇ cawˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ meh ceh kaꞈ na maˇ g'a. Awˬ meh hk'aˬ hk'e meh le kaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ le. Oˇ ve pa taw chi hk'e caw caw peu daꞈ jaˇ e ve law. Shu g'uˇ suhˍ kaꞈ tawˇ yaw haˆ ve te haˆ ve laiˉ ceuˬ chi te daˇ ceh tawˆ la ve law le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ te daˇ te peuˬ k'o peuˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Oˇ teˇ nyi htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'a le, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te g'a ve kanˉ maˇ heˆ. Te daˇ te peuˬ a laˇ k'o follow up k'oˆ ve g'a te ve. Ngaˬ a nyi hk'awꞈ htaˇ ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ maˍ oˬ k'oˆ ma yaˇ teˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve. Oˇ hk'e te g'a htaˇ e leh te te leh uiˍ la mvuh la gaˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yawˇ hui ve co ha hpawˇ leh caˉ daꞈ law k'o aˬ ma le k'oˆ k'o, awˬ moˍ pehˬ leh ceˇ cawˬ kanˉ te tcuh ceˇ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ moˍ pehˬ leh g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ chi htaˇ teˇ moˍ yaˇ ehˉ law k'o, hkawꞈ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o le, yawˇ hui chi hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ teˇ moˍ te ve dawˇ cawˇ ve, yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ teˇ moˍ te ve dawˇ cawˇ ve, yawˇ ve သဘာဝ mehˍ le chi. Hk'e k'o yaˇ nehˬ kaꞈ awˬ moˍ pehˬ leh hk'a dehꞈ te piˇ. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ gaˬ laˇ k'o hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ g'a pawˇ piˇ ve mehˍ le. Yaˇ miˇ taˇ taˇ hawˉ hk'aˆ taˇ taˇ te piˇ k'o yawˇ hui maˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ-oˬ chi teˇ moˍ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o le. Chi ve awˬ shiˍ a ve le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ nyi teˇ moˍ teˇ moˍ hk'a te g'a pehˬ piˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ceˇ cawˬ leh pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a te piˇ-aw ceˇ. Peuˬ k'o ha lehˬ bon hkawˇ k'ai tcuh ceˇ. Ngaˬ hui ve chiˇ aꞈ gaˇ ve nyi ma maˇ maˇ tawˆ la g'a ve chi ve chi chaw kaꞈ paˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kaꞈ hk'aw lo leuˉ leh te g'a tuˬ nyi ma pfuhˇ la tuˬ awˬ pon chi ha lehˬ bon hkawˇ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ g'a k'ai jaˇ. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ k'ai ve, yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ k'ai ve, oˇ ve htaꞈ te leh hehˉ bon hkawˇ nyi ma pfuhˇ la ve le. Chi ve pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ g'a k'ai tcuh awˬ lawn, awˬ moˍ pehˬ leh Liꞈ hpu maˍ piˇ ceˇ. Awˬ moˍ pehˬ k'oˆ gaˇ ve naˆ shehˍ htaˇ shehˆ moˍ hk'a dehꞈ pehˬ leh maˍ piˇ. Peuˬ k'o ceˇ cawˬ ve bon lawˬ yanˇ htaˇ awˬ vuiˬ piˇ leh, UI hpehꞈ cawˇ law le, awˬ vuiˬ piˇ leh te tcuh ceˇ. Yawˇ hui kaꞈ shiˍ iˉ bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ le, awˬ moˍ lonˉ bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ leh kanˉ tcuh piˇ ceˇ. Oˇ ve k'oˆ taˍ law. Peuˬ k'o yaˇ nehˬ pawˇ daꞈ bon lawˬ ve le, nawˇ shiˍ iˉ k'oˆ a law le, shiˍ iˉ bon lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ taˇ taˆ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ceh taˇ taˆ pawˇ a leh bon lawˬ ve awˬ lawn k'o, shiˍ iˉ chi yaˇ ehˉ chaw mawˇ kaꞈ paˇ ve leh le. Chi ve pa taw, yaˇ nehˬ awˬ moˍ ceh tiˇ taˆ hk'a te pehˬ a leh bon lawˬ ve awˬ ceuˬ te piˇ cawˇ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ ve awˬ htaiˍ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ ca tcuh ve kaꞈ uiˍ jaˇ-oˬ. Tawˇ pa haˉ k'o, aˬ htehˆ tanˇ peuˬ-oˬ naˉ, aˬ htehˆ tanˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ hk'e le gaˬ laˇ k'o, bon cuˇ yiˍ henˇ gaˇ laˇ k'o, bon cuˇ yiˍ chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ hk'ehꞈ teˇ g'uiˬ cawˬ ve k'oˆ ve aꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ teˍ daˇ maˍ piˇ ve, teˍ daˇ g'a te piˇ ve. Bon cuˇ yiˍ k'o, CTH cawˬ ve mehˍ, C mehˍ cawˬ ve, LTH, B mehˍ, BTH, M mehˍ, MDiv, MTH, D mehˍ, DTH, PhD k'oˆ leh, bon cuˇ yiˍ kaꞈ bawehˆ chi suh suh cawˬ law le, bawehˆ chi ma ma cawˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ cuˇ yiˍ aꞈ caˉ daꞈ leh g'a k'oˆ maˍ ve. Peuˬ k'o, aˬ coˇ yaˇ cuˇ yiˍ, aˬ coˇ yaˇ kaˇ leh caˉ daꞈ leh BA cawˬ ve, MA, PhD chi hk'e cawˬ ve. Peuˬ k'o, shu ve mvuhˇmiˬ henˇ ve GED k'oˆ ve le chi ve awˬ teˇ chi taˇ maˇ awˬ g'aꞈ g'a ve, k'awˇ taˇ kaꞈ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ g'aˇ g'a ve. Kaˇlaˇ hpu liꞈ g'a laˇ k'o, GED k'oˆ ve teˇ htaiˍ kaꞈ hpeˍ leh awˬ a laˇ k'o, shu mvuhˇmiˬ tehˆ kaꞈ toˍ awˬ henˇ g'a ve le. Oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ cawˬ laˇ-oˬ. G'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ vocational program k'oˆ chi hk'e te jaˇ law. Chi teˇ co e gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ kanˉ cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu piˇ ve teˇ hpaˍ le, henˇ tcuh ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ loˍ law. Chi ve awˬ ceˇ cawˬ hpawˇ te leh awˬ hk'aˇ gu leh g'a te piˇ cawˇ ve teˍ danˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Choˬ hk'a gaˬ k'oˆ tuˬ na nyi tuˬ cawˬ sheˍ leh naˍ. A sheh htaˇ ve yaˇ ehˉ maˇ na nawˇ le, yaˇ ehˉ awˬ lawn kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ a nyi mehˍ, cuˇ yiˍ pehˍ daꞈ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma liꞈ k'oˆ teˇ g'uiˬ yehˇ chehˇ ve le ceˇ. A shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ bvuhꞈ tawˆ leh maˍ ve laˇ, maˇ heˆ leh MBC ve yehˇ ve laˇ, Superbook ve yehˇ ve laˇ, chi htaˇ k'o Superbook ve kaꞈ yehˇ ve k'oˆ mawˬ le. Saˍ laꞈ ma geh tawˆ la ve liꞈ k'oˆ yehˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Keˍ jiˬ liꞈ k'oˆ teˇ shehˍ naˉ le. Liꞈ k'oˆ chi yehˇ g'a tuˬ maˇ heˆ leh maˇ hpehꞈ. G'a oˇ ve teˍ naˇ hk'a dehꞈ g'a henˇ ve, TOT g'a te ve. TOT maˇ te k'o, maˇ te k'o, awˬ hk'aˇ laˇ maˇ shiˍ k'o, iˉ yehˇ haˍ ve hk'a le k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ TOT te peuˬ a laˇ k'o, liꞈ k'oˆ chi teˇ k'oˆ chi yehˇ sha jaˇ ve mehˍ. Yehˇ sha jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, liꞈ k'oˆ chi teˇ k'oˆ maˇ te tawˆ sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hk'a dehꞈ leh tuˆ senˇ oˬ ve, leh tuˆ te teˇ shiˉ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ maˍ nyi oˬ ve, chi ve lesson plan chi ve aꞈ le. Ngaˬ hui bon yaˇ kaꞈ paˇ oˬ, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ nyi g'a paˇ oˬ. Hk'e k'o, lawˇ kiˍ yaˇ nehˉ yehˇ g'a ve aꞈ maˇ te, bon yaˇ aꞈ maˇ yehˇ g'a oˬ le. Oˇ hk'e dawˇ chi ve chi awˬ tehˬ k'o sha jaˇ oˬ ve yoˬ. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ leh tawˍ bawˇ paˆ haw laˇ leh na g'a k'oˆ k'o, yawˇ hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh te g'a laˇ ve yoˬ le. Awˬ taˇ pehˬ cawˇ kaꞈ pehˬ ve naˉ maˇ jaˇ ve law le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw awˬ htaiˍ laiˉ htaiˍ cawˬ. Hk'e k'o, ngaˬ shu geh k'ai k'o ngaˬ ca caw nyi toˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ maˇ saˉ mawˬ ve ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw k'ai leh kaꞈ ngaˬ nyi ve yoˬ. Saˍ laꞈ maˇ saˉ mawˬ chi awˬ ceˇ caˬ saˍ laꞈ yoˬ. Yawˇ Sunday school maˇ maˍ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ maˍ ve le. Oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ maˇ saˉ mawˬ chi awˬ, yawˇ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ ma oˇ ve le, ceˇ caˬ awˬ hk'aw Sunday school maˍ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma maˍ chehˇ le k'oˆ ve, teˇ shiˉ le le hk'a dehꞈ ca nyi ve, ca nyi la ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn maˍ ve le, aˬ htoꞈ ma liꞈ k'oˆ yehˇ leh maˍ chehˇ le k'oˆ ve le. Chi hk'e ve te tuˬ kaꞈ loˍ ve mehˍ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ le. Nawˬ hui maˍ chehˇ-oˬ k'oˆ leh, ngaˬ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh baˬ ve maˇ g'a le. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ ma ngaˬ hui tcuh piˇ-a ve yaꞈ shu htaˇ saˍ laꞈ ma k'oˆ hk'e le, hk'aˬ hk'e te chehˇ law le, maˍ chehˇ law laˇ, aˬ htoꞈ ma liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ le, yawˇ hui loˍ ve aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ caw nyi g'a tuˬ loˍ ve mehˍ, ceˇ caˬ saˍ laꞈ chi. Oˇ choˆ yeˇ le, chi ve စီမံခန့်ခွဲ leh oˇ choˆ ve chi ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ maˇ saˉ mawˬ chi oˇ hk'e cawˇ cawˇ te g'a ve law le. Yawˇ ve saˍ laꞈ ma ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve Sunday school maˍ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te maˍ chehˇ ve le, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te maˍ chehˇ ve le le. Kehˬ, yawˇ ve awˬ hawˉ kanˉ te paˍ 10 g'aˇ cawˬ ve k'oˆ loˬ le. Teˇ nyi le le shaˉ naˇ g'a taˆ ve, teˇ nyi teˇ nyi bon g'a lawˬ ve ceˇ le. Kanˉ te paˍ chi teˇ hpaˍ pfuhˍ a leh, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ chi yawˇ geh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ g'a sheh k'ai ve le. Chi hk'e ve teˇ g'uiˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shu bon kanˉ te ve hk'a dehꞈ te ve le. Uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh uiˍ la mvuh la le k'oˆ k'o, G'uiˬsha hk'a dehꞈ caˇ leh kanˉ te daꞈ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ siˉ siˉ saˇ saˇ te laˇ maˇ te laˇ, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e ve maˍ chehˇ ve le k'oˆ ve kaꞈ, hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ le. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e teˇ g'uiˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu geh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ caˇ nyi henˇ yuˬ le. Yaꞈ g'aw ngaˬ hui siˉ venˇ ca taˆ e ve oˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ moˍ kanˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le k'oˆ ve shu ve pyaˍ caˇ shaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na ve yoˬ le. Oˬ, chi teˇ moˍ kanˉ hk'a dehꞈ te ve hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e te ve, henˇ yuˬ cawˇ ve k'o ngaˬ hui kaꞈ henˇ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui geh te ve yoˬ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve mehˍ. Naˍ paw kaꞈ hpaw leh mehˆ shiˍ kaꞈ nyi leh le, shu hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ te te ve chaw chi le, mehˆ shiˍ kehˬ ve naˍ paw kaꞈ vaiˇ ve le, chi hk'e te leh shu hk'aˬ hk'e te chehˇ ve law k'o, nehˬ maˇ kaꞈ shu uiˍ la mvuh la ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon oˇ hk'e te chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Bon jaˇ mehˍ saˍ ma lonˉ. Shu te chehˇ ve kaꞈ nyi tuˬ loˍ-a lawˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui MBC ve liꞈ k'oˆ chi yawˇ hui kaꞈ, yawˇ hui ve liꞈ k'oˆ yehˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ taˍ tuˬ-eˬ maˍ teˇ hk'a peu-eˬ yehˆ k'oˆ ve maˇ heˆ-aw. Le MBC awˬ moˍ kaꞈ k'oˆ, yawˇ hui k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui ca bvuhꞈ-e htaˇ naˉ le. Chi hk'e le, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ htaiˍ k'o yehˇ maˇ g'a k'oˆ ma hk'e k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le ve awˬ tiˉ tiˉ caˇ caˇ hk'a peu-eˬ yehˇ tuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve yehˬ hkanˍ miˬ hkanˍ leh hawˍ daꞈ ve hk'a shuˍ pa leh yehˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh k'oˆ-a ve. Chi hk'e le ve, Laˇ huˍ liꞈ k'oˆ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu shu chaw ceuˬ kaꞈ shu yawˇ mawˇ yawˇ tiˉ yehˇ ve yoˬ. MBC ve maˇ yehˇ. Chi hteˇ k'oˆ maˍ ve naˉ le. Hkanˉ chaw teˇ g'uiˬ, chiˇ chaw teˇ g'uiˬ, yanˇ chaw teˇ g'uiˬ teˇ hk'awꞈ le yawˇ hui tawˇ hkawˇ leh yawˇ hui te tawˆ chehˇ ve vaˬ. Aˬ ma pa taw shu chaw, awˬ kaˍ awˬ nu shu chaw teˇ g'uiˬ maˇ te tawˆ la le, maˇ te tawˆ g'a le k'oˆ k'o, hteˇ yoˬ, te tawˆ laˇ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ cawˬ leh. Hk'e k'o, MBC k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ chiˇ cheˬ leh balance te leh g'a yehˇ ve k'oˆ ve liꞈ k'oˆ oˇ ve aꞈ. Hk'e k'o, liꞈ k'oˆ oˇ ve ma ve MBC te tawˆ laˇ ve liꞈ k'oˆ oˇ ve chiˇ cheˬ leh yehˇ tuˬ ve chi, yehˇ paˍ awˬ to kaꞈ cuˇ yiˍ g'a cawˬ ve, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'a hiˉ-a ve, hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ tuˬ g'a shiˍ-a ve, oˇ hk'e le ve maˇ shiˍ shehˍ yehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hk'aˬ kaꞈ chi kaˬ lo gaˬ leh ca leˆ laˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, MBC ve yehˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ full steps oˇ ve hk'a dehꞈ yehˇ chehˇ laˇ k'oˆ k'o maˇ yehˇ vaˬ. Liꞈ hpu taw yehˇ ehˉ yuˬ ve, liꞈ hkawˇ yehˇ ehˉ yuˬ ve leh, a poˍ yehˇ ehˉ ceh hk'e ceh te maˍ chehˇ ve vaˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ yehˇ maˇ awˬ lawn k'o, haˍ ve, awˬ lawn k'o, MBC te tawˆ-a ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon haˍ ve, hk'a peu-eˬ hk'e caw caw te maˇ. Yaꞈ hk'aˇ venˇ hk'aw tiˉ g'a tuˬ yoˬ naˉ, cuˇ yiˍ cawˬ ve venˇ hk'aw teˇ hpaˍ tiˉ-oˬ, ceˇ cawˬ lonˉ teˇ hpaˍ tiˉ-oˬ yehˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ-oˬ ve maˇ yehˇ g'a meh. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ to bvuhꞈ aˉ jaw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hk'a dehꞈ k'oˆ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o chi awˬ, yaˇ nehˬ caˉ daꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu k'oˆ gaˇ ve cawˬ sheˍ leh naˉ, na hpehꞈ ve yoˬ. Hello, hello. Yaˇ ehˉ aꞈ caˉ daꞈ leh le, ceˇ caˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ maˇ jaˇ ve cawˬ ve yoˬ le, saˍ ma loˬ. Htaꞈ pa taw leh yaˇ ehˉ saˍ ma teˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'aw leh yaˇ ehˉ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ k'o, htiˇ yaˇ ve nyi naˉ le. Ceˇ caˬ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ awˬ ngaˇ chi g'aˇ, hiˉ chi g'aˇ cawˬ ve k'o kaꞈ k'o, g'a kaˇ chehˇ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui aꞈ yaˇ ehˉ awˬ meh kaꞈ g'a k'awꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh le, chi teˇ shiˉ k'o chi ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ laˬ k'oˆ ve g'a yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ ehˉ maˇ jaˇ ve aꞈ taˇ law k'o, awˬ meh yuˬ ve ceh tiˉ kaꞈ naˍ liꞈ teˇ g'awˆ g'awehˆ k'ai ve htaꞈ pa taw leh le, yaˇ saˍ ma teˇ g'aˇ k'o yaˇ ehˉ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ ve chi aꞈ htiˇ yaˇ awˬ suh le k'oˆ ve chi ve htaꞈ na nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ k'awꞈ na gaˇ, awˬ moˍ pehˬ-a ve le. Awˬ moˍ pehˬ-a ve yoˬ, saˍ ma. Awˬ moˍ pehˬ-a ve hk'aw kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ ve le. Oˇ hk'e le ve chi, yaˇ ehˉ teˇ chi g'aˇ k'o maˍ paˍ teˇ g'aˇ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Htiˇ yaˇ gaˇ law k'o naˉ, htiˇ htiˇ yaˇ yaˇ hk'a dehꞈ nyi g'a te g'a tuˬ awˬ pon le, teˇ chi g'aˇ ve lehˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ awˇ chi g'aˇ k'o awˇ g'aˇ loˍ ve, ngaˇ chi g'aˇ k'o ngaˇ g'aˇ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hkui tiˉ-oˬ maˇ-oˬ ve chi ma ma teˇ moˍ tiˉ pehˬ leh, maˇ kaꞈ maˇ nyi g'aˇ ve hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te k'ai g'a le k'o, yaˇ ehˉ ve awˬ pa awˬ e aꞈ a kuˬ nyi law-a. Saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ tiˉ maˇ g'a laˇ k'o, yaˇ ehˉ ve awˬ pa awˬ e nawˬ hui yaˇ g'a ga nyi laˇ mehˍ k'oˆ leh, kuˬ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ-aˬ. Bon jaˇ saˍ ma-oˬ, bon jaˇ. Meh naˇ hpehꞈ-aw mehˍ saˍ ma lonˉ a naˍ caꞈ nyi. Ngaˬ kaꞈ chi k'oˆ a nyi leh awˬ maˇ g'a k'oˆ a laˬ. Ngaˬ kaꞈ caˇ liˇ ciˇ chehˇ htaˇ, CRE pawˆ yuˬ a ve yoˬ. Nawˉ hpaˇ awˬ kaꞈ yaˇ ehˉ CRE te a ve caˇ liˇ ciˇ ngaˬ hui KLBA kaꞈ g'a oˬ ve CRE tiˉ te a ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui yaˇ ehˉ aꞈ maˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ naˍ paw g'a kaˇ ve, a maꞈ teˇ ha piˇ k'o teˇ chi g'a k'oˆ ve le. Awˬ g'a k'awꞈ k'oˆ jawˬ k'o, nyiˇ chi k'awꞈ g'a ve, a ciˉ k'awꞈ taˆ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ le. Kaˇ ve leh mawꞈ k'aw k'oˆ jawˬ yaw jawˬ ve aꞈ kehˉ mehˆ shiˍ g'a k'awꞈ mawˬ a k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˍ ve lesson plan chi a, ngaˬ hui maˍ chehˇ ve awˬ lawn lonˉ chi ve mehˆ shiˍ g'a k'awꞈ mawˬ a k'o, leuˉ leh a maꞈ k'awꞈ taˆ la ve law k'o ma le, yaˇ ehˉ shiˍ puiˉ kuiˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi beuꞈ hk'e nyi awˬ hk'aw lo, shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve, liꞈ hkawˇ k'a ve ceh te aˉ a poˍ hk'aiˉ leh peu-eˬ ve ceh maˇ heˆ ve pa taw leh, laꞈ sheh kanˉ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ te tcuh piˇ a k'o, yaˇ ehˉ chi leuˉ leh awˬ shiˍ la law ma le, te ngaˬ hui leh tuˆ te tcuh a nyi ve naˉ, oˇ hk'e te shiˍ la ve law le. Chi pa taw leh, aˉ nyi htaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui Sunday school yaˇ ehˉ aꞈ k'ai tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa awˬ e chi yaˇ ehˉ aꞈ maˇ nyi oˇ ve naˉ ne, seˆ maˇ vuiˬ saˉ naˉ, nyi ma maˇ hpfuhˇ naˉ, maˇ nyi gaˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui maˍ paˍ saˍ laꞈ cawˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui chi yaꞈ nyi henˇ a ve awˬ lawn lonˉ ve laꞈ sheh kanˉ te tcuh a nyi yoˬ g'aꞈ, yanˍ suhˍ ehˉ te kaꞈ, liꞈ kuˉ te kaꞈ te leh piˇ a nyi, a maꞈ kaꞈ k'awꞈ piˇ a, yaˇ ehˉ aꞈ, yaˇ ehˉ chi peuˬ jiˬ suhˉ ve chi kaꞈ k'awꞈ cheuˬ la ve law k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ eˍ daꞈ ve a maꞈ piˇ a k'o, nawˬ hk'aˬ ma g'a le, ngaˬ teˇ ha g'a ve, ngaˬ ngaˇ chi g'a ve, ngaˬ hiˉ chi g'a ve, aˉ hk'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ e oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ Sunday school henˇ ve saˍ laꞈ ma a maꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ teˇ ha g'a ve k'o, oˇ cheuˬ jaˇ law k'oˆ k'o, le awˬ e awˬ pa kaꞈ, aw, yaꞈ nyi ngaˬ ve saˍ laꞈ ma chi ngaˬ yaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ chi hk'e ve maˍ chehˇ ve law k'oˆ leh, awˬ e leh yaˇ ehˉ caˉ daꞈ chehˇ ve hk'e k'ai ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, cuˇ yiˍ cawˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve yaˇ Sunday school henˇ aˉ leh k'awꞈ la k'o, maˇ na, yawˇ hui awˬ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi chi ceˇ saˍ laꞈ chi htawˇ a maˍ e naˍ k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ ve liꞈ k'uˉ aꞈ ca hpaw nyi ve law k'oˆ ma. Ca hpaw nyi leh, aw, yaꞈ nyi ceˇ caˬ awˬ hk'aw saˍ laꞈ ma chi chi hk'e maˍ ve law k'oˆ leh, awˬ e chi shiˍ ve law k'oˆ ve le. Chi hk'e ve, aˉ hk'aw awˬ e leh yaˇ ehˉ ve sehˆ tuˬ nyi chi chi hk'e ngaˬ hui maˍ paˍ saˍ laꞈ chi loˍ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui CRE တာဝန်ခံ teˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ ciˉ piˇ gaˇ ve le. A yawˆ kaˇ teˇ g'aˇ hteꞈ te tawˆ tcuh gaˇ ve yoˬ. Maˇ te tawˆ puiˉ kaꞈ MBC te teh ve chaw, Hkriꞈ yaˇ shaˍ oˇ shaˍ teˇ caˉ te leh shaˍ tcuh leh awˬ hk'e yuˬ leh, ceˇ caˬ awˬ moˍ teˇ g'aˇ hpehˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ g'a kaˇ ve hk'e le mehˆ shiˍ kaꞈ g'a mawˬ k'o, a ciˉ uiˍ la mvuh la-o law. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ yaˇ ehˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve kaꞈ chi Sunday school awˬ hk'aw lo te g'a ve yoˬ mehˍ le ngaˬ hui. Saˍ laꞈ chi a ceˬ g'a suh ma le ngaˬ hui. Awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ laˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ laꞈ sheh kanˉ teˇ g'aˇ kaꞈ te tcuh peuˬ a laˇ k'o, liꞈ guiˇ ve a ciˉ te piˇ a peuˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve a te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ shiˍ ve k'o, chehˇ meh mui hk'awˇ mui ve te tcuh ve teˇ g'aˇ k'o, hpu taˆ ehˉ chi aꞈ tcuh ve le teˇ g'aˇ k'o a poˍ hk'ai tcuh ve, chi hk'e ve ngaˬ hui te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ chi uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e leh kanˉ te a laˇ k'o kaꞈ, haꞈ hanˉ ve law k'oˆ le maˇ yaꞈ taw puiˉ ve chi a g'a mawˬ ve yoˬ le. Bon jaˇ mehˍ saˍ ma lonˉ. Saˍ laꞈ ma lonˉ k'oˆ k'ai ve awˬ ceuˬ chi ve chi, Kaˇ laˇ hpu liꞈ bvuhꞈ paˍ lonˉ, liꞈ bvuhꞈ paˍ ve saˍ laꞈ lonˉ, Dale Korn, Dale Korn yawˇ bvuhꞈ taˍ ve Dale Korn Learning Pyramid oˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Slide teˇ hkui maˍ piˇ a nyi le, chi ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Dale Korn Learning Pyramid le chi ve aꞈ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ tiˉ yaw leh maˍ k'o, 10 ရာခိုင်နှုန်း ceh tiˉ dawˇ nawˇ ve, yaˇ ceh maˇ heˆ mehˍ le, chaw yaˇ k'oˆ ve mehˍ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ chi tawˇ tiˉ yaw leh maˍ chehˇ k'o, 10 ရာခိုင်နှုန်း tiˉ dawˇ nawˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, maˇ hk'awˇ k'o, aˉ awˉ ဆရာမကောင်းဘူး, aˉ awˉ maˇ laˇ oˬ hk'awˇ k'o hk'aˬ hk'e k'o, aˉ tuˬ uiˍ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ shiˉ teˇ shiˉ ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ uiˍ bon maˍ chehˇ ve yoˬ ve aˬ ma te maˇ pa ve le. Tawˇ tiˉ yaw k'o, 10 ceh yawˇ hui dawˇ nawˇ ve a. Maˇ hk'awˇ k'o, ceˬ kawehˇ lehˬ le, ceˬ kawehˇ jaˇ. Bon teˇ shiˉ le le hk'aˬ hk'e cawˇ, tawˇ ceh tiˉ yaw leh bon maˍ chehˇ ve, te ve kaꞈ, maˇ dawˇ nawˇ ve maˇ shiˍ g'a ve aꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, tawˇ tiˉ yaw k'o 10 ceh dawˇ nawˇ ve aꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le bon maˍ ve dawˇ nyi a nyi le, bon maˍ laˇ ve aꞈ kaˇ ve ceh tiˉ g'a kaˇ ve chi, 10 tiˉ dawˇ nawˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ pa ve le, aˉ tuˬ maˇ cawˬ hehˉ le. Tawˇ yaw ve htaꞈ kaˇ leh mawˬ kaꞈ g'a mawˬ ve k'o, chi hk'e le tawˇ kaꞈ yaw chehˇ ve, choˬ kaˬ lo kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve aꞈ cawˬ k'o, 50 te leh 75 hk'a gaˬ dawˇ nawˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le chi hk'e le teˇ cawˬ la tuˬ kaꞈ a yiˇ uiˍ awˬ lawn awˬ lawn k'o yawˇ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le chi teˇ maˬ. Peuˬ k'o, tawˇ yaw maˍ ve awˬ ha g'a mawˬ ve leh a shu yawˇ awˬ to kaꞈ g'a k'awꞈ te law k'o, k'awˇ chi hk'a gaˬ dawˇ nawˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ shiˉ le bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ bon kaꞈ maˍ le, choˬ kaˬ lo kaꞈ maˍ piˇ, yawˇ hui g'a te tuˬ ve chi teˇ shiˉ nawˬ hui aˉ hk'aw k'oꞈ e leh chi ve chi ve g'a te tuˬ ve mehˍ k'oˆ leh yawˇ hui te tuˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ piˇ a k'o, k'awˇ chi dawˇ nawˇ ve ceˇ. Le chi ve pa taw ngaˬ hui maˍ ve sheˆ ve kanˉ te ve kaꞈ mawꞈ k'aw ceh yaw leh maˇ g'a-o law, nyi tuˬ kaꞈ loˍ-o law. Ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'a te tawˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ law. Awˬ lawn k'o, hehˆ paˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, ngaˬ hui kaˇ k'o leuˇ k'ai puiˉ ve, kaˇ k'o leuˇ ve le, teˇ ha hpfuhˇ hk'a gaˬ maˍ piˇ a ve kaꞈ yawˇ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw teˇ chi hk'a gaˬ tiˉ cawˬ aˉ ve naˉ. Ngaˬ hui mawˬ k'o dawˇ nawˇ ve, chi hk'e le g'a mawˬ a k'o dawˇ nawˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui g'a te ve awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ to loꞈ e leh g'a te k'o, awˬ tehˬ awˬ na na g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui church school maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sunday school maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ yaw leh maˍ ve le, oˇ hk'e ceh te chehˇ k'o, yawˇ hui leuˇ k'ai tuˬ ve, leuˇ k'ai ve naˉ le. Maˇ heˆ leh yawˇ hui mawˬ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ law k'o, yawˇ hui dawˇ nawˇ ve, aˉ suh teˇ shiˉ htaˇ aˬ ma maˍ ve, awˬ ha maˍ laˇ ve k'oˆ ve, yawˇ hui dawˇ nawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ shiˉ le, Yoˇsehꞈ awˬ lawn henˇ k'o, Yoˇsehꞈ awˬ lawn leh caˉ daꞈ ve laꞈ meuˇ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ te leh le, awˬ pa aˉ hk'aw k'oꞈ e leh awˬ pa awˬ e teˇ g'uiˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ leh awˬ pa awˬ e leh teˇ geh k'awꞈ te a k'o, awˬ tehˬ awˬ na na g'a ve awˬ ceuˬ loꞈ e ve, chi ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui le maˍ ve sheˆ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ tiˉ yaw leh kaꞈ maˇ hpehꞈ-o. Mehˆ shiˍ leh ceh mawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o. Awˬ to te tawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ keu a laˇ k'o lehˬ, a hk'e le hpehꞈ e la ve le ngaˬ hui maˍ ve teˇ hpaˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma lonˉ nawˬ k'oˆ htehꞈ a laˇ leh chi teˇ maˬ k'awꞈ keu a laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o ngaˬ ve lehˬ chaꞈ hk'aw chi maˇ keu a ve. Hawˇ kehˆ ve teˇ oˇ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui saˍ laꞈ ma k'awꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ le ngaˬ kaꞈ aˬ ma k'awꞈ nyi mawˬ la leh k'o, chi yehˬ k'a maˇ ca sheˍ htaˇ le, yehˬ k'a maˇ ca sheˍ htaˇ saˍ ma nehˬ hk'aw kanˉ hk'aw keu a ve, yehˬ k'a ca tuˬ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ caˇ liꞈ maˍ ve k'oˆ ve, oˇ htaˇ ngaˬ yehˬ k'a maˇ ca sheˍ htaˇ leh ngaˬ awˬ hpawˇ paˍ weˍ ve teˇ nawˬ teˇ caˇ saˍ laꞈ kuˬ laˇ ve awˬ yanˇ cawˬ law k'o, chi ve teˍ nehˆ hk'a peu-eˬ taˆ k'oˆ laˇ ve le. Te k'o ngaˬ hui kaꞈ kanˉ te leh mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ peuˬ a laˇ k'o, yawˇ kaꞈ kanˉ te ve, pon yehˬ awˬ k'ai leh chi ve liꞈ k'oˆ g'a taˆ ve le. Oˇ ve liꞈ k'oˆ g'a taˆ leh maˍ laˇ ve, oˇ ve chi yehˬ k'a maˇ taˆ sheˍ htaˇ, te leh chi ve aˬ ma k'oˆ gaˇ leh k'o, chi ve taˆ peuˬ leh ngaˬ yehˬ k'a hk'aw ngaˬ e kaꞈ chi saˍ ma juˇ nu chehˇ ve saˍ ma Doˍ raˍ pawˇ ve awˬ chawˇ bon kanˉ te saˍ laꞈ ma le. Ngaˬ e a k'oˆ piˇ ve, chi ve daꞈ jaˇ law k'oˆ piˇ ve le. Aˬ ma te leh k'o, chi liꞈ k'oˆ chi ngaˬ hui ceˇ caˬ maˍ cawˇ law, yehˬ k'a maˇ taˍ sheˍ htaˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ chi maˍ cawˇ law k'oˆ piˇ leh, a hku na saˍ ma k'oˆ ve hk'e le, peꞈ pai ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ haˍ jaˇ. Chi shu maˇ yehˇ, shu maˇ te meuˬ, taˇ te k'oˆ laˇ ve le. Oˇ ve liꞈ k'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ hui a k'oˆ maˍ piˇ. Peuˬ sheˍ law k'o, yehˬ k'a ca peuˬ law k'o kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ aꞈ kuˬ leh online hk'oˆ teˇ hkui hk'a gaˬ yawˇ hui caˇ liꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Peuˬ sheˍ k'o, awˬ miˇ ma yaˇ miˇ ma htaꞈ awˬ moˍ, yehˬ k'a yaˇ miˇ ma awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ taˇ taˆ cuˇ leh caˇ liꞈ maˍ leh awˬ yanˇ yuˬ ve cawˬ ve. Chi pa taw aˬ ma te k'awꞈ daꞈ leh ngaˬ k'awꞈ nyi leh teˇ hkui yehˬ k'a teˇ g'uiˬ hpaˆ e la yoˬ k'oˆ law k'o, hpaˆ hpaˆ ngaˇ ngaˇ hpaꞈ paˇ niˇ gaˬ law k'o, ngaˬ pa hui chaw mawˇ teˇ g'uiˬ, ceˇ caˬ chaw mawˇ teˇ g'aˇ ciˉ maˍ laˇ k'awꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi ceˇ caˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ yehˬ k'a hk'aw yaꞈ shu htaˇ maˍ kuiˬ maˍ cawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ caˇ liꞈ henˇ cawˇ ve awˬ yanˇ chi sehˉ yawˇ g'a ve awˬ yanˇ maˇ maˍ k'ai. Chi hk'e laꞈ k'aw maˇ toˇ sheˍ htaˇ kaꞈ maˇ maˍ, laꞈ k'aw toˇ peuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw hpaˆ daꞈ tuˬ hpehꞈ a laˇ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a luˬ paˇ niˇ gaˬ la maˇ k'oˆ, ciˉ k'awꞈ maˍ laꞈ k'oˆ ve oˇ htaˇ awˬ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ awˬ yanˇ htaˇ te caˇ maˍ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ k'awꞈ maˍ tcuh leh k'o, ceˇ caˬ hk'aw ve oˇ kaˬ htaˇ la chaw mawˇ, ciˉ chaw mawˇ hpehꞈ ve ngaˬ pa hui teˇ moˍ aꞈ k'awꞈ kuˬ la ve le. Te k'o ngaˬ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ e hui ve kanˉ awˬ hk'aw keu cawˇ ve awˬ ceuˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, ngaˬ hui yaꞈ shu htaˇ hk'e hk'e le awˬ baˬ awˬ nyi mawˬ leh henˇ mawˬ ve aꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ kaꞈ, yaꞈ nyi co yaꞈ shu htaˇ g'uˇ suhˉ htaˇ saˍ laꞈ ma g'uˇ suhˉ k'oˆ a ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ shu htaˇ dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ law k'o, ngaˬ hui ceˇ caˬ hk'aw yaꞈ nyi co-e hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ keu cawˇ ve, k'awꞈ maˍ cawˇ ve teˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi mawˬ la ve htaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ mawˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ shu htaˇ saˍ ma k'oˆ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu ve aꞈ dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve le, doctrine teˇ ceuˬ htaꞈ yonˍ maˇ la ve k'oˆ ve kehˉ, yaꞈ shu htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ shaˍ ma Doˍraˍ pawˆ kaꞈ k'oˆ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yehˆ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui teˇ hkui ngaˬ hui chi bon hpawˇ shiˉ hpawˇ le, chi ve law k'o hk'aˬ hk'e te k'awꞈ nyi mawˬ leh le, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ te k'ai chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ yehˇ cawˇ ve laˇ. Daꞈ ve htaꞈ kaꞈ daꞈ shu te chehˇ ve shu ve kanˉ leh teh aˉ tuˬ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shu shaˍ ma k'oˆ maˍ laˇ ve, ngaˬ awˬ pon law tiˉ-oˬ, daꞈ jaˇ teˇ hkui g'a k'awꞈ kaˇ leh, 20 hk'awꞈ peuˬ aˉ 2020 hk'awꞈ htaˇ kaˇ ve g'aˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hkui shaˍ laꞈ ma k'awꞈ k'oˆ leh g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi co k'o chi ve daꞈ ve laˇ, k'awꞈ keu cawˇ ve laˇ kaꞈ teˇ chi k'awꞈ na nyi gaˇ ve yoˬ. Shaˍ ma bon jaˇ mehˍ shaˍ ma-oˬ. Chi ve awˬ keu cawˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu doctrine k'oˆ kehˉ ngaˬ hui ve, ngaˬ hui hk'awˇ nawˬ ngaˬ hui maˍ g'a ve awˬ hk'aˇ teˇ cawˬ ve k'oˆ ma le. Chi ve chi, chi ve pa taw ceˇ caoˬ teˇ maˬ le le lo lehˬ chi teˇ maˬ keu cawˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, k'awꞈ k'oˆ htehꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ. Bon jaˇ. Hk'e k'o awˬ yanˇ caˆ maˇ cawˬ law chaw mawˇ ve aꞈ k'ai le. Bon jaˇ mehˍ mehˆ hk'oˆ teˇ hpaˍ pon. Ceˇ caoˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve chaw mawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chaw mawˇ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ le teˇ pawˆ. Church school chaw mawˇ teˇ kaꞈ Sunday school g'a henˇ ve mehˍ. Church school g'a henˇ ve mehˍ chaw mawˇ teˇ kaꞈ maˇ henˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Hk'aˬ nyiˇ moˍ g'a k'awꞈ pehˍ le k'oˆ k'o, yawˇ hui kaꞈ shehˆ moˍ g'a k'awꞈ pehˍ ve. Hk'e k'o, 26 hk'awꞈ te leh 39 hk'awꞈ law k'o teˇ moˍ le, 40 te leh 61 moˍ leh 60 leh awˬ na awˬ ve sho-eˬ oˍ yaˍ k'oˆ ve teˇ moˍ, chaw mawˇ kaꞈ shehˆ moˍ pehˍ leh teˇ shiˉ le church school g'a henˇ ve mehˍ. Ngaˬ liꞈ henˇ htaˇ, chi teˇ pawˆ liꞈ henˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'o, nawˬ hui ceˇ caoˬ hk'aw lo ceˇ, chaw mawˇ teˇ g'uiˬ hawˬ cawˇ daꞈ hawˬ daꞈ chehˇ-aw leh a, chaw mawˇ teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkehˍ daꞈ chehˇ sheˍ leh a, chaw mawˇ teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na gaˇ ve le a, awˬ hoˉ naˬ teˇ g'uiˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le a, aˬ ma pa taw le nawˬ hui shiˍ-aˬ laˇ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te ngaˬ hui kaꞈ a shiˍ leh maˇ shiˍ k'oˆ piˇ ve naˉ. Hk'e te yawˇ aˬ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, oˇ ve nawˬ hui chaw mawˇ teˇ g'uiˬ Sunday school maˇ henˇ tcuh leh yoˬ-ehˍ k'oˆ laˇ ve. Chi saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve mehˍ. Saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ g'uiˬ aꞈ church school maˇ henˇ tcuh ve htaꞈ pa taw, ceˇ caoˬ hk'aw lo ပြဿနာ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o, chaw mawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ chi hk'e le ve awˬ moˍ pehˍ leh church school henˇ g'a tuˬ awˬ pon maˍ hk'aˇ liꞈ k'oˆ loˍ ve yoˬ. Laˇ huˍ k'o Laˇ huˍ ve loˍ ve, maˇ chaw k'o maˇ chaw ve loˍ ve, maˍ hk'aˇ liꞈ k'oˆ chi hk'e caw caw a yeˇ uiˍ ve mehˍ le. Peuˬ k'o, teˍ daˇ g'a te piˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ g'a k'awꞈ henˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ awˬ htaiˍ gaˬ laˇ k'o, awˬ lawn k'o, a shaꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ ve aꞈ taˍ leh le, chaw mawˇ a naˍ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, tuˇ toˇ ve laˇ laiˉ ceuˬ naˉ le. Chi ve pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw mawˇ a naˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ la puiˉ ve k'oˆ ve aꞈ, teˇ naꞈ g'a maˍ piˇ-a ve ceˇ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, a shaꞈ gaˬ la leh laꞈ haˉ tuˇ toˇ-a laˇ k'o, chaw chi dawˇ haˍ jaˇ law le. Poˬ htoˇ tuˇ toˇ law k'o, g'awˬ dawˇ haˍ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e le maˇ heˆ heˆ-a te leh teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ chaw mawˇ hpehꞈ-a laˇ k'o, tuˇ toˇ puiˉ ve mehˍ k'oˆ ve teˇ naꞈ g'a henˇ keu-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ-a law k'o, nyi ma gu g'a ve, oˇ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chehˇ sha cawˬ sha pawˆ yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ lawn kaꞈ g'a k'awꞈ henˇ sheˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ a ciˉ i ve teˇ moˍ kaꞈ paˇ sheˍ ve leh le, yehˬ k'a awˬ lawn hk'a dehꞈ awˬ chi kuiˬ k'o, yaˇ teˇ g'uiˬ cawˬ la-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ hawehˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a la-oˬ ve htaꞈ pa taw le, hot issue chi ve kaꞈ maˇ henˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ e leh awˬ pfuhˍ awˬ pi te ve kanˉ kaꞈ maˇ henˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ awˬ co-e chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi kanˉ te ve hpawˇ lo maˇ maˇ g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ le, yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ chi, chaw mawˇ chehˇ-a laˇ ve chi awˬ mo teˇ maˬ cawˬ law k'oˆ ma. Chaw mawˇ chehˇ ve chi awˬ mo cawˬ ve law mehˍ. Awˬ mo k'oˆ ve yoˬ laˇ. K'oˆ le, awˬ mo k'oˆ ve law. Chi hk'e k'o ngaˬ k'o k'awehˬ loꞈ-ehˍ k'ai toˇ g'a ve awˬ lawn k'o, ngaˬ e aˉ hk'awꞈ chehˇ-a laˇ leh, chaw mawˇ ve awˬ mo le chi ve, awˬ pfuhˍ awˬ pi te ve kanˉ, awˬ pa awˬ e te ve kanˉ le, chi kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ tcuh cawˇ law. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve aꞈ taˍ leh naˉ le, Liꞈ hpu maˍ ve aꞈ taˍ leh chaw mawˇ kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ-a leh chi hk'e le teˇ g'uiˬ te g'a ve hot issue le, phone teˇ g'uiˬ kaꞈ, oˇ a shaꞈ gaˬ la-oˬ leh maˇ yehˇ-oˬ, taˇ dawˇ haˉ yehˇ le. Phone kaꞈ haˉ yehˇ, computer kaꞈ haˉ te shawˉ-a sheˍ le. Ca chehˇ ve awˬ lawn, heˍ caˇ chehˇ ve, IT k'oˆ k'o heˍ caˇ ve teˇ g'aˇ laiˉ ceuˬ g'aꞈ cawˬ naˉ chi ve awˬ lawn leh caˇ taˍ leh ngaˬ hui g'a k'oˆ piˇ. Mvuhˇmiˬ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui ca yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ le. Mvuhˇmiˬ awˬ lawn kaꞈ chaw mawˇ teˇ g'aˇ shiˍ cawˇ. Peuˬ k'o ti caˇ hk'a caˇ ve le chi teˇ nawˬ hui leuˉ leh shiˍ-a hehˉ. Peuˬ k'o ceˇ caˬ awˬ hk'aw loꞈ e leh te g'a ve kanˉ awˬ lawn chaw mawˇ hpehꞈ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ caˬ awˬ hk'aw loꞈ e leh aˬ htoꞈ ma kanˉ te g'a le. Oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu leh g'a te piˇ-aw ceˇ. Co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon k'o, chaw mawˇ pawˇ daꞈ bon lawˬ ve g'a te ve ceˇ. Awˬ moˍ lonˉ bon lawˬ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ moˍ lonˉ bon lawˬ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. A shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ chaw mawˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ pehˍ-a leh, le chaw mawˇ taˇ taˆ bon lawˬ ve g'a cawˬ ve, hawˉ hk'aˆ bon yaˇ miˇ bon aꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Ceˇ caˬ ve bon lawˬ yaˇ htaˇ kanˉ awˬ vuiˬ piˇ leh te tcuh ve le. Yaˇ miˇ bon laˇ, hawˉ hk'aˆ bon laˇ, shiˍ iˉ htaˇ laˇ, awˬ moˍ lonˉ htaˇ laˇ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ vuiˬ piˇ leh kanˉ tcuh piˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ k'ai tcuh ceˇ. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ le ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ k'ai tcuh. Peuˬ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ceˇ caˬ leh pawˇ daꞈ leh kaꞈ bon lawˬ ceˇ. Tawˇ pa haˉ nawˇ hpaˇ leh mvuhˇ paˆ ve kaˍ raˍ niˍ leh pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve laˇ, chaw mawˇ tiˉ naˉ le. Oˇ hk'e g'a te piˇ-aw ceˇ. Hk'e k'o yehˬ k'a law k'o, yehˬ k'a leh caˉ daꞈ leh သင်တန်း g'a te ve yoˬ. Yehˬ k'a kaꞈ သင်တန်း g'a te piˇ ve, mvuhˇ goˇ yaˇ family camp chi chi kaˇ laˇ hpu chaw ceuˬ k'o te g'a law k'oˆ ma, awˬ pa awˬ e hk'a peu-eˬ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ daꞈ ve leh bon yehˬ lo k'ai leh yawˇ awˬ moˍ yawˇ zuhꞈ-a leh camp teˇ shiˉ te piˇ ve, oˇ hk'e le kaꞈ cawˬ law kaˇ laˇ chaw ceuˬ geh law k'o le. Hkanˉ chiˇ chaw geh, hkanˉ chaw law, hkanˉ chaw geh tiˉ oˇ te g'a-o k'oˆ mawˬ le. Ngaˬ tiˉ oˇ maˇ g'a mawˬ jaw sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ ceˇ. Yehˬ k'a haꞈ shaˉ ve awˬ lawn, awˬ hpawˇ awˬ miˇ relationship le caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ lawn, awˬ pa awˬ e leh awˬ pfuhˍ awˬ pi te ve kanˉ awˬ lawn, IT leh sheh htaˇ phone leh teˇ chi pun teˇ pun mvuhˇmiˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui သင်တန်း maˇ maˇ g'a te ve yoˬ ceˇ. Yehˬ k'a kaꞈ naˉ le, cawˬ ceˇ cawˬ hpawˇ co ha hpawˇ leh caˉ daꞈ k'o, teˇ haˉ le yehˬ k'a bon lawˬ ve, ngaˬ hui teˇ haˉ le yehˬ k'a bon lawˬ ve kaꞈ g'a te piˇ-aw. Yehˬ k'a pawˇ daꞈ bon lawˬ ve, yehˬ k'a pawˇ daꞈ bon lawˬ ve kaꞈ te ve ceˇ. Ceˇ cawˬ ve bon lawˬ yaˇ htaˇ yehˬ k'a yaˇ htaꞈ kanˉ awˬ vuiˬ piˇ leh te tcuh ve, chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ shiˉ gaˬ la laˇ k'o, chi saˍ laꞈ lonˉ hui saˍ laꞈ ma lonˉ le, ha shu g'a k'oˆ tuˬ leh, saˍ laꞈ lonˉ Kawˇneˍliˆ hui ve yehˬ k'a yaˇ chi teˇ shiˉ yawˇ hui awˬ vuiˬ yuˬ leh bon lawˬ ve sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e le teˇ hpaˍ le g'a te piˇ lawˬ ceˇ. Yehˬ k'a yaˇ htaꞈ ceˇ cawˬ kanˉ awˬ vuiˬ piˇ leh te tcuh ve, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ cawˬ awˬ vuiˬ piˇ leh kanˉ g'a te tcuh, picnic g'a k'ai piˇ ve ceˇ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ laˇ, nyiˇ pawˆ laˇ, shehˆ pawˆ laˇ le hk'a dehꞈ shiˍ k'ai leh, le ha lehˬ ha k'a oˇ lawˬ k'aˉ awˬ k'ai leh ngaˇ tawˍ caˇ ve teˇ g'uiˬ laˇ. Hk'e te leh mvuhˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ Liꞈ hpu k'awꞈ maˍ piˇ ve, chi kuiˬ k'o picnic k'ai k'o tawˍ caˇ leh caˉ k'o k'awꞈ la mawˬ le. Bon awˬ maˇ bon maˍ ve teˇ g'uiˬ te naˍ maˇ shiˍ-oˬ le. Chi hk'e le ve te ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ cawˇ ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw peˍ pa cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ maˇ pa k'o, k'oˆ gaˇ ve a, peˍ pa cawˇ ve kaꞈ maˇ pa law k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Chi a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ dawˇ nyi a nyi le, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ le. Peˍ pa cawˇ yaˇ gaˬ-oˬ ve kaꞈ maˇ peˍ pa law k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a yaˇ teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ ve le. Peuˬ law k'o, ceˇ cawˬ kanˉ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ laˇ, maˇ heˆ leh maˇ g'a laˇ. Peuˬ law k'o, hk'awꞈ nawˉ ngaˇ hk'awꞈ leh 10 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ leh naˍ, pa kuiˬ pa cawˇ leh maˇ pa pa-e te teh-a law k'o, hk'awꞈ nawˉ ngaˇ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ leh naˍ, chi ve a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ yawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hoˆ hk'awˇ g'a k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ co ha hpawˇ uiˍ la heh la tuˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ maˇ maˇ te tawˆ g'a piˇ sheˍ k'oˆ ve chi ve ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na peˍ pa ve awˬ ceuˬ loꞈ e leh, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la daꞈ la leh, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naˍ awˬ pon yuˬ yehˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hu tawˆ aˉ g'a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo le, maˇ ngeh chaweh-o law le. 3 naˍ riˍ kaꞈ gaˬ-oˬ ve yoˬ law. Shehˆ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, ngaˬ g'a taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aꞈ pehˬ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw peˬ pa cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve shaˍ ma lonˉ htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˍ piˇ kanˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpawehˇ choˆ ve AGS te laˇ tuˬ yoˬ le. Vaꞈ ciˉ mvuhˇmiˬ pawˆ ve tawˇ yoˬ chi le, suhˍ piˇ kanˇ piˇ ve aꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ nehˬ k'o teˇ ceuˬ cawˬ ve a laˇ awˬ hkawˇ. Ngaˬ hui vaiˇ chaweh shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui liꞈ mehˆ hpfuhˇ ngaˇ gaˬ la chehˇ awˬ lawn le. Aˬ mvuhˇ hpeuꞈ paˉ 2 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ htaˇ sheh k'ai laˇ tuˬ ve, Saˍ laꞈ ma na biuˉ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. KLBA nehˬ CE, CRE awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ ve awˬ hk'e Saˍ ma na htawˇ laˬ le, aˉ nyi htaˇ awˬ caˉ htaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ shiˉ tuˬ yoˬ. Le, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve caˇ oˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ chi le nehˬ, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui bon lawˬ ve yaꞈ g'oˍ ceuˇ caˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ lonˉ caˬ shawˉ taˇ chi le nehˬ oˇ kaˬ htaꞈ lo hk'a peu-eˬ po bon lawˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui bon shiˉ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, shaˍ lonˉ Moˉseˍ meuˇ pawˆ nehˬ oˇ kaˬ htaꞈ lo hpehꞈ ve yoˬ. Le chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o kanˉ ciˇ shuˍ shaˍ le. Ngaˬ maˇ mawˬ puiˉ kaꞈ nawˬ hui taˍ yaˇ gaˬ k'o taˍ k'ai taꞈ tehꞈ kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui miˇ hkunˇ na laˇ tuˬ ve htaꞈ bvuhꞈ keu laˇ hpehꞈ-aw k'oˆ piˇ ve shehˆ g'aˇ gaˬ la-oˬ le, shehˆ g'aˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu cawˬ sheˍ k'o awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Aˬ mvuhˇ hpeuꞈ k'o awˬ hk'e miˇ hkunˇ saˍ yehˇ chi teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peuˬ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ awˬ pon, hk'a maˍ k'ai ve mvuhˇ shawˉ htaꞈ taˍ leh taˇ vaˇ hk'a peu-eˬ shaꞈ maˍ paˍ hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve, hkawꞈ g'aˇ hk'a peu-eˬ teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui law taˍ laˇ leh a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o yawˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu dawˇ hk'aˇ piˇ ve na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bvuhꞈ keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn yoˬ. KLBA nehˬ yaꞈ htaˇ yehˇ awˬ hoˉ shiˍ laˇ taˍ ve yoˬ. KLBA nehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ htaˇ yehˇ awˬ moˍ yaꞈ puiˉ aˬ mvuhˇ 2 naˍ riˍ maˇ mawˬ k'o maˇ hpehꞈ-o ceˇ. Chi htaꞈ pa taw aˬ mvuhˇ 2 naˍ riˍ htaˇ, nawˇ hpaˇ ceˇ caˬ shaꞈ lonˉ ve ceˇ caˬ yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ sheˍ. KLBA nehˬ ve yaꞈ htaˇ yehˇ awˬ hoˉ kaꞈ yawˇ yoˬ law. Leh shaˍ lonˉ Fiˉliˇmonˍ paˇ yaꞈ htaˇ yehˇ awˬ hoˉ yawˇ geh teˇ geh laˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve ceˇ ha laꞈ ceˇ. Shaˍ lonˉ Heˉseˍ, shaˍ lonˉ Liˇsha, shaˍ lonˉ Shaˍmoeˍ, shaˍ lonˉ Beˍyaˍmenˍlaˇ, saˍ laꞈ Aˍbaˆ, saˍ laꞈ Daˍyeˍlaˆ myaˆ, saˍ ma Moˉnaˍ, saˍ ma Hpawˇleˍ, chi teˇ hpaˍ 2 naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ ceˇ caˬ saˍ laꞈ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ daꞈ-a tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ k'a laˇ tuˬ ve lehˬ ngaˬ hui meuˇ shaꞈ nehˬ ve yaˇ nehˬ taˍ oˍ kaˬ kaꞈ hpehꞈ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ a suˍ dawˬ hpehꞈ ve Moˉseˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˉ lawˉ te taw ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ maˍ ve na nyi yaw hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi ma ceh tiˇ yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu taˇ shaw k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma shaˍ ma aˉ moˉ htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ laˇ ve meuˇ peˇ nehˬ ve kanˉ vawˇ paˍ awˬ hoˉ htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Bon shiˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ lonˉ Reverend Willie Dawˇ meuˇ hpehꞈ nehˬ kanˉ vawˇ paˍ nyiˇ htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo k'aˇ meuˍ le naˍ baꞈ 8, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 38 awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ leh k'awꞈ k'a tuˬ ceh k'a ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ bon naꞈ ve hk'aw a meh shehˆ pawˆ te leh peuˬ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha hpehꞈ ve, te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu geh lo cawˬ ve a lehˬ dawˇ sha ve, chehˇ a cawˬ sha ve, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na chehˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Hello. Ngaˬ hui shaˍ lonˉ caˬ shawˉ mehˍ ngaˬ hui a yiˇ pawˍ g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve law le, taˇ chi le awˬ yaꞈ sheh hk'a peu-eˬ po bon lawˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, yawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ k'awꞈ aˉ leh naˍ le ngaˬ a ciˉ k'awꞈ hto laˇ. Taˇ chi le nehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oꞈ e ve a pa taw, yawˇ awˬ ta teˇ g'aˇ g'aˇ k'awꞈ aˉ piˇ leh naˍ le, yawˇ hk'a peu-eˬ po bon lawˬ ve awˬ ta teˇ g'aˇ g'aˇ aꞈ piˇ aˉ ve law k'o, taˇ chi le nehˬ g'aꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ aˉ ve, g'a aꞈ hkanˍ aˉ ve shaˍ lonˉ ngaˬ awˬ lawn ciˉ k'awꞈ kaˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ.